Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudagskvöldi í byrjun júní. Það margt í boði í kvöld. Hún hérna hjá mér, Oddný Eir Ævarsdóttir. Þú ert með viðtal hérna aftast í þættinum við Magdalenu Lukasiak. Já, tilefna sýningu sem hún með sem opnar á morgun, þar sem hún er svona rannsóknar blaðamaður sem notar ljósmyndir eiginlega til þess að sem sinn miðil. Og hefur verið að rannsaka svona bakland og verið svona eins og baksviðs í hinsegin samfélaginu sem er svona með búrlesk sjó og svona dragsjó og annað svoleiðis. þar sem að leikgleðin við völd, sko. Hún sýnir okkur svona sagt, bæði leikgleðina en líka sorgina bara sem að og ég ræði líka við hana svona svolítið uggandi auðvitað ástandi í heiminum og Íslandi með auknum rasisma og svona homofóbí og öðru. Já, hvaðan kemur hún svona? Hún kemur frá Pólandi. Já, þar voru kosningar, við fjöllum það líka í þættinum, en hún með sýningu eða? Já. Sem hvar? Hún í Núllinu. Núllinu í Bankastræti? Núllinu í Bankastræti, gamlu klósettunum. En áður en að kemur á því viðtalið þá ætla ég að tala við Bjarka Þór Grönfeldt sem stjórnmála sálfræðingur og ekki sá eini á Íslandi, það annar til. En ég fekk hann hérna upphaflega til þess að koma að tala svona vók og antivók. Ég fengið hann til þess að tala incel sem svona hreyfing meðal ungra karla sem svona handfeminísk og annað slíkt og hefur nú komið við tals út af hryðjuverkaógn og fleirum. Þannig að hann komið svona, hann eiginlega sérfræðingur í svona hreyfingum inn í stjórnmálunum og ég ætla að tala við hann vók og ekki síður kannski antivók. Sumir vilja halda því fram að Íslendingar hafi antivók en hafi eiginlega ekkert vók. En það voru mótmæli eða kröfufundur á Austurvelli í gær þar sem var krafist breytinga á stefnu ríkisstjórnarinnar varðandi hælisleitendur og innflytjendur. Þannig ég ætla að tala aðeins við hann það, hvaða merkingu hann leggur í það. Það kom mörgum á svona, ég heyri það bara, verið mikið það talaði í dag að þarna hafi verið svona tildulega stór hópur af fólki og kannski svona opinskári orðuræða heldur en að við höfum verið vön að svona rasismin hafi komið út úr skápnum í gerð á Íslandi. Og margir náttúrulega segja að þetta sé ekki rasismi og sjálfsagt hafa menn komið þarna saman af ýmsum ástæðum þótt að sé hægt að segja að það sé rasismi en mér finnst alveg vera ástæði til þess að pæla í því á hvaða forsendum menn koma þarna saman, sko. Meinarðu að þau séu ekki með svona útlendinga andúð, heldur séu eitthvað annað sem liggja baki? Jú, það var náttúrulega mjög eiginlega áberandi útlendinga andúðin og andúðin á stefnu stjórnvaldi að hleypa hælisleitendum og svoleiðis. Það var auðvitað mest áberandi, sko. En ég sá svona því ég var að lesa aðeins svona ummæli á netinu, sumt var náttúrulega bara sko hræðilegt. En annað var dálítið af öðrum toga, sko, fjallaði bara að Íslendingar væru með skýrari stefnu og hvort það mætti ekki vera þjóðerni sinni og svona, þannig að það var aðeins róf, sko. Já, það var nú komið fram tölur sem að sýna það mikil fækkun hælisleitenda á Íslandi. Stefnir í það verði færri núna heldur en bara undanfarin 10 ár. Þannig að einhverju leyti hefur þessi hópur fengið kröfum sínum framgengt, myndi maður telja. Já. En ég ætla að slá á þráðinn, hérna eru með þá tækni að geta bara hringt hvert sem í heiminum og ég ætla að hringja til Jerúsalem og tala við Kusai O'Day sem ég hef nú talað við áður í Jerúsalem. Hann þar íslenskur ríkisborgari og palestínumaður en hann landlaus, hann ekki með það ekkert til sem heitir palestínskur ríkisborgaréttur sem viðurkenndur. Þannig að til þess að fara heim til Jerúsalem að þá þarf hann að fá dvalarleyfi og eins og margir sem hafa flúið að þá það ekki sjálfgefið að hann fáið heimsækjaðar. Margir palestínumenn sem hafa flúið land og fengið ríkisborgarétt í öðru löndum sem geta ekki komið heim. Það að renna út dvalarleyfið hans.
Þannig hann eiginlega fastur í Jerúsalem. Ég vonum að fá framlengingu á dvalarleyfinu. Það gæti orðið þannig að hann fengi það ekki og myndi þá fljúga tilbaka í haust þegar dvalarleyfi rennur út og ekki eiga afturkvæmt til Palestínu sem er raunveruleiki margra palestínumanna. Ég ætla að ræða með þetta en líka ástandið á Vesturbakkanum og á Gaza. Það sem að hörmungar ganga yfir fólk, það vera myrða og svelta börn og í gangi þjóðarmorð. Ég held að svona alveg óvægt að tala um þannig. Það eru allar svona alþjóðlega stofnanir sem að nefnum tjáður að nefna sem að hafa eiginlega lýst yfir að það sé í gangi þjóðarmorð. Já, ég held að sé nú bara ekkert einmitt spurning að kalla þetta þjóðarmorð og við erum búin að gera það lengi hérna. Og ég ætla að spyrja hann aðeins svona að það hefur verið svona mátt merkja eilítinn breyttan tón hjá stjórnvöldum í Evrópu, hvort að hann horfi bjartsýnn á það, líka ástandið innan Ísrael sem að mér skilst að sé þannig að ísraelski ríkisborgarar ganga vopnaðir og það að vera Palestínumaður í Ísrael eða á Vesturbakkanum, að það hafi aldrei verið minna frelsi, meiri ógn heldur en akkurat núna. Heyrðu, en áður en að því kemur að þá hann Björn Þorláks er með svona fjölmiðlaspjalli yfirleitt alltaf á mánudögum og það er í dag. Hann ætlar að tala við Ólaf Arnarsson sem að vinnur á DFF og Steingerði Steinarsdóttur sem er ritstjóri Lifðu núna, var áður ritstjóri á Vikunni. Og svo Lárus Ímis Óskarsson sem er kveðugerðarmaður og hann var eins og blaðamaður. Mér finnst það nú svolítið langt síðan það var. En hann var eins og blaðamaður. En Ólafur, þessi var ekki sá sem að ég var eins og í spjalli hérna með honum og svo eins og lenti hann í miklu rifrildi við Maríu Lilju. Já. Það var einmitt svona eitthvað tengt rassisma eða þannig. Ég get ekki lofað því að það verði aftur núna. Ég held að Björn sé ekki að bjóða Ólafi hingað til þess að fá einhvern hasar. En þau ætla að tala um fjölmiðla og blaðamennsku og svona ástandi í samfélaginu og þá kemur náttúrulega fundurinn í gær á Austurvelli við sögu hjá þeim býst ég við og það verður forvitnilegt að heyra hvernig hann fer í þá umræðu. Við vorum hérna með svona almenna umræðu samfélagið í gær í svona 2 hollum og í báðum tilfellum kom þetta til sögu. Þetta margir í samfélaginu sem að finnst þetta bóða okkur að breytingu. Svo var náttúrulega annar fundur líka á Ingólfstorgi næstum því á sama tíma sem var svona til þess að andmæla rassisma. Já. Og einhverju tímapunkti virðist þessu hafa slegið saman og kannski gert svolítið mikið úr því. Já, ég var á Ingólfstorgi og mér fannst ég er svona grunum að það væri hægt að ná saman stærri hópi til þess sem að væri til í að ganga undir eða mæta eitthvað staðar undir svona þeim merkjum að við viljum ekki rasisma í okkar samfélag. Já. Það kannski verður til eitthvað svoleiðis vakning í kjölfarið á þessar fundi í Austurvelli. Herðu, hann kemur til mín, Kristinn Már Ársælsson, hann er prófessor í Dug Kunshan háskólanum í Kína. Hann er eiginlega svona doktor í lýðræði, skrifaði í námi sínu í Bandaríkjunum. Hann með svona lýðræðisrannsóknir. Og svo kom hann heim og eftir hrunið og stofnaði lýðræðisfélagið Ölduna. Það var svona drifkraftur þar. Þannig ég ætla að fá hann til þess að spjalla við mig svona hnignun lýðræðis í heiminum. Það hefur bent á það að það séu færri lýðræðisríki þeim hefur fækkað í heiminum. Og það er líka komið rannsóknir sem að benda til þess að lýðræði sé að hnigna í okkar heimsluta. Lýðræði er að hnigna í Bandaríkjunum. Við ætlum að ræða svolítið lýðræði á næstunni. Það var að koma líka út merk bók eftir Svan Kristjánsson lýðræðið og ýmsar aðra bækur og við þurfum held ég bara að kalla alla það sem hafa áhuga á að ræða lýðræðið að borðinu núna í sumar. Já. Kannski nægi að fá Kristi til þess að traust, eitt af því sem að ýtir undir hörnum lýðræðis er traust almennings á stofnunum samfélagsins hafa fallið mjög og hafði gert að hægt og bítandi fyrir hrun
og svo við hrunið að þá fjármálahrunið þá fjallað töluvert í Íslandi bara helming held ég og hefur svo sem ekkert jafnað sig mikið síðan. Það svona verið að horfa á eitthvað svona smá hreyfingar og sumir fyllast vonum að þetta sé að skána en ég held að þetta segja að traust almennings í okkar heimsluta á grunnkerfissamfélagsins hefur ekki jafnað sig. Og þá eftir að spyrja því, ég meina ef að almenningur hafði ekki traust á stofnunum samfélagsins var það vegna þess að stofnunum samfélagsins þjónuðu ekki almenningi að mati almennings og eitthvað hefur gengið á svona síðustu áratugum og þá spurningin hver stað okkar nú þetta þannig að það hafa of fáir trú á lýðræðinu og stofnunum þess að við séum komin á hvað kallar Amerikanin þetta svona point of no return. Það þannig að sömuleyti margt líkt með ástandinu núna og var á 3. og 4. áratugnum þar sem að hafði verið svona stefna rekin í okkar heimsluta þar sem að auðvaldið hafði raunverulega frjálst spil og endaði í miklu fjármálahruni og það gat af sér mikinn uppgang fasisma og margir telja að við séum akkurat í þeirri stöðu núna og sérstaklega. Það talaði með mitt þetta svona róf, annars vegar lýðræðið og svo hinum megin fasismin sko. Já, og ef að lýðræðið fallið, æ færri sem hafa trú á því, að við halda svona einu valddreifða vestræna lýðræði eins og við erum alveg upp við að trúa á að við erum að hafa sjálfstæða háskóla og öfluga verkalýðshreyfingu, sjálfstæða fjölmiðla, sjálfstæða ríkisstofnanir sem að sinna sínu og hafa einhverja viðspyrnu gagnvart framkvæmdarvaldinu, sjálfstætt dómskerfi og þar undir göttunum að eiginlega allt sem að Trump að gera núna að brjóta þetta niður. Herðu, það verður fengur að fá Kristi Má hingað, við erum svo fá að okkur munar það þegar fólk flyttur til Kína. Það bara þannig. En áður en að kemur að því að þá ætla ég að slá á þráðinn til Gdansk, þar býr hann Jacek Godek sem afreksmaður mikill, hefur þýtt, ég veit ekki, ætla ekki 30 plus bækur frá íslensku yfir á pólsku. Wow. Og talar þessa fínu íslensku. Ég hef talað við hann áður svona svona ástandið í pólsku samfélagi, svona í tengslum við kosningar og það eins og oft með svona menningar fólk, þá hann skemmtilega skemmtilegt að hlusta á hann lýsa pólsku samfélagi. Tilefnið að það voru forsetakosningar í gær og þar vann frambjóðandi svona ytra hægrisins sem að mun þýða það að ríkisstjórnin sem svona miðju, kannski eilítið til vinstri ríkisstjórn, hún hefur eiginlega náð litlu fram. Í Pólandi það kerfi að forseti getur neitað að skrifa undir lög og þá verða þau ekki. Það ekki eins og hér að þá verði að boða til þjóðaratkvæðagreiðslu það bara detta lögin niður og þetta veldur því að ríkisstjórnin nær litlum árangri og þá að kjósa næst til þings eftir 2 ár og þá hætt við það að valkostur kjósenda verði það að höggva á þennan hnút með því að kjósa hægrið, þannig hægri getur það bara farið með Pólland þangað sem það vill eða viðhalda þessari vonlausu stöðu sem að Pólverjar í. En voru fleiri hægri menn í framboði af því að Magdalena í spjallinu mig var talað að fjölskylda hennar einmitt hefði kosið þennan kandidat sem hún var mjög til hægri og kallaði jafnvel nýnasista. Já, hann mörgum talið meira þannig, þetta fyrrverandi boksari og það sem meira að hann fyrrverandi það sem að kalla líklega melludólgur. En hann líka sakfræðingur og ég held að Jacek muni segja mér frá því að því að hann hefur hitt hann. Hann hitt hann í Gdansk þegar Guðni TH kom þar í heimsókn. Og þá voru 2 þessi tilvonandi forseti og þessi fráfærandi forseti báði sakfræðingar. Og hann en hann með svona orð á sér eins og margir í stjórnmálamenn í austrinu, bæði í Rússlandi og Úkraínu eru svona með, hvað heitir þetta, svona vafasama fortíð sem
á mörkum svona, á einhverjum svona gráu svæði milli svona viðskipta og glæpa. Það hljómar ekki vel. Það hljómar ekki sérstaklega vel svona í þessu samhengi, sko. Ég ætla kannski spyrja Jacek að því hvað tilfinningu hann hefur svona fyrir þróun pólsks samfélags, því að það náttúrulega erfitt. Ég var að tala við hennar Natasju S. skáld hérna í síðustu viku sem rússi og í Rússlandi, að það er mikið álag á svona, að því að það pólitík og svona hvernig við tengjumst samfélaginu sem við sprettum úr mjög persónulegt og það getur verið erfitt og sárt að horfa upp á samfélagið í einhverju þróun sem að stríði gegn þinni siðferðiskennd. Kannski ég spyrji Jacek að því líka. Já. Herðu, þetta þátturinn í kvöld og ég hvet bara alla til þess að staldra við og hlusta og horfa. Minni á að þið hafi byggt upp dreifikerfið okkar með því að benda vinum og vandamönnum efni sem að hér ykkur líkar hér. Endilega ekki benda þeim á eitthvað sem ykkur líkar ekki, en dreifikerfið hefur einmitt byggst upp af því, bara góður í afspurn. Við höfum ekki nein efni á því að auglýsa okkur upp eða eitthvað slíkt. Þannig að þið hafið raunverulega byggt upp dreifikerfið með því að segja að þeim finni efni okkar á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðvarpsveitum, í útvarpinu 89,1 á FM á Stórhöfðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilarann, spilari.is á netinu, svo spilar líka app sem má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðinu og allar íslensk útvarp hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem eru heppin að skipta við síma, þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Kannski vill minn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptavinum upp á efni frá samstöðinni sem 24 tíma svo ring, 7 daga vikunnar, allan ársins ring. Samfélagsumræði við þetta rauða borðu í öðru þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðun áfram með sáhluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Ef þú ert einn af þeim mörgu sem eru þarna úti sem að hafa kannski fyrir löngu tekið ákvörðun að samstöðun sé mikilvæg í samfélaginu, mikilvæg fyrir lýðræðið, að þá hvet ég að láta verða að því að skrá þig sem áskrifenda. Þá ferðu inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftinn sem 2750 krónur, sem að mér að sé mjög lágt verð með það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem kjósið geti látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Hún í 100% í eigu Alþýðufélagsins. En ég ætla að skjóta inn svona smá tilkynningum og svo ætla ég að slá á þráðinn til hans Jacek í Gdansk og spyrja hvaða afleiðingar úrslit forsetakosningarnar hafa á pólskt samfélag. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Herðu, það voru kosningar í Póllandi í gær, það voru forsetakosningar og við ætlum að slá á þráðinn til Póllands og tala við Jacek Godek sem mikilsvirkur þýðandi íslenskra bókmennta yfir á pólsku. Jacek, vertu velkominn. Já, blessaður. Sæll og blessaður. Herðu, þetta var ótrúlega naumur sigur. Það þannig að Pólland alveg klofið í miðju og það eiginlega getur bara skipt örfáum atkvæðum til eða frá hvor fylkingin sigrar? Já, landið mjög klofið og nákvæmlega í miðjunni og það hérna eins og þú veist þá munaði 130.000 atkvæðum
eitthvað svoleiðis, þannig að já, þetta er sem sagt dæmi það að landið sé klofið og þetta hefur verið þannig í held ég núna bráðum 20 ár sko. Já. En í hvað er landið klofið? Er þetta eins og í Bandaríkjunum að þetta eru bara tveir andstæði pólar sem að ná ekki að tala saman? Er þetta þannig ástand í Póllandi? Já, þetta er mjög svipað, sko, mjög svipað í Bandaríkjunum, nema hvað, sko, það er ekki vilji til þess að tala saman á hægra megin á stjórnmálasviðinu, sko. Þannig að þeirra markmið er bara að ná völdum í kosningum en þeir eru ekki með neinar hugmyndum það að þeim beri að stjórna landinu svona í einhverju tiltekinni sátt. Nei, þeir eru bara sko, þetta er 2023 þegar þingkosningarnar voru í Póllandi og lög og réttlæti féll frá höldum þá var nokkuð svona von í fólki en af því að forsetinn, hann Duda, hann var sem sagt forseti áfram hingað þangað til núna og að stjórnin gat ekki eiginlega gert neitt þannig að fólkið dálítið svona var fyrir vissum vonbrigðum með stjórnina og það er kannski líka ástæðan fyrir því að hann Trzaskowski sem er lýðræðissinni tapaði kosningum. Út af óvinsældum þá ríkisstjórnarinnar? Já. En getur þú útskýrt fyrir okkur hver eru völd forsetans? Getur þessi forseti Navrocki, getur hann staðið í vegi fyrir það vilja ríkisstjórnarinnar? Já, ég meina, hann getur af sjálfum sér getur hann ekki mikið, sko, en hann getur, hann skrifar ekki undir, sko, lög og þá byrjar, sko, bandamálið. Hérna á Íslandi væri það þannig ef að forsetinn neitar að skrifa undir lög að þá yrði það þjóðaratkvæðagreiðsla, en það er ekki málið í Póllandi. Nei, það er ekki í dæminu hér. Þannig að forsetinn getur bara neitað að skrifa undir lög og þá verður það ekki að lögum. Já. Og Duda notaði hann þetta vald sitt til þess að stoppa mál sem að ríkisstjórnin reyndi að ná í gegn? Já, bara öll mál, sko. Hann eiginlega skrifaði bara undir það sem var svona augljóst og sem hann varð að skrifa undir. En þá Pólland ekki svona einhver leiti bara stjórnlaust á í erfiðleiku með að grípa til aðgerða sem er nauðsynlegt til þess að ýta samfélaginu áfram? Já, ég meina þú veist að fyrrverandi stjórnin er búin að eyðileggja lögum í landinu og rústa þeim eiginlega. Og það er ekki hægt að gera neitt í landi sem að hefur ekki sæmileg lög. Já. En hvenær eru svo þingkosningar? Eftir 2 ár. Er þá ekki líklegt að það lítur út fyrir það að stjórnin þrauki út til 2027 og svo veit enginn hvað verður, sko. Já, er ekki hætt við að þær kosningar muni kannski snúast það að það verði að höggva á þennan hnút og til þess að höggva á hnútinn að þá er eiginlega betra að kjósa þá hægri hlutan vegna þess að forsetinn er til hægri að þá er hægt að stýra landinu en í þessari stöðu þar sem er svona frjálslindari ríkisstjórn, það má kalla hana það og með hægri sinna forseta þá er eiginlega allt í sjálfveldu. Jú og hægri öfgar eiginlega eins og AfD í Þýskalandi, sko, þeir eru að lyfta höfði hér í Póllandi líka núna, sko, og þannig að það vofir yfir að það komi svona hægri öfgarstjórn eftir kosningarnar
2027. Það þá stjórnmálaflokkar sem eru lengra til hægri ef að svo má orða það heldur en lög og réttur. Jú. En það sem að drífur áfram meðal annars Alternative for Deutschland og slíka flokka í vestrinu andúð á innflytjendum og útlendingum. Mikið af innflytjendum í Pólandi? Þú veist, það mikið af flóttamönnum frá Úkraínu. En þeir eru svona innflytjendur eru eiginlega notaðir af hægrinu til þess að hræða fólk og og það er sem sagt ekki mikið innflytjendur, það eiginlega veit enginn hvernig þeir líta út. En fólk hræðist á einhvern veginn og vill helst loka landamærum. En það ekki andstaða við flóttafólk frá Úkraínu í Pólandi? Ekki almennur stuðningur Pólverja við Úkraínumenn? Nei, þetta eiginlega myndast núna, sko. Það líka, sko, af því að það eins og ég sagði, þá yfir 1 milljón fólks frá Úkraínu í landinu og þau eru, sko, að vinna hér og krakkar fara í skóla og allt það, en hægrið vill ekki að þeir fái sömu réttindi eða sömu styrki, sko, og Pólverjar. Einhverja barnastyrki sem að pólskar mæður fá, þá vilja Pólverjar ekki að mæður frá Úkraínu fái og svoleiðis, sko. En Pólverjar óttast Rússa, ekki? Og eru þar stuðningur við Úkraínu í stríðinu, hann hefur ekkert breyst? Nei, almennt mikill stuðningur, en af því að hann Nawrocki, nýji forsetinn, sem vafasöm persóna og svona glæpamannavinur, hann hefur, sko, hann mikill aðdáandi Trumps, sko, þannig að þetta getur stuðningur eða andstaða við stríðið við Rússa getur breyst í þá átt sem að Trump segir þeim að gera, sko. Og Trump vinsæll í Rússlandi? Það eru margir sem í evrópsku stjórnmálum sem eru svona skoðanabræður Trump, eins og til dæmis Nigel Farage. Hann passar sig núna að nefna aldrei Trump, vegna þess að Trump ekki vinsæll í Bretlandi, en Trump vinsæll í Pólandi? Hann vinsæll í Pólandi, svona hægra megin á stjórnmálasviðinu. Má ég spyrja af hverju? Já, því að Pólverjar hafa alltaf verið miklir aðdáendur bandaríkjamanna, sko, og einhvern veginn hafa mikla ást á Reagan, sem þeir telja að hafi hjálpað við að fella kommunismann. Og sem sagt, þeir eru svona bandaríkjavinir. Já. Og Pólverjar horfa til Washington frekar svona vernd og stuðning frekar heldur til Brussel. Jú, það satt. Já. Því miður. Já. Nú hefur verið svona umræðu aukin herútgjöld í Evrópu og Pólverjar hafa tekið undir það og eru eiginlega fremstir í flokki með að auka hernaðarútgjöld. Hefur þetta haft áhrif á svona uppbyggingu velferðarkerfis og annað slíkt, eða hvaðan taka pólsk stjórnvöld þessa peninga sem að fara yfir í aukin herútgjöld? Þetta eða eiga að vera að mestu leyti lán frá Evrópubankanum eða Evrópusambandinu, sko. Já. Þannig að það ekki, sko, hefur í velferðarmálum hefur eiginlega ekkert breyst í alvörunni, sko. Já.
Varðandi þennan klofning sem að kemur fram í þessum kosningum og líka síðustu þingkosningum að þetta virðist vera svona nokkuð jafnstórir hópar og maður sér það reyndar á svona kosningabaráttunni að þegar að vera að líða á kosningabaráttuna þá sækir hægrið á. Ég býst við að það sé út af því að þá verið að telja atkvæði kannski í dreifðari byggðum eða ég veit það ekki. Hvernig getur við útskipta svona byggð, hvernig skiptingin er þetta skipting á milli kynslóða, er þetta skipting á milli borga og sveita, er þetta skipting á milli stétta, hvernig útskýrir þessa klofning þjóðarinnar? Þetta er náttúrulega þéttbýlið og dreifbýlið, það er ein skipting, það er dreifbýlið, það er þorp og smáþorp og sveitir. Þær eru þar býr meira svona hægra sinnað fólk annars svona vinstri sinnaða meira lýðræðislegt í borgum eða í stórborgum. Það er ein skipting, svo er náttúrulega yngsta fólkið svona ungt og svona frá 19 til 40 segjum. Sérstaklega kallar sko, þeir eru mjög hægrisinnaðir. Það er líka svona kynskipting sko. Konur eru meiri svona vinstrisinnaðar heldur en kallar. Þannig að þetta er þessi skipting fer eiginlega á ýmsa vegu. Já. En þú nefnir vinstri, það sem er andstæðan við hægrið, það er eiginlega svona frjálslynd miðja eða þetta er svona nýfrjálshyggju-flokkar eða ekki? Er þetta ekki, ég veit ekki hvort þú þekkir íslensk stjórnmál, er þetta ekki svona svipað að velja milli Miðflokksins og Viðreisnar? Nei, það er í hérna einn af stjórnarflokkum er vinstriflokkur. Já. Þannig að sko, ég meina ég þekki hann forsætisráðherrann nokkuð vel frá því við vorum í Mentó og hérna hann hefur, jafnvel hann sko sem að var svona ný frjálshyggju stefnumaður framan af sko er núna svona meira og meira að fara til vinstri. Hann Tusk. Já. Þannig þetta er átök á milli svona hægri og vinstri. Þetta er ekki annars vegar svona. Þetta er eiginlega sko hægri öfgar og sem er 50% og bara lýðræðismenn sem er hinn helmingurinn. Stundum talað svona uppgang nýja hægrisins að það er fólk sem hefur verið skilið eftir. Það er fólk úr einhverjum svona riðbeltum og í Póllandi geti það verið átt við svona dreifðari byggðir þar sem hefur verið minni uppgangur. Uppgangurinn er í borgunum, þar er kannski meiri hagvöxtur, þar eru fleiri tækifæri og annað slíkt. Og svo er það karlarnir sem að í mörgum samfélögum upplifa að þeir hafi verið skildi eftir að konurnar hafi einhvern veginn tekið fram úr þeim eða einhverjir minni hlutahópar og menntun og þú veist að konur þær vilja læra, kallarnir nenna því ekki, þannig að sko það er augljós og skiljanleg skipting. En hérna, jú, það er náttúrulega að vísu er engin svona augljós riðbelti hér í Póllandi, en það er alltaf sko gömlu kolanámurnar og hérna og að því að sveitirnar sko, sveitafólk í Póllandi hefur aldrei haft það eins gott og núna, eiginlega. Eftir að Pólland gekk í Evrópusambandið sko. Stuðningur við landbúnað. Já, og þeir sem sagt, en það er sem er alltaf lítið fyrir þá sko. Herðu Jacek, hefurðu svona hugg í brjósti þróun Póllands? Já, ég þú veist, ég kannski þekki, en að forseta er alltaf mikið sagt, en ég hef hitt hann einu sinni
Þegar að hann Guðni T.H. forseti var í Gdansk fyrir 5 árum og þá var hann safnstjóri í seinni styrjaldarsafninu í Gdansk og við fórum á safnið og svo fórum við að borða saman í hádeginu en það sem furðaði mig mjög mikið sko var að hann núverandi framtíðarforsetinn af því að hann ekki forseti ennþá framtíðarforsetinn Póllands var umkringdur svona hvað heitir það á íslensk svona glæpamönnum sko. Svona vöfðabúntum. Já. En hann fyrrverandi boksari eða ekki? Þetta ekki bara vinir hans úr boksari? Hann fyrrverandi boksari og hvað heitir það á íslensku? Áður fyrir héta melludólgur. Ég veit ekki hvort að orðið ennþá notað. En hann allavega sko seldi konur. Og hann Það svolítið sérstakt að maður komist til æðstu metorða sem hefur slíka fortíð. Já, þetta pólska hærið, sko. Já. Pólskir hærimenn. Þetta eru eiginlega svona aðalega eru þeir sko sem eru svona húligans á fótbolta hjá fótboltafélögum, sko. Þetta eru helstir stuðningsmenn og svona aðalknallar í hjá hæri öfgasinnum sko. Hvernig komaði við sjónir þegar þú hittir hann í hádegisverðinum í Gdansk? Nei, ég meina hann kann að tala sko, þú veist, jafnvel ensku og það hægt að tala við hann. Þess sem hann sagnfræðingur, þannig að það kannski margt fróðlegt sem að maður getur heyrt frá honum og að maður sé ekki alltaf sammála því. En já, hann svona, hann getur talað sko og það það sem að eiginlega hægt að segja hann núna. Já, og hann sagnfræðingur eins og Guðni T.H. en kannski ólíkir karakterar. Algjörlega ólíkir, sko. Herðu, Jacek, kæra þakkir og gaman að tala við þig, en ég hef nú gert það áður við rauðaborðið og það einhver svona, maður heyrir það í svona uggur sem í þér framtíðaþróun pólsks samfélags. Já, ég var að tala við sonardóttur mína fyrir svona, já, bara rétt áðan, sko. Og fyrir klukkutíma eða svo. Og hún sagðist vilja flytja á landi. Hún ekki nema 12, sko. Já. Það mjög sorglegt að maður heyri það. Já. Það mjög sorglegt því að það ekki gott land sem að gerir börnin óörugg. Einmitt. Herðu, Jacek, ég þakka aftur fyrir og ég fæ kannski að slá á þig seinna að ræða pólskt samfélag og kannski tölum við pólska menningu. Já, fínt. Kæra þakkir. Takk hérlega. Takk ekkert fyrir. Herðu, þetta var Pólland en við ætlum að halda áfram að skoða heiminn næsti kafli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dags. Já, við ætlum núna að ræða aðeins lýðræði. Við erum svo heppin að Kristinn Már Axelsson á landinu. Ertu ekki doktor í lýðræði eða? Ekki ritgerðin lýðræði? Jú, hún hvað að lýðræðinu og hvernig meginlega það. En nú starfaru við Duke háskóla eða útibú hans í Kína. Já, Duke Kunshan háskóla sem samstarfsverkefni sem Duke í Bandaríkjunum og Wuhan háskóla í Kína. Já.
Hann sem að við þekkjum öll. Sem allir þekkja núna, við séum enginn að fyrir COVID, alltaf það sem að COVID kom, þeirri borg. Og þetta semst, samstæðisverkefni þessar 2 háskóla og með grunnnám, þetta svona liberal arts skóli, fyrst og fremst. Þú varst hérna eftir hrun virkur í umræðu og meðal annars einn af þeim sem að stofnuðu hérna Öldu, lýðræðissamtök, sem að voru með svona vangaveltur hvernig mætti þróa lýðræðið. Síðan hefur, ég vil segja bara mikið vatn runnið til sjávar og kannski svona áskoranir lýðræðisins núna eru með öðrum hætti en voru þá og þá kannski fyrst og fremst þetta að horfa til Trump sem að virðist vera svona kerfisbundið að reyna að brjóta niður svona valdrift lýðræði eins og við töldum að Vesturlönd hefðu kosið sér þar sem eru sjálfstæðir háskólar, sjálfstæð pressa, sjálfstæðir stofnanir sterkar en dragar um allt völdin að svona miðstýru forsetavaldi. Svipað og við séð í Tyrklandi, á tímum lög og réttar í Pólandi, í Ungverjalandi og víðar. Þetta náttúrulega, kannski leiðilegt að segja það, til að vera spennandi tímar í þinni fræðigrinn. Já, það óvænt að segja það. En það þegar þú segir að þetta séu öðruvísi áskorun þá heldur þessi kannski réttar að lýsa því þannig að við erum að sjá það sem að fólk var að fara að vara við á þeim tíma þegar við stofnum til þessu Öldu og jafnvel fyrir það. Ég held að fólk hefur búið að vara, þeir sem að rannsakalegir eru búin að vara við því talsveit lengi núna að það stemdi í óefni, innan lýðræðisríkja og bara almennt í heiminum. 2004 cirka þá ef við tökum bara löndin í heiminum og jafnvel íbúatölu þá þetta svona helmingaskipt milli lýðræðis og einræðis. Núna, 20 árum síðar rúmlega þá eru við með 75% allra á plánundunni sem að búa einræði. Þannig að, og í fyrsta skipti núna í meira en 20 ár það sem að eru fleiri einræðisríki heldur en lýðræðisríki. Og við sjáum það eins og nefndir bara í heila öllum lýðræðisríkjunum þá var það niður á við frekar en upp á þau og þessar skilgreiningar á lýðræði sem við erum að tala hérna þetta er nú ekki sterkt lýðræði þetta er ekki mjög svona expansiv skilgreiningar á lýðræði sem eru notaði til þess að skilgreina ertu lýðræðisríkið ekki þetta er ekki mjög djúpt lýðræði þannig að við vitum það allir og eina af ástæðunum fyrir að fólk var að fara að vara við hnignun lýðræðis fyrir 30, jafnvel 40 árum var að við sáum að traust almennings á stofnunum lýðræðisins var bara í frjálsu falli á Vesturlöndum og lýðræðis, þeir sem að rannsaka lýðræði náttúrulega vöru verulega við því að ef það héldi áfram eða yrði viðvarandi ástand þá gæti það farið illa og við erum svolítið að horfa upp á það í dag hvernig það lítur út. Hérna horfum fyrst og fremst á okkar heimshluta. Við förum ekki út í vangaveltur það að þessi 75% hvort þessi munur á lýðræðinu þar að það er líklega mismunur á því hvort almenningur hafi einhverja möguleika á að hafa áhrif á stjórn sinna svæða eða sinna vinnustæðar eða síns ríkis. En hérna, þú ert að lýsa að það verið langvarandi hnignun lýðræðisins. Má vera að við séum þá á tímum þar sem að almenningur er búin að missa trú á stofnunum samfélagsins vegna þess að þær eru hættar að vinna í þágu almennings og þar alveg þetta sé viðbrögð almennings vantrúin, hún er bara mentuð reynsla sem að segja það að kerfið er ekki að þjóna mér og þar með hafi lýðræðiskerfið okkar fallið áður en við komum inn á þannig tíma sem við erum núna. Já, það er ein skýringin svo að almenningur horfi til þess hvað það fær út úr kerfinu. Er það ánægt með sína stöðu og hvernig fulltrúar þeirra sem þau kjósa sinna sínum málum og það er bara nokkuð skýrt á öllum Vesturlöndum þá hrundi þetta fyrir svona 30 árum. Hefur ekkert farið mikið upp og síðan aftur eftir hrun í mörgum löndum, aðeins fara upp sumstaðar, ekki allstaðar. Og þú ert með í mörgum löndum innan við 50% eru mjög ánægð með sem lýðræðið og núna sjáum við það í mörgulöndum og kannski svona svæsnast í Bandaríkjunum eru fleiri og fleiri sem segja að þeir geti bara alveg séð fyrir sér einræðisríki Það geti ekki verra þetta sem er. Já, einmitt, þú veist, finnst þér í lagi að vera með leiðtoga sem að svona hundsar lög og reglur eða þing og svo framvegis og það fer fjölgandi þeim sem að segja já við. Það er ennþá talsverður minnihluti sem segir það, en við erum að sjá fjölgun þar sem er þegar aftur merki það að við búum við
talsverða hættu á því að lýðræði geti bara lognast út af á mörgum stöðum. Það sem að hefur verið, meina, ef þú telur til mis svona, mismöndi hvað mælikvarða notar, en Varieties of Democracy er líklega sá sem er svona marktækastur í dag, að þau telja segast öll Vestur-Evrópuríki og Norður-Ameríkuríki sem lýðræði í dag. En aftur, hversu djúpt er þetta lýðræði raun og verið eins og þú nefnir? Þú eru búin með stofnanir í áratugi sem að almenningur horfir á og hugsa með sér, það er ekki verið að fara eftir mér, og það er fullt af rannsóknum sem sýna fram á það og benda til þess að meiri hluti eða stór hluti þeirra ákvarðanir sem eru teknar af ríkisvaldinu eru meira í þágu þeirra sem eru efnameiri eða betur settir í samfélaginu heldur þeim sem eru efnaminni og standa á höllum fæti. Auðvaldið hafi tekið yfir ríkisvaldið. Já, það má náttúrulega líka alveg fara rauk fyrir því að sko að í kapitalískum ríkjum hafi ríkisvaldið fylgt hagsmunum auðvaldsins miklu lengur heldur en bara síðastliðin 30 ár. En það má færa rauk fyrir það og orðið ýmsar breytingar á lýðræðinu sem að valda meðal annars þessu vantrausti. Að það sé ekki endilega bara það að einhvern veginn að fulltrúar almennings fari ekki eftir þeirra vilja og sé að fara eftir vilja annara. Að því ég held að það sé ekkit endilega augljóst að ríkisstjórnir fyrri hluta 20. aldar hafi farið mikið meira eftir hagsmunum almenning, sko. Almenningur fékk nú ekki einu svona kjósa í mörgu löndum fyrir að vera komið inn á 20. aldur svo framvegis, sko. Ég held að eitt af því sem hafi talsveit breyst er að stjórnmálaflokkar hafa breyst mjög mikið frá því voru í byrjun 20. aldar og ég held að félagasamtök og samspil félagasamtaka stjórnmálaflokka og stjórnmál hafi breyst mjög mikið frá og með svona, eftir seinna stríð og kannski sérstaklega frá og með svona uppgang nýfrjálsvíkinu svona í kringum 1970-80 eitthvað svoleiðis. Þannig að þú varst með sko stjórnmálaflokkar sem voru fjöldasamtök. Það sem að voru mjög stór hluti þjóðfélagi í mörgum löndum voru bara skráðir í stjórnmálaflokk og jafnvel mættu á og þeir eru miklu virkari í samtali innan sína flokka og við almenning og svo ofan á það sem er kannski ennmikilvægur, þú varst með mjög sterk félagasamtök í flestum löndum sem voru tengdir inn í stjórnmálaflokka og eða miklu svona beinni þáttakendur í stjórnmálum stærsta hluta 20. aldar og ég held að þarna sé ein af skýringunum fyrir því af hverju vantraustið hefur aukist og af hverju það reynist mjög erfitt að einhvern veginn að mynda tengsl milli almennings og stjórnmálda. Sem er þá breyting á eðli stjórnmálaflokka. Já. En að því að þú fer svona aftur og eðlilega vangavelta að segja maður séu 30 ár síðan að traust almennings á stofnunum samfélagsins byrjaði svona að fara niður á við. Þá þurfum við að spyrja okkur af því hvort að trausti hafi byggst á því að stofnanir samfélagsins hafi þjónað almenningi eða ekki eða hvort almenningur hafi bara vonað að myndi gera það. Og þá verðum við kannski að fara svolítið aftur í söguna. Ég veit ekki hvort við þurfum að fara aftur heldur en bara að eftirstríðsárunum. Það sem að gerist eiginlega tvennt. Það er annars vegar að auðvaldið til dæmis í Evrópu missir mátt eftir stríðið, mætir til leiks veikt, en á sama tíma mæta almannasamtök, verkalýðshreyfingin og hinni sósíalísku flokkar mjög sterkir, þau staðið í andstöðu við Þriðja ríkið og fleira og vinna kosningasigra og taka við að reyna að breyta samfélaginu meira í takt við það sem almenningur hafði gert kröfur sem er bara öruggt húsnæði, almenn heilbrigðisþjónusta, almennt menntakerfi og þar fram eftir götunum. Á þessum árum og sú hugmynd smitar náttúrulega langt út fyrir hérna sósíalísku flokka og er líka ábyrjandi í Bandaríkjunum sem verður aldrei talið vera sósíalísk en ég hef stundu vitnað í það sem að Johnson sagði sem er svona 64 held ég að eina ástæðan fyrir því að við hefðum formlegt samfélag á millum okkar væri til þess að reisa við hinn veika og styrkja hinn fátæka og þannig það var svona almenn hugmynd að þetta væri leið stjórnmálana. En hvað er það sem að gerist að þessi hugmynd, þetta svona þjóðar sáttmáli að við værum á leið til aukins jafnaðar, að við værum á leið til aukins mannréttinda, að við værum á leið til þess að allir hefðu tækifæri og möguleika á því að taka þátt og það myndi gera okkur sterkari að sækja í stærri genapúli og þú kannast við öll þessu orð. Hvað veldur því að þessi draumur eiginlega kólnar og verður bara óspennandi og stór hluti almennings vill bara eitthvað allt annað?
Sko, ein kenningin svo að þetta sé raunur sveiflur innan kapitalískra lýðræðisríkja á milli tímabila þar sem við erum með vinstri tímabil, þar sem eru mjög sterk félagasamtök og ríkisstjórnin stýrir efnahagslífinu með mikilli samvinnu við félagasamtök og verkalýðsfélög. Og kenningin þá svo að þessi tímabil líða sér undir lok með verðbólgu. Það að stýra atvinnulífinu og hagkerfinu með mikilli samvinnu við verkalýðsfélög á endanum, lengi hversu langan tíma það tekur, endar með verðbólgu að þeim tekst bara ekki að halda, hafa stjórn á verðbólgunni. Og þá tökum við hægri tímabil, það sem ekki verið að stýra efnahagslífinu með mikilli samvinnu, það sem hefur verið að láta markaðinn bara stýra verðlagi og launum og svo framvegis. Og þau tímabil endi svo með fjármálahruni. Og ef þú skoðar, þetta ein kenningin og hún er svona einföldu mynd en hún passar hansi vel við ef þú horfir á 20. öldina en hún passar náttúrulega ekki alveg við og þegar að verður fjármálakrísa að þá getur hún annars vegar að fara yfir í vinstri eða þá hún endi með fasisma. Og við sáum það náttúrulega á 3. áratugnum að þá fór það yfir í fasisma á mörgum stöðum og núna einmitt spurningin og margir náttúrulega vilja benda á það að eftir fjármálahrunið 2079 núna síðast að þá hefði það getið farið í sökkar áttuna og við sáum náttúrulega mikinn uppgang vinstriflokka, Syriza, Podemos og hér á Íslandi til dæmis Pírata og svo framvegis. En svo bylgja virðist hafa hérna og nú erum við með miklu svona stærri kosningasigra víðsvegar á flokkum sem eru svona lengra og öfgafullt til hægri. Og þá spurningin, passar þetta inn í þá mynd sko. Þannig að ein skýringin, þetta eru bara bylgjur, hagsveiflu bylgjur eftir mismunandi hagstjórnar tímabilum og svo fáum við bara på kassunum eftir í hvernig það gengur skilu. En síðan eru náttúrulega aðrar skýringar svo sem má fara rauk fyrir. Ein er svo að einstaklingshyggja hafi bara farið áfram vaxandi sko. Að eftir því sem að einstaklingar verða ríkari og sjálfstæðari og efnameiri að þá þurfa þeir síður að sækja í félagskap eða félagsamtök og félagsamtök þarlendi veikjast. Þetta er ein af ástæðunum fyrir því að verkalýðsfélög er ekki eins mikil svona félagskapur fólks eins og það var, að fólk þarf bara ekki að sækja þangað eins mikið og þurftu og almennt í félagsamtök eru höfuð. Þú vill ekki samsama sig þeim sem eru með svipað stöðu og þú, heldur frekar góðsögninni að þú sért líkur Elon Musk eða hafi sameiginlega hagsmuni með honum? Já, eða svona hafi trú á því að þau geti gert staðið sem sagt sjálfstæð og standi betur að vígi eða þá það þarf ekki einu svona vera að fólk að einhverju sérstaklega trú að allir séu einhvern veginn svona temporarily embarrassed millionaire sko, eins og talaðum um Bandaríkjunum, ekkert endilega það heldur bara að þegar þú ert orðin nógu sjálfstæður efnalega eins og það er náttúrulega þróun, ég meina, þú veist velmegun og hagvöxtur hefur verið nokkuð stöðu bara frá innbyltingu og efnalega staða fólks er að mörguleiti miklu betur og það hafi ekkert allir hafi ekkert endilega gott að þá er efnahagslegt sjálfstæði flestra miklu meira heldur en það var og þegar þú ert með efnahagslegt sjálfstæði að þá þegar þú ferð í kjörklegan að þá horfir á kjörseðlun og hugsa þetta út frá þínum persónulega hagsmunum einum og sér. What's in it for me eins og þetta er. Já, þú veist, og þú ert ekki að hugsa þetta býtunum við, ég og mitt lið þú veist, hvernig er staðan fyrir mig og mitt félag og minn félagskap, þú ert að hugsa bara ok, býtunum við, þetta kemur nú ekki vel út þessi skattar hérna nú ekki fara að koma vel út fyrir mig og mína fjölskyldu og mína rekstrareiningu þannig að hversu gáðulegt sem að svo niðurstað er, það getur vel verið að þessi skattar koma einmitt mjög vel fyrir þig og þína fjölskyldu og það sé stórhættulegt fyrir þig og þína fjölskyldu þessi skattar verið felldir niður og þar með þessu þjónusta sem að þeir eru notað til þess að fjármagna. Algjörlega, en punkturinn þarna er sko að til þess að fólk kjósi til vinstri eða kjósi gegn svona eigin þröngu sérhagsmunum bara svona til skamstíma að þá þarftu félagsamtök og þannig félagskap voru að búa hann til. Fólk þarf að finna þessa samsömmun með og þú þarft að hafa fólk sem segir við erum saman í liði þetta er kannski, þú veist, einhver ákveðin áhætt að fara þessa leiði hinna, en við erum saman og ætlum að komast náttúrulega. Að meðan það er ekki fyrir hendi að þá er ekkert skrítið að fólk fari inn í kjörklegan og horfi á, þú veist, bara budduna og bara, þú veist, hvernig kemur þetta út fyrir mig persónulega. Þetta getur verið persónulegt og það er meira svolítið kannanir sem sýna það eftir því sem að fólk er efnaðra, að því mælist minna samkenndin hjá því. Það er meiri samkenda meðal þeirra sem eru í erfiðleikum
Og það líka reynsla þeirra sem hafa verið í efruleikum að þeir fá stuðning frá þeim sem eru efnaminni og það líka verið gerða rannsóknir á því að þínu efnaminni gefa meira til góðgerðamála hlutastlega heldur en í ríku. Þannig að það svona einkalegt. En svo lifum við í samfélagi og áherslan á svona hinn félagslega þátt, ég held að verða að segjast að hefur nú ekkert verið íkja mikil svona undanfarið 30-40 ár í okkar samfélagi. Nei, ég meina það er það sem ég horfi til og vantar finnst mér stundum í umræðum populisma og skautun og fleira, er að menn skauta hjá þessum félagasamtökin, sko. Að það sé hugsanlega eitt stærsti þátturinn í því af hverju við erum með svona mikla skautun, af hverju það er svona mikil skortur og tengslu milli almennings, þá vantar hann að millilið, það vantar félagasamtök sem að fólk tengir við og er síðan í samtali við stjórnvöld. Ég meina, hvar á almenningur í samtali við stjórnvöld í dag? En mannskepnan hefur mikið þörf fyrir að tilheyra félagsskap og við getum séð að ég held að við getum séð það á Laugadóm, keyrt það sem að við getum séð fólk flagga fánum enskra fótboltaliða. Sem að við veist vera merki bara óstjórnlega löngun til þess að tilheyra einhverjum hópi að vera hluti af Liverpool hópnum. Þannig að það fer ekkert frá mannskepnunni. En það beinist svona, eða kannski það bara verið peninga og markaðsvætt félagsþörfin. Já, ég meina, fólk finnir sér bara þann farveg sem það hefur, skilju. Og mér að fólk hefur alltaf verið félagslegt. Mér að maðurinn er félagsvera. En þegar þú ert ekki með stjórnmál, ég held að sé ekki vegna þess að fólk vilji forðast að vera í stjórnmálum. Ef þú horfur á til dæmis tilraunir með að leyfa fólki að taka beina þátt í stjórnmálum. Alltaf minnst að á Íslandi í hruninu þá voru hér borgarþing og það var slembivalið þing þar sem að fólk kom saman og það var bara nokkuð skýrt að allir sem fengu að taka þátt í voru mjög ánægðir, fannst það rosalega gaman og fannst það frábært að fá loksins að taka þátt í lýðræðinu og allstaðar í heiminu, þannig að slíkar tilraunir hafa verið gerðar út allan heim og niðurstaðan er alltaf svo sama. Fólki finnst gaman, því líður vel með þetta og rannsóknir á slíkum tilraunum í lýðræði, þar sem er slembivalinn hópur, lítill eða stór frá svona kannski 20 upp í 100 manns sem koma saman og ræða málefni samfélagsins. Að niðurstöðunar er alltaf verið svo að fólki finnst þetta rosalega gaman, það er mjög þakklátt fyrir að fá að taka þátt, það er mjög sjaldgæft að sjá fólk sem tekur þátt í þessu sem er bara eitthvað, þetta er ömurlegt og engan áhuga á þessu. Og ofan á það þá sjáum við það að í þessum tilraunum að fólk er tilbúið til að skipta skoðun, fólk á auðveldara með að setja sig í spor annar í samfélaginu, jafnvel þótt að standa ekki alveg við hliðina því. Það eru nýlega rannsóknir sem bendir til þess að fólk sem tekur þátt í slíkum slembivalda borgarþingum sé miklu meira skautað eftir það. Það er að segja að það drægi úr tilfinningalegri skautun í garð pólitískra andstæðinga og þetta er með svona stærstu breytingum sem ég hef séð að því að það er búið að reyna margt til þess að reyna að draga úr skautun meðal almennings og þetta er svona eina af þeim leiðum sem hefur hvað mest áhrif til þess að draga úr skautun. Það er bara að fá fólk til þess að setjast niður með öðrum samborgurum og ræða stjórnmál og svona setja sig í spor og þurfa að hlusta á sjóna með annara bara svona auglítið til auglítis við borð eða í herbeggi. Ég veit ekki hvort ég hef sagt þið frá því áður en ég tók þátt í að stofna stjórnmálaflokk fyrir nokkrum árum og eitt af því sem ég gerði var að ég hringdi svolítið random í fólk og ræddi við um pólitík og það var bara til þess að fá eitthvað svona sans fyrir afstöðu almennings og það kom mér á óvart að það voru allir pólitískir en svona 80+% tóku það fram að það var ekki flokkspólitísk og þegar samtali hélt áfram þá áttaði ég mig á því að fólk var djúpt persónulega sært af svikum hinna formlegu stjórnmála við sig og sína fjölskyldu og mér kom á óvart hvað þú veist, þetta var ekki svona eins og afstæð sem getur tekið til eitthvað svona sem er ef við erum í mörgum lögum þetta er enga og svo færist þetta svona utar. Þetta var ekki eins og þú veist að vera að tala um eitthvað sem er mjög utarlega, heldur bara sem að raunverulega skipti fólk máli og það tók þessum svikum bara persónulega. Það kemur ekkert á. Bara með þetta djúpt vantraust á stjórnmál. Meina, Ísland og lýðræði á Íslandi og svo velmöðun sem við búum við er gríðarleg. Og þegar ég bjó í Bandaríkjunum og allir vinir mínir sem voru frá Suður-Ameríku eða Asíu einhvers staðar að þau voru öll sammála með að ef þau gætu skipt á sínu stjórnmálakerfi og okkar, það voru allir til að skipta.
En þegar þú spyrir Íslendinga, eru þið sátt ykkar lýðræði? Allir bara, nei, þetta er ekki virka. Við erum ekki sátt. Er þetta ekki bara hluti að mannskepnunni að vilja áfram og upp? Jú, hugsanlega, en það segir manni líka bara það að það lýðræðiskerfi sem við búum við, jafnvel þótti skili mikil velmögun, að þau eru samt þess eðlis að fólk sér snöggabletti, fólk sér að það vantar upp á og fólk upplifir svik og vantraust. Og það náttúrulega var ein af ástæðanum fyrir að fólk hafði áhyggjur af lýðræðinu er að hvað gerist þegar stjórnmálamenn upplifa vantraust og það sem að gerist eða margir fræðimenn sem það spáði með hans Peter Mayer var að þeir myndu sem draga sig inn í eigin skil, þeir myndu sem draga sig tilbaka þeir er svo erfitt að vera að fara út og mæta þessu vantrausti og mæta þessu vantrú og skilningsleysi og svo framvegis. Og ég held að hluta til hafa það gerst. Ég held að stjórnmálaflokkar hluta til ein af ástæðunum fyrir að þeir svona hættaður fjöldasamtök og draga sig í hlé. Bara þetta var of erfitt fyrir að fara út, sko. Að búa til þessi tengsl og þetta vantraust. En síðan sjáum við í dag... Og ég skjóta inn hérna því ég hitti þingmann VG á fyrri hluta kjörtímabilsins sem var mjög erfitt fyrir þann hluta VG sem vildi fara í stjórnarsamband við Sjálfstæðisflokkinn. Og hitta bara út á götu. Og svo ég að spurja hann eitthvað svona hvort að ég held að vera hvort að vildi koma hérna í spjallið eitthvað þess. Og sagði, nei, ég fer eiginlega bara í sumabústað helgi. Og ég skynjaði akkurat þetta sem þú ert að segja. Að það var bara erfitt fyrir þennan þingmann að fara á meðal fólks og verða fyrir öllum þessum svona, þú veist, pot í hvað eru þið að gera og þú ert svíkja og allt í einu var hann búin að selja sér það að hann væri bara orðin svona einkanlegur maður og þetta er bara gott að vera í friði upp í sumabústað þótt að væri í stjórnmálum. Sko. Já, en þannig eftir, stjórnmálaflokkarnir þurfa að líta í eigin barm og hugsa, hvernig getum við búið til þessi tengsl? Hvernig getum við aftur búið til þetta samtal, bæði innan sinna flokka, að það sé svolítið dýpra heldur en var. Ég held að í mörgum stjórnmálaflokkum sé málefnavinnan full yfirborðskennd og ekki nægilega mikið og djúpt samtal bæði milli sinna félagsmanna og svo við sérfræðing og svo framvegis. Við búum í samfélögum það sem er mikil sérfræðiþekking og það er eitt að margir kjósendur segja stundum að þeir myndu vilja bara sérfræðingar segju meira hlutina. En ég held að margir þeir sem að rannsækja lýðræði sjá það nú kannski ekki alveg sem einhverju laust, sko. Þú þarft að finna hvernig tvinnar saman sérfræðiþekking og síðan vilja eða hagsmuni almennings. Það er best að almenningur hlustaði og sérfræðingan og taki svo mat. Og það er náttúrulega þannig sem að þessi slembuvöldu borgarþingur eru hönnuð. Þau eru hönnuð nákvæmlega þannig að þú fyrsti fasi er að þú farið eitthvað svona pakka af upplýsingum frá sérfræðingum og svo farið tækifæri til að hitta sérfræðinga, farið tækifæri til að kalla til sérfræðinga og þú hlustar á sérfræðingana. En á endanum er það almenningur, bara borgarar sem að setjast niður í hring og reyna að komast að niðurstöðu hvað nú best, þú veist, hvað átti best til að fara í þessu. Og þessir hópar er náttúrulega talsveit góðir í því að átta sig á því hvar þeirra hagsmunum er best borgið, skilu, og hvað leið er best til þess að falla þeirra eigin hagsmunum. Þessi aðferð var notuð í stjórnmálaflokknum sem ég var að minnast á það. En varðandi vantraustið á kerfin, að við erum náttúrulega að koma út úr svona tímabili nýfrjálshyggju þar sem að var samfélagssáttmáli að til dæmis að draga úr áhrifum verkalýðshreyfingarinnar og stjórnmálaflokkarnir sem áttu rætur í verkalýðshreyfingunni að þeir klufu á milli, ekkert síður heldur en að hægrið var að gagnrýna að verkalýðshreyfingin hefði áhrif sem ekki væri kosin til þess, það væri þjóðþing sem væri kosin til þess og þau átt að ráða. En það sem var meira að það voru margar ákvarðanir sem áður höfðu verið teknar saman í þjóðþingum og inn á pólitíska lýðræðislega vettvangi það hvert við vildum að samfélag okkar þróaðist, að það kom allt í einu rödd sem að sagði nei, það er ekki snjallt, það hefur bara leitt okkur í ógöngur. Það er miklu sniðura að við látum markaðinn að finna lausnina því að reynslan sýnir okkur að krafturinn sem er þar og tæknithróunin sem þar mun færa okkur framtíð sem er miklu betri heldur en að við getum einhvern veginn sirkað út hér. Þannig að við skulum bara draga úr áhrifavaldi lýðræðisvettvangsins og leyfa markanum að færa okkur góða framtíð. Og ég veit að þrátt fyrir þetta að við farið illa að þá margt fólk sem að ennþá trúir þessu. Þetta sé leiðin, að það sé ekki snjallt fyrir samfélag manna að vera með svona pólitískt umræðu eða einhverja deglu þar sem við erum að taka ákvarðanir. Heldur sé miklu sniður að hinni ríku færa okkur framtíð vegna þess að þau eru snjöllust, þess vegna eru þau rík. Já,
Þetta samfélagssáttmáli nýfrjálshyggjunnar. Það náttúrulega ein pólitísk hugmyndafræði sem þú ert að lýsa þarna að markaðurinn og leyfa fákeppni. En ef þú skoðar samt hægri flokka í gegnum sögu 20. aldarinn svo framvegis að þá mjög margir þeirra sem voru á móti einokun, þeir voru á móti fákeppni, vildu tryggja með ríkisvaldinu samkeppni og svo framvegis sko. Og svo varstu náttúrulega á 20. aldar með mjög stóra hreyfingu samvinnufélag og flokka sem studdu samvinnufélag. Þannig að á 20. aldar var það lifandi hugmynd í stjórnmálum að almenningur hefði meiri rödd í efnahagslífinu, beint, ekki endilega gegnum stjórnmál, heldur bara gegnum fyrirtæki, þess að almenningur myndi stýra fyrirtækjum, eiga fyrirtæki, eiga hluti í fyrirtækjum og svo framvegis. Og það náttúrulega sögð sú saga stundum af því þegar nýfrjálshyggjan svona braust í gegn að á þeim tíma á 8. áratugnum í Svíþjóð, þar sem að sko sósíalisminn var eiginlega hvað sterkastur í heiminum á þeim tíma, að þá voru komið fram svo kallað Meitner-áætlun sem gekk út á það að þá áttu öll fyrirtæki að gefa út ný hlutabréf árlega og þessi hlutabréf myndi renna inn í verkalýðsfélögin. Þannig að eftir x ár að þá yrðu öll fyrirtæki í eigu verkalýðsfélaga eða verkalýðsins. Og þessar hugmyndir einhvern veginn að auka ítök almennings í fyrirtækjum eða ákvarðanavald eða áhrif í efnahagskerfinu beint, þær eru eiginlega ekki til staðar. Við erum ennþá með samkeppnislög og reyna að draga úr áhrifamætti einstakra fyrirtækja en það nú samt þannig í flestu löndum það allavega almenningur upplifir heldur ekkit rosalega mikla samkeppni og það nú annar geiri ef við tökum traust til stofnana að þá er traust á stórfyrirtækjum eða hinnum ríku ekkit rosalega hátt á Vesturlöndum. Þannig að þeir hópar sem að njóta lítils traust eru stjórnmálamenn og hins vegar eins og fjármálastofnanir og þeir sem eru hvað valdamestir í efnahagskerfinu. Þannig að almenningur eins og ef þú lýsir þið áðan almenningur sér alveg í gegnum þessa hluti En samt fer samfélagi mjög hratt í það oft sem ég var að lýsa. Já, en það ef þú tekur bara Marx og svo frá þess með það bara vegna þess að samfélag þróast í það átt það sem að valdið liggur. Ég meina, hver með völd í kapitalísku samfélagi? Það svo sem að á fyrirtækinu, sem að á framleiðslutækinu, sem að á peningunum og svo framvegis. Hann er bara með einræði inn í sínum fyrirtækjum. Það er ekki bara einræði. En að því að fórst til 1980 þá var náttúrulega í Svíþjóð voru þessar vangaveltur hvert var í svona næsta skrefið. En það var víðar hugmyndur það að launafólk ætti sæti í stjórnum og það var verið að reyna svona lýðræðisvæða atvinnulífið. Ég meina þessar raddir eru svo fyrir löngu þagnaðar að ég vissum að margir svona yngri hlustendur okkar bara halda við séum að rifja upp bara eitthvað fairytale eitthvað ævintýri. En þetta var raunverulega í umræðinu þá að það væri ekki réttlætt í því að hluthafinn ætti fyrirtæki og getur rekið það bara eins og einræðisríki, heldur þar sem að allt verkafólkið eða launafólkið legði til að þá ætti það rétt á því að stýra fyrirtækinu og taka ákvarðanir til lengri tíma út frá öðrum sjónarmiðum og það væri hættulegt ef það væri bara sjónarmið hluthafans sem að myndi ráða för. Og það getur við fundið bara rannsóknir sem sýna að það er hættulegt og það eru raddir innan úr businessnum sem að segir að það er ekki klókt að reka fyrirtæki bara með því augnamiði að auka arðsemi en samt heyrum við í pólitísku umræðu að það er verið að meta styrk atvinnugreina bara út frá arðsemi sem er hugtak sem að næri utan þau hversu mikið eigandinn getur dregið upp úr rekstrinum og flutt í eigin vasa. En þetta kemur nú bara fyrir í nafni samvinnuhreyfingarinnar. Hugmyndin var að fyrirtækjarekstur er samvinna. Þetta er ekki ein manneskja sem að stýrir öllu og er með allar hugmyndina og gerir allt, skilu. Þetta er samvinna fullt margra einstaklinga til þess að láta hlutina ganga upp í fyrirtæki. Ég held að það eru mjög fáir sem ég held að trúi því að eigandi fyrirtæki sé svo eina manneskja sem komið fram með allar hugmyndir og leysa öll þau vandamál sem það þarf að leysa til þess að fyrirtæki gangi vel. Og fyrir utan þú komið fyrirtæki sem er 10, 20, 30.000 manns,
Það er bara fráleit hugmynd að gangi þannig fyrst. En að hugmyndinu samvinnurekstur var þessi og líka náttúrulega eins og þú segir til þess að auka áhrif almennings í ákvörðunartöku sem snýr að efnahagslífinu og bara hagkerfinu í heild. Á að flytja þetta fyrirtæki, hvernig, og það er líka bara rannsóknar á samvinnufyrirtæki sína fram á það sem varst að nefna að þegar að kemur kreppa, að það hegða samvinnufyrirtæki sér talsvert öðruvísi. Þau segja upp fólki og svoleiðis, en þau gera það með mannúðlegri hætti heldur en kapitalísk fyrirtæki. Þau kannski segja, heyrðu, þú áttu forgang á að koma hérna aftur, við ætlum að gefa hérna biðlaun, við lækka hjá sér ávöxtunarkröfuna strax og svo framvegis. Þannig að þau hegða sér náttúrulega talsvert öðruvísi. En eins og þú segir, þessi hugmynd og þessi hreyfing sem var talsvert stór í mörgum löndum á stóran hlutu 20. Þetta er bara nánast horfið og þetta sér maður eiginlega ekki í pólitískuru umræðulega neistæðar. En þetta er náttúrulega, þetta er að vissuleiti sko raunveruleiki sumstaðar að það eru talsvert mörg fyrirtæki sem eru annarkvort alvöru samvinnufyrirtæki eða eru það í praxis og þetta eru fyrirtæki til dæmis hámenntar, til dæmis verkfræðistofur. Sjálfstæði starfsmanna í mörgum fyrirtækjum er talsveit mikið. Þau ráða mikið hvað þau gera, hver sín verkefni eru, hvernig þau sinna sínu verkefnum. Þau eru ekkit endilega með yfirmann í einhverjum eiginlegum skilningi. Sko. Þetta getur verið svolítið grimmar einingar eins og bandarískar lögfræðistofur, þar sem eru kannski 4-5 svona owners sem eru síðan með her af lögfræðingu sem að þurfa að vinna sko 20 tíma sólarhring til þess að þóknast þeim í vonum að geta seinna orðið owner, kannski 20 ár sem að ungt fólk verð svona á barneigna aldrinum, þetta getur verið hryllilegar einingar. Sumt af þessu, já. En á mörgum stöðum, og þetta er eitt af það sem skiptir marga máli og er mælt sérstaklega, er hversu mikið sjálfstæði hefur í vinnunni. Og eftir þessum að tímalíður og eftir þessum að kemur hærra í menntunarsteganum, að þá eykst þessi tilfinning allavega fólks fyrir eigin sjálfstæði, sko. Þannig að í sumum tilfellum að þá í praxis allavega í vinnunni sem slíkri hjá fólki, að þá er það að taka persónulegar ákvarðanir eða í samstarfi við aðra samstarfsmenn, þótt að eigandinn sé einhver annar og ábatinn fari að meðinstæmi og þau tækja ekki mikið af ákvörðunum á því leveli, varðandi framtíð fyrirtæki sem hvernig á að fjárfesta í framtíðinni er ekki að taka ákvörðunum þar, en það hefur aukist að fólk hafi þetta sjálfstæði persónulega. Og ef við komum aftur að þessum að segja meira, af hverju er fólk svona seinþreytt til vandræða, fyrst að þetta er svona mikið vantraust og svo framvegis, og það er náttúrulega eina ástæðan bara svo að mannskepna hefur engan sérstakann áhuga á því að líða illa lengi. Þannig að þegar að þú stendur frammi fyrir því að vera óánægð með eitthvað, að þá færur í öll fókusin eitthvað annað. Og til dæmis rannsóknar því við hverja þú berði saman við, og fólk ber sig ekki saman við fólk sem er mjög langt fyrir ofan það. Það ber sig saman við fólk sem er svona aðeins fyrir ofan það og aðeins fyrir neðan sig. Og það er bara til þess að ef þú ert að bera þig saman við eitthvað sem er langt fyrir ofan þig alltaf, ef þú ert alltaf að fókusera á eitthvað sem er óþægilegt, að þá líður þig bara illa. Þannig að mannskepnan er með innbyggðan varnarmekanisma gegn þessu að vera ekki að fókusera á eitthvað sem er óyfirstíganlegt og óþægilegt. Og það náttúrulega kemur aftur að það sem ég var að segja áðan með félagasamtök og stjórnmálaflokka. Á meðan að fólk hefur ekki trú á því að félagasamtök og stjórnmálaflokka sé að fara að breyta stjórnmálum í þá átt sem að þau hafi trú á, að þá er fólk ekkit endilega til í að taka einhver stór skref eða skuldbinda sig í einhver verkefni sem það hefur ekkit sérstöku trú á. Og þetta er svolítið erfitt að leysa. Þarna ertu komin út eins og leystur á. Fólk er með djúpstætt vantraust og bara, ef þú hugsa bara persónlega, ef þú djúpstætt treystir ekki einhverjum, þá þarf svolítið til. Það er ekki bara svona, nú erum við að fara að gera eitthvað. Það þarf talsverða vinnu, talsverðan tíma til þess að byggja upp það traust. Og einhver leiti hefur við mist það er veiga minna núna í samfélaginu okkar, vilji til svona félagslegra þáttöku og þetta er allt mælanlegt sko, að það hefur dregið úr því. Marg félög sem að við voru áður kannski öflug eru skeljar núna og kannski félög sem áður höfðu gildi þegar fólk var að flytja og sveiti í borg eins og
kannski áttafélögin og Kívanis og þessi félög sem oft komu í staðin fyrir svona þorpið sem maður kom úr, að þau eru ekki, hafa ekki sama gildi, hafa elst út en kannski óljós hvað hefur komið í staðin og þannig að það mætti kannski rannsaka svona félagsheldir. Nú reynda fréttir af því að yngra fólk sé að leita í söfnuði og eitthvað fleira. Ég veit ekki hvað að eftir því, hvort að það sé raunverulegt eða ekki. En þetta er náttúrulega annað þáttur sem hefur verið rannsakar og mikið rannsakar og þetta er kallað félagslegt auðmagn í skilningi Putnam og sem skrifaði Bowling Alone árið og það er þessi skilningur að ekki bara félagasamtök sem að svona horfa inn á stjórnmálasviði, heldur bara öll félagasamtök, öll svona félagsleg hreyfing fólks hafi minnkað og sérstaklega sem að hann hefur áhugaði félagasamtök sem að svona smyrja hjól lýðræðisins. Það er að segja að þú ert í samtali við annað fólk og þú lærir hvað er að gerast í samfélaginu þótt að sé ekki endilega félagskapur sem að er með einhverja stefnu eða markmið. Að þá ert í félagskapur sem þú ert að tala við fólk og það minnir það á það er nú að koma kosningar, ertu búin að spá í því, veistu hvað er átt að kjósa, ertu búin að pæla í þessu og svo framvegis. Að þegar þessi samskipti minnka aftur, þá komum við aftur að hvernig heldur að fólk fari þá inn í kjörklefa? En þá þetta eiginlega bara spurning hvort það ekki bara hafi minnkað hugmyndi okkar að við getum haft áhrif á þróun samfélagsins. Já, ég meina vantraustið er að hluta til þar. Og fólk sér ekki stjórnmálaflokkana sem, en það koma tímabil þar sem að fólk svona er meira til og það er náttúrulega tímabil þar sem að fólk sér eins og í hruninu, þar að fólk sá bersýnilega og var mjög reitt og var með fókusin á stjórnmálasviðið og vantraustu og hversu illa gekk, að þá sáu þau náttúrulega Píratar mældist í könnunum með næstu upp undir 50%, 40% í einhverjum könnunum. Þeir fengur náttúrulega ekki upp úr hattinum í kosningunum það og það hefði mátt svo sem alveg spá fyrir það meðal annars vegna þess að þeir voru ekki með þessi tengsl inn í samfélagið, ekki með flokk sem var með félagasamtök og þeir voru ekki með þessi samtöl í gangi í kosningabaráttunni meðan að henni hefðbundnu flokkar voru með það sterkara þótt að hafi veikst verulega í honum hefðbundnu flokkar. Þannig að það mátti alveg spá fyrir það að þegar flokkar sem eru nýjir og ekki konum með sterk tengsl inn í samfélag, inn í félag fólks, að þá er mjög erfitt að ná út úr kosningum mjög miklum árangur. Það er ekki útilokað, en það er bara ólíklegt. Það sem gerist úr kosningar er að fólk talar við aðra og það heyrir og þess vegna skipta þessi félagasamtök og tengsl og stjórnmálaflokkar sem fjöldir enga máli. Ég taka mark á því þegar að skip vantraust og óánægju lagðist upp að bryggju hjá Pírötum og þó svo að það þeir hafi ekki landað því öllu í kosningum að þá ég taka mark á hversu stór hópur þetta var. Ég held að við svona slegið upp í 40%, það varðar í rúmt ár. Þetta var í rúmt ár, þannig að þetta var ekki eins og stundu gerist, það er svona ein gusa. Þetta var alveg í tíma. Herðan, má ég aðeins fara aftur. Við erum með eftirstríðsárin og svo erum við með nýfrásökuna. Og núna erum við komin út úr henni og erum að sigla inn í, kannski inn í fasisma og annað slíkt. En það sem við höfum verið að ræða er svona niðurbrot lýðræðis með minni rétt fólks innan fyrirtækja, vaxandi svona vantraust fólks á stofnanir samfélagsins. Og maður myndi þá kannski telja að út úr slíku, ef þetta er pendull, að þá kæmi sterk hreyfing sem að vildi aukin völd fyrirtækja, fólks innan fyrirtækjana, aukin völd verkalýðshreyfingarinnar, uppbyggingu félagasamtaka eins og leigjendasamtaka, félag einstæðra foreldra eða innflytjenda, svo nefnir svona hópa sem að allar rannsóknir sýna að standa efnaðslega veikt út af stöðu sinni. En það er ekki að gerast og það sem við erum að horfa á kannski svona í grófustu mynd er í Bandaríkjunum, það sem er forseti sem að raunverulega er að brjóta niður svona lýðræði eins og við höfum kannski skilið það með því að það er hluti af vestrænu lýðræði er að háskólarnir séu sjálfstæðir, hvort sem voru það eða ekki, að það var hugmyndin að væru það, saman með fjölmiðlana, að við í Evrópu höfum trúað því að öflug verkalýðshreyfing sé bara grundvallaratriði í þroskuðu kerfi að það séu bara viðurkennt þessi átök á milli launafólks og fyrirtækjaeigenda og það verður að vera í einhverjum formlegum samskiptum. En Trump og margir skoðanabræðin hans í Evrópu vilja bara eiginlega brjóta þetta allt saman niður. Þannig að þegar við horfum upp á veikleika lýðræðisins, er það lógískt að sumir vilja bara ganga það bara lengra? Ég meina úr því þetta komið svona,
að þá bara göngum við lengra, sem svona Steve Bannonismi, hann tannar oft svona að hérna ekki bara best að brjóta helvítis kerfi niður, það getur varla komið eitthvað verri út úr þessu. Minnst það svona tónnin alltaf á baku hjá honum. En þú spyr sko, þú veist, ættu við ekki að sjá sem sagt uppgang þeirra sem að vilja eitthvað annað. Já. Vilja sér sterkari stjórnmál, það sem betri tengslu almenning og sem sagt svona meira fólk myndir fyrir að flýta sér að stofna félög. En svarið við því er náttúrulega tiltölulega augljóst. Ástæðan fyrir við erum komin á þennan stað vegna þess að sú hreyfing ekki stakk búin til þess að stjórna eða taka stjórn á aðstæðum. Og þess vegna svarið við þeirri spurningu nú verðum við að sjá, að því nú blasir við, eins og í Bandaríkjunum, að það komið í óefni. Það ekkit eitthvað svona á mörkunum, sko. Það bara blasir við það komið í óefni. Og þá spurningin, sjáum við viðbragð strax og hvaðan það viðbragð koma, af því það tekur tíma að búa til þessi fjöldahreyfingar og þessi samtök, það tekur tíma að búa til reynslu aðgerðir. Nú væri gott að við hefðum ekki látið grotna niður og eðaleggjast. Já, algjörlega, en það punkturinn. Ástæðan fyrir við erum komin að þennan stað svo að þessi hreyfing, og sko, ef þú fylgjast með fréttum frá Bandaríkjunum, að þá náttúrulega engar fréttir að hvernig demókrataflokkurinn að verjast. Hann ætlar ekki að gera það, hann ætlar að bíða eftir því að republikanar sæki ósigur sinn í þingkosningunum í nóvember og passa sig að gera ekkert á leiðinni til að trufla það. En það er alltaf mjög augljóst, sko, það er mjög einkennandi og lýsandi að sjá að sú stofnun, flokkurinn sem á móti, og demókrataflokkurinn keyrði mjög stíft á því sínu kosningabaráttu gegn Trump, að vara við því að þetta gæti leitt til þess að lýðræði myndi hnigna, mjögulega, það var einn af stóru þáttunum í þeirra kosningabaráttu, og svo eftir kosningar, eiginlega ekki neitt. Maður sér eiginlega ekkert svona resistance, eiginlega engar mótbárur, voðalega lítið og veikt, og það vegna þess að flokkurinn bara sem fjöldahreyfing og sem stofnun svo veik. Og það sama með félagasamtöku í Bandaríkjunum. Þau bara ekki nógu sterk og ekki nógu samhæfð, ekki nógu reynd til þess að takast á þetta. Þannig að spurningin ná þau í Bandaríkjunum og öðrum stöðum í heiminum að byggja þetta hratt upp og gerast þá skömmun tíma, sjáum við til og með stúdenta fara í einhverja aðgerðir núna á næstu 1-2 árum, af því að það mikið herjað á háskóla og þeir eru svona hópur sem oft svona leiðandi og fljótur til þess að fara út á götur og svona vera með læti. Sjáum við það, við erum ekki búin að sjá það ennþá, það ekki mikið um slíkar svona skipulegar mótmæli gegn stjórnvöldum ennþá í Bandaríkjunum. En það svona það sem við erum að leita, við erum að sjá, þú veist, hvar sjáum við þetta vera að byggjast upp. Kannski byggjast það ekki upp, og ef það byggjast ekki upp, þá vitum við alveg að þetta hættir ekki að fara í hina áttina, sko. Ég meina, að þetta byrjaði að fara í það átt að draga úr stofnunarlýðræðisins, mannréttindum og svo framvegis, og þá heldur það væntanlega áfram þangað til einhver fyrir að ýta á móti, sko. Og það náttúrulega augljóst að ef efnahagsaðstæður fara á verri veg, ef allir með þess að aðgerði Trump í tollamálamaður og þau leiða til verulegs atvinnuleysis eða stórfelldra vandræði í efnahagskerfinu, þá myndu sjá alveg leið, báði megin, það bæði verkafólk og eigandi fyrirtækja að koma báðir saman. Það held ég sé stefna á demókrata. Að bíða eftir því. Já, bíða eftir að kapitalistani taki til í Bandaríkjunum. Fólk hafni Trump út af því að hann skaffi ekki efnahagslega velsæld. Já, en ef það gerist ekki, ef það verður ekki þannig að það verði efnahagshrun eða talsverð svona vandræði fyrir fyrirtæki í Bandaríkjunum, að þá þarftu að treysta á það að það séu almenningur og félagasamtök og stjórnmálaflokkar sem gera eitthvað. Og þau eru augljóst ekki stakt búin fyrir það þar. Og ég ekki viss að þau séu endilega stakk búin fyrir það við annars staðar. Ég held að mörgum stöðum, og þess vegna til þess að við horfum til Íslands, að það þekki allir Sólveigu Önnu til þess á Íslandi. Af hverju það? Það er vegna þess að hún sker sig úr, sem verkalýðsleiðtogi. Hún að gera eitthvað sem að verkalýðsleiðtogar í Íslandi höfðu ekki gert bara í mjög langan tíma. En var ekkit óalgengt hérna á síðustu öld og fyrirluta síðustu öld og fram undir lok síðustu öld var ekkit óalgengt og væri verkalýðsleiðtogar sem letu sér stjórnmál varða voru mikið í sviðsljósinu og voru að láta til sín taka í pólitískar ákvarðanatöku. Þannig að hún svona dæmi eitthvað sem kemur út úr hruninu, hugsanlega, líklega. Það sem við erum að sjá í þessa átt sem þú ert að tala að félagasamtök sé að láta til sín taka að reyna að byggja upp félagslegt vald, láta til sín taka á stjórnmálasviðinu, tengjast inn í stjórnmálaflokka og svo framvegis. En þetta ekkit áberandi í mörgum löndum, sko. Það svona, þú veist, þegar Efling fór á staðinu í Íslandi, þá horfðum maður til þess og hugsaði með sér að þetta væri talsveit merkilegt svona verkefni, af því að þetta ekkit, maður sér þetta ekkit út um allt.
Maður sér félaga Sólveigar Önnu á fundum Trump, verkalýðsforkólfa úr gömlu iðngreinunum sem að fagna hans tollahækkunum sem að reyndar svo verði ekki. En hann augljóslega, ég meina þannig að það ekki vonað að komi andstaða þaðan niðurbrot hans á lýðræðinu. Það náttúrulega verkalýðshreyfingar meðal kennara og svona hér og þar í blettum í Bandaríkjunum sem að gætu risið upp. En verkalýðshreyfingin í Bandaríkjunum náttúrulega ekki... Hún bara svo veik, sko. Já, og hefur bara búið kerfisbundin brotin niður. Hún bara til, sko. Hún svo rosalega lítil, sko. Þannig að það nú ekki, ég held að það sem ekkit hægt að horfa til hennar í samanskilningi eins og hérna, eða það sem er með verulega sterk félög, langa reynslu og frá þess. En reynslan samt aftur, þú veist, þetta eru félög sem hafa ekki staðið í svona slag mjög lengi. Þannig að það ekki einhver reynsla inn í þessum félögum. Hvernig hagar þínum aðgerðum þegar einhverjir raunverulega að reyna að brjóta niður grunn? Sko, og við erum að tala mjög basic þetta, ekki einu svona eitthvað sem maður sá þetta samt í kjarabaráttu og verkföllum kennara sem að breytu svona út við Bandaríkina á svona 3 ára tímabili fyrir svona 2 árum. Þá einmitt voru kröfu kennaranna náttúrulega hærri laun, en líka betri stuðningur við skólana, sérstaklega í svona inner city, að sálfræðingar kæmu til starfa í skólanum, bara betri námsgögn og eitthvað fleira. Þannig að það var verkalýðshreyfingin berjast gegn niðurbroti svona grunnkerfa samfélagsins á tímum nýfrjálshyggjunnar. Enda var það undantekning. Við sjáum þetta ekki droslega. Mér hversu oft kennarasamband Íslands í einhverjum slag við stjórnvöld opinberlega í marga mánuði að hóta því í kjarasamningum eða kjaraviðræðum, hóta því að skrifa ekki undir að því að það ekki gera einhverju breytingar á stjórnmálasviðinu. Það ekki algengt. Til að Ísland þrátt fyrir þennan gríðarlega styrk í verkalýðshreyfingunni heldur sig tiltölulega fast við það að hlutverk stéttarfélaga, verkalýðsfélaga séu kjaramál og ekki stjórnmál eða önnur mál. Og það bara talsvert breyting frá því sem var á fyrirhluta 20. aldar og var hugmyndin að mörgu leyti með og meina margir á upphafsmönnum félagsvísinda, forkólum, Durkheim og fleiri, töldu að þetta var algjört lykilatriði, þessi samtök sérfræðinga og fagstétta, þau þyrftu að leika lykilhlutverk í stefnumótun. Hvert erum við að fara? Viðmið og gildi samfélagsins þyrftu að koma þaðan. Ég mikið talað við forystu kennarasambandsins og ég spyrði alltaf hver á að móta menntastefnun á Íslandi aðrir en þið. Og hverju svaraði? Já, ég gæti trúa því að baráttan væri að þróast í þá áttina. Mér heyrist það og ég hef einhvern veginn trúa því að það væri hægt að mynda samstöðu í verkalýðshreyfingarna sem að næði tiltölulega breytt einhverjar kröfur samfélagsbreytingar eins og bara húsnæðiskerfi sem hægt að lifa við ég held að væri hægt að mynda svoleiðis kröfur. En þannig lykilatriði sem við erum að spyrja okkur og stjórnmálaflokkar þurfa að spyrja sig og svara. Hvaða breytingar þurfum við að gera á þessum kerfum, lýðræðiskerfum, til þess að mynda aftur þetta traust? Hvernig breytum við? Það hafa fræðimenn lagt fram tillögur því að félagasamtök eigi formlegan þátt í ákvörðunartöku og þá annarkvort þannig að þeir alltaf þegar það tekið einhvern ákvörðun, þá bara átt samtal, sérstaklega við félagasamtök og þau bara sæti við borðið, við ákvörðunartöku. Hvernig getum við komið almenningi betur að borðinu? Sanna Magdalena, forseti borgarstjórnar, eitt af því sem hún kom í gegn samkomulags nýs meirihluta í borginni, var að það samræðu vettvangur borgarinnar við verkalýðshreyfinguna í borginni. En það sem í anda þessari hugmyndum að félagalýðræði, að félagasamtök í beinan þátt í og beina aðild að ákvörðunartöku og að því við getum alveg sagt verkalýðsfélögin og stéttarfélögin eiga sjálf einhvern veginn og þau hafa bara verið með læti fyrir utan okkur, en við getum líka bara sagt akkur er þetta ekki bara eðlilegur hluti af kerfinu alltaf, akkur þurfum við einhvern veginn að fara að berja potta á pönnur alltaf. Kristín, ég geti sagt þér að auðvaldið á mjög greiðarlega inn. Það meira og við vitum að samtök þeirra hafa sami mörg frumvörp sem hafa verið lögð fyrir þinginu. Já, ég meina verslunar stærði sig að því og eftir hrun að einhver hátt hlutfall þeirra tillagna urðu á lögum. En þau ekki bara við borðið, þau eiga borðið. Já, en það hefur alltaf verið í vestrænum lýðræðissamfélögum hafa félagasamtök haft mikil áhrif en þessi balans hefur svolítið breyst.
Herðu, en nú erum menn að velta fyrir sig svona hvernig lýðræðið deyr og stölverið umræða það. Og ef við horfum aftur á Trump og tökum hann sem dæmi, þá hann náttúrulega að brjóta niður svona valddrift vestrænt lýðræði að ég meina, hann búinn að eyðileggja sjálfstæði Hæstaréttar með því að setja þar inn fólk ekki út af lagaþekkingu sinni og það að vera svona óumdeild góðir lögfræðingar og lögspekingar. Heldur setur hann inn bara fólk sem bara tiltekni línu til þess að koma í gegn tilteknum breytingum og hann hefur bara meirihluta þar. Hann lokaði menntamálaráðuneytinu daginn af því að þjónaði honum ekki og hann hefur eyðilagt svona einhverjar stofnanir í samfélaginu. Hann að svínbeygja háskólana, að þeir megi ekki vera með neitt á sinni svona neina rannsóknir sem að stríða gegn stefnu hans. Hann hefur ítt undir það að fólk handtekið þar fyrir að mótmæla á kampusum og bara flutt úr landi. Og hann hefur hætt að styðja það svo litli opinberi stuðningu sem var við fjölmiðla. Hann hefur stoppað það vegna þess að hann ósáttur við fjölmiðlana og hann eiginlega að brjóta niður og menn hafa bent á þetta. Þetta náttúrulega við höfum séð þetta áður. Þetta við höfum séð í Tyrklandi og því vorum að tala um efnahagslegan ávinning að á tímabili Erdogan framan af þá var svona efnahagslegt búmi í Tyrklandi að sömuleyti byggt á fasteignabólu og öðru slíku sem var ekki til mikils en á þeim tíma að þá sættu Tyrkir sig við eyðileggingu háskólana yfirráða hans yfir fjölmiðlum og eiginlega niðurbrot hans á öllu lýðræði vegna þess að það var svona fjárhagslegur ávinningur að því og við sjáum að þetta hefur gerst og að gerast. En maður þá velti maður fyrir sér. Þetta vestræna valddreiða lýðræðiskerfi með sterkri verkalýðshreyfingu, sjálfstæðum háskólum og einhverju svona frjálsri pressu og allt þetta? Á þetta sér eiginlega enga talsmenn. Ég minna, má það vera allt fyrir bál og brand. Já, má það vera að við komum svo langt í vantraustinu að þegar að úrslitastundinni kemur þá engin sem heldur með þessu liði. Það var náttúrulega bara eftir að koma í ljós. Það bara, við erum náttúrulega... Hvenær kemur það í ljós? Þetta hrunnið eða? Sko, náttúrulega eitt með vestrænum lýðræðisríkin að mörg þeirra eru með stjórnarskrár sem ekki auðvelt að breyta í einu vettfangi, sko. Þannig að það ekki hlaupi að því fyrir Trump að breyta stjórnarskrár Bandaríkjanna þannig að hann bara stróki út allt, sko. Aðra leiðir að því að breyta lýðræðinu Bandaríkjanna með eins og yfirtaka hersins eða eitthvað svoleiðis eru kannski ekki alveg á borðinu að manni sjáist, þótt að maður heyrt einhverju sögusagnir að það sé verið að skipta út mönnum í yfirstjórn hersins skipulega þá kannski sér maður það kannski ekki alveg á borðinu, allavega ekki svona í náinni framtíð en sko sumt af þessu ekkert nýtt. Pólitískar skipanir innan framkvæmdavalds, pólitískar skipanir innan dómsvalds, þetta ekkert nýtt og ef eitthvað þá var það nýrra að það sé einhver svona sérfræðinga hugsun á bak við það. Þetta voru bara skrifstofur og voru bara bitlingar. Þetta var bara mitt fólk, ég skipa mitt fólk og helst sem lengst þegar ég kemst að. Við Íslendingar þekkjum það, ég held að sé til dæmis meiri út í Hæstarétti sem að mun alltaf verja kvótakerfið og eign kvótagreifanna á kvótunum sínum. Þannig að sko, slík nálgun ekki nýtt. Hitt aðeins nýtt og öðruvísi, við erum kannski ekki alveg vöndi í öllum vestrænum lýðræðisríkjum, það sem við ráðast á háskólana og fjölmiðlana. En það ekkert óheyrt, það hefur alveg gerst. En það... Erdogan gerir það? Já. Hvort ekki? En það veldur náttúrulega talsverðum áhyggjum. Og ef að háskólanir fara að veigra sig við því að gagnrýna eða koma fram með upplýsingar eða álit sem að ganga gegn stefnu stjórnvalda, að þá er það náttúrulega ekki gott. Og ef fjölmiðlar eru mjög einsleitir og ekki færir að veita gagnrýni og réttar upplýsingar og svo framvegis, að það hefur það náttúrulega verulega áhrif, sko. Og það getur náttúrulega leitt til þess að þetta fari hnignandi niður við, sko. En frekar. En, sko, spurningin ef að menn taka stærri skref og næstu skref, mun almenningur styðja það. Og því ekkert hægt að svara einhlítandi í dag. Við vitum ekkert nákvæmlega hvernig það fer. Eins og ég sagði, það ennþá talsveit lítill minnihluti en þó stækkandi minnihluti sem segist vera til í einræðisherra frekar en lýðræði.
það þýðir ekkert endilega allir sem að segja að það muni kjósa þann veginn. Það þýðir heldur ekki allir sem segja hitt muni ekki kjósa með því ef það kemur að því. Og við megum náttúrulega ekki gleyma að það eru mjög stóri fólksflutningar í gangi. Eitt af því sem að veldur talsverðum titringi og svona og hræðslu meðal Bandaríkjamanna að hvíti Bandaríkjamenn verða í minnihluta eftir ekkert svo langan tíma. Það bara nokkrir áratugir í það. Og allar rannsóknir því benda til þess að þegar að hvíti Bandaríkjamenn eru svona myndir á það, þegar þeim sagt, vissir þú að hvítir verða í minnihluta eftir x ár, að þær rannsóknir benda til þess að viðbrögð margar hvítra að verða íhaldsamari og svona stressaðar og það eru miklu mannflutningar víða heim og það er mjög algengt að fólk bregðist svona við eins og þessi ógn. Og ég held að stjórnvöld þurfa náttúrulega að horfa til þess að þurfa að tala svolítið meira inn í hvernig unnið með þessa fólksflutninga. Það að þýðir ekki bara að láta eins og það sé ekkert að gerast eða tala bara að þau séu að reyna að vera harðar eitthvað. Þau þurfa líka að tala hvernig erum við að hjálpa fólki að verða hluti af samfélaginu. Hvernig stöndum við okkur því? Og það sem ég sé í mörgum löndum eru bara skýrslur að það gangi ekkert sérstaklega vel. Að það sé að myndast mikil gjá milli innflytjenda og þeirra sem að búa í landinu. Og það ekkert heldur mjög vanlegt til árangurs til langs tíma að mynda einhverja stéttskiptingu og hópskiptingu á milli almennings í þessum löndum. Og það líka að eiga samtal eitthvað óttast? Hvað að óttast? Af hverju þessu ótti? Og hvernig gengur með þetta í staðið fyrir einhvern veginn bara að vera með þetta í fyrirsagnastíl og eiginlega ekkert samtal. Ég sé vola lítið samtal í þessum samfélögum að þau séu að gangi gegnum breytingar, þetta sé eðlilegt, hitt sé eðlilegt og svo framvegis. Og félagasamtök ættu náttúrulega að spila stóra rullu í þessu samtali, en þau eru, eins og bent á, eru kannski ekki alltaf til staðar. Það náttúrulega heldur félagskapur meðal annars innflytjenda, verkalýðshreyfingar. Sem eru stórir hópar innflytjenda inn í verkalýðshreyfingunni. En ég veit ekki hvort að segja þetta að fara í söguna til þess að sjá það er náttúrulega verið fólksflutningar miklir í gegnum söguna og innan Rómaveldis en svo getum við farið bara næri tíma ef við tökum kannski svona Frakkland fyrir 100 til 200 árum að þá eru gríðarlegir fólksflutningar frá Ítalíu og Spáni og Póllandi og víðar og svona en einhvern veginn og svo náttúrulega var voru alls konar héruð sem höfðu svona sína eiginleika og þessu var tjasla saman en þetta var tjasla saman með svona svolítið offorsi og svolítið svona miðstýrðu valdi. Já, og var oft... Fólki var þröngvað til þess að verða, eins og var með Íslandi, að það var samræmt hvernig við töluðum. Það var eitt út alls konar héraðsmálinskum í Íslandi, sem var gert með svona tiltölulega stífu valdboði. En þetta var líka oft vesen, þá voru oft deilur og erjur milli hópa. Það bara þannig. Þú kemur inn með nýjan hóp og víða í Evrópu, hægri öfgaflokkar, þetta það sem þeir ganga út á. Þeir eru að ná mjög góður í kosningu víða í Evrópu út á fólksflutninga og innflytjendur í mörgulöndum. Og þeir sem eru talsmenn opinna landamæra eða meiri fólksflutninga hafa ekki náð stjórn á umræðan, ekki náð að bæði að kerfin í Londonum standi sér vel í því að hjálpa fólki að aðlagast eða öllum að aðlagast að hver öðrum. Og heldur ekki stjórn á henni pólitísku umræðu. Það spila náttúrulega inn í að hluti til, en það að þetta sé að gerast á sama tíma og við sjáum uppgang hægri, öfgahægri og andlýðræðislegra afla. Þannig að það sem að gæti ítt undir það að fasisminn myndi sigra að þeir sem ekki vilja fasismann eru kannski ekki með nógu öfluga rödd eða skýrt erindi eða ekki nógu góð stefn, ekki nógu gott verklag við það að láta þetta ganga upp, skilurðu. Ef þú ferði í það að vera með mikinn flutning á fólki milli landa, þá þarftu alltaf að vinna með það, skilurðu. Þú þarftu að hugsa hvernig tekur á móti fólki, hvernig gerur því kleift að spjara sig og verða fullgildi meðlimir í samfélagi og líða vel og svo framvegis. Og ef að það gengur ekki vel, þá geta komið upp átök og illindi og særindi milli hópa og fólk
og svo framvegis. Herðu, Kristín, áður en ég sleppi þér, af því að þú ert starfað við háskóla í Kína og hluti af því sem að gerast vestanhafs að Trump að eiginlega brjóta niður sjálfstæði háskólana. Hvernig háskólasamfélagið í Kína? Það öflugt og styrkjast? Það náttúrulega gríðarleg fjölgun. Kínverjum fjölga mikið. Það náttúrulega eitt stærsta ríki heims, 1,4 milljarður manns sem býr þarna. Ég bý í þorpi, það 3 milljónir sem búa þar. Það starfið í Chicago, þetta þorp sem enginn hefur heyrt skilur. Næstu borgir við hliðina mér 10 milljónir, Suzhou og Shanghai 27 milljónir. Þetta stærðin alveg gríðarleg og það sem að gerast náttúrulega í Kína það hefur verið mjög mikill hagvöxtur. Það að verða ríkari og ríkari, mjög hratt og hluta því sem að gerist við slíkar aðstæður það fjölgar fólki sem fyrir háskólanum og það bara að auka hlutfall þeirra sem að klára meistararnám eitthvað 1% í landi sem telur 1,4 milljarður náttúrulega bara mjög margir og gæti bara verið fleiri vísindamenn heldur en samanlagt mörg önnur lönd skilur. Þannig að það gríðarleg gerjun og þeir eru með mjög skipulegt kerfið það sem þeir flokka háskóla mjög stíft og setja fjármagn og svona deila út fjármunum til háskóla eftir í hvort þeir eru að vera rannsóknarháskólar og hvaða level þeir eru. Þannig að þeir eru flokkaðar alveg frá því að vera topprannsóknarháskóla niður í bara meira svona að vera að þjálfa fólk fyrir atvinnulíf og setja peninginn í það og svo eru við með alls konar tilraunir í gangi þar sem eru með mismunandi tegundir háskólum, þeir eru að prófa, virkar þetta betur heldur en þetta og svo framvegis. Þannig að það gríðarlega, ég myndi segja það sjálf gríðarlega gerjun og það ekkert óeðlilegt fyrir háskólakerfið sem að stækka. Það með svona mikinn mannfjöldi og það sem ert að taka inn stóra árganga og stækka okkur einast árið til fjölga þeim sem að fara í háskólanum. Þú kennir á ensku? Já, minn háskóla er samstæðisverkefni og ég kenni á ensku, ég kann ekki nánast alltaf stækt orðið kýmisku. Þetta bara eiland þarna inn í Kína Þetta svolítið merkilegt að á sama tíma og kínversk stjórnvöldur að reyna að soga til sín alla þekkingu í heiminum að þá eins og við séum með stjórnvöld í Bandaríkjunum sem að reyna að ýta henni frá sér. Það mjög áhugaður þróun í Bandaríkjunum. Ég held að eina af ástafanum fyrir því að Bandaríkjunum hefur vegnað eins og vel hefur vegnað háskólakerfið sem þau voru með. Þau voru með háskólakerfi þar sem að fólk hvaðanæfa að úr heiminum gat komist í nám á styrkjum, þurfti ekki greiða mikið fyrir sitt eigin nám, fékk felld niður skólagjöld og svo fjármunum til þess að viðhalda sér meðan það var í háskólanámi og með þessu kerfi svofuðu náttúrulega til sín gríðarlega mikið af klárasta fólki bara og metnaðarfyllsta fólki sem hægt var að finna á byggðu bóli og það á bara það ekki langt liðið sem hann tók við Trump núna í seinnaskipti búið að snúa þeirri stefnu við bara á örstundu þannig að við erum komin að þann stað með þess að háskóla á norðurhveli jarðar á einhverjum kletti í Norðurhafi er farin að dreymum að ráða til sín fólk frá MIT og Harvard. Þó svo að það megi hugsalega, ég held að Háskóla í Íslandi þurfa náttúrulega að móta sér stefnu að vera ekkit endilega að ráða fólk inn erlendis frá áður en að huga að því hvernig komið fram við það fólk sem hefur verið hér og hefur verið að sinna störfum við háskólana. Að þá það svona lýsandi fyrir hvað ástandi gjörbreytt. Að það skuli bara annað borð vera samtal innan Háskóla í Íslandi að það sé einhvern veginn hægt að sækja prófessor, það var ekki á borðinu og hefur ekki verið á borðinu bara í 50 ára eða meira, bara á nokkuð tíman. Og sýnir hvað kerfin okkar eru veik og hvað getur verið fljótt að eyðileggja það sem tók langa tíma að byggja. Algjörlega. Herðu, Kristín, gaman að fá þig hérna í stuttri heimsókn til Íslands. Gerða þakkir. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og blessuð og velkomin í fjölmiðlahornið okkar á mánudögum sem við höfum haldið úti nánast allar götur frá áramótum. Gestir þáttarins í dag eru góðir, þeir eru Lárus Ýmir Óskarsson, kvikmyndagerðar maður og fyrrverandi blaðamaður, Ólafur Arnarsson á blaðamaður á DFF,
og Steingerður Steinarsdóttir, blaðamaður, núverandi ritstjóri, lifði núna lengi ritstjóri Vikunnar. Við ætlum að ræða fjölmiðla, áskoranir í blaðamennsku samtímans og samfélagspólitík og vonandi ná við einhvern veginn að spinna saman fjölmiðlun og samfélagspólitík, hvernig þetta tvennt getur haldist í hendur. En það var einhvern tíma sagt að það var alltaf mánudagur í blaðamönnum og við værum svona meira í moll, sérstaklega þeir sem heldur en dúr, sérstaklega þau okkar sem hafa haft aðhalds- og eftirlitshlutverkið á okkar höndum. Ólafur, ertu í moll eða dúr í dag? Já, ég verði ekki bara að segja stöður í moll. Það stafa nú líka því að mér gekk óleitla að sofa í nótt, þannig að maður svona kannski, maður þarf aðeins að komast í gang. Það einhver smá slæmska í þér. Já, þetta að ganga, þetta helvíti. Hvernig heilsin á þér, Steingerður? Ég bara alveg bráðhress, get ekki kvartað. Sétur? Við erum ossalega ánægð með sumar sko fram að þessu því að það hefur verið betra. Já, en það hefur nú samt verið betra heldur en allt sumarið í fyrra, þannig að við getum ekki kvartað. Lára Sýmir, ég nefndi að þú verið fyrrverandi blaðamaður. Hvar varst þú blaðamaður? Ég var blaðamaður fyrir löngu síðan á Vísi. Já. Jónas Kristjánsson var ritstjóri og Jón Birgir Pétursson var fréttastjóri. Já. Þetta voru athyglisverðir tímar. Þetta var þarna árið sem að gaus í Vestmannaeyjum. 73? Já. Það hefur verið nóg að frétta. Já, það var Þetta var mjög lærdómsríkt og ég ætlaði mér ekki að fara í þetta starf endanlega, var að hugsa að fara í þetta sem ég síðan fór í kvikmyndagerð og svona, en þetta var mjög góður undirbúningur og ég var tekinn inn þarna og ég var alveg hissa á því, sko, ég kunni ekki á ritvél og það hefði ekki ég svona hluta til lesblindur, þannig að stafsetningi var ekki svo allra besta, en þeir keyptu þetta allt saman þarna félagarnir. Það hefur verið eitthvað gildi, eitthvað virði í þér. Já, þeim fannst eitthvað sniðugt þegar ég sendi inn umsóknarbréf, þeim fannst það eitthvað fyndið. Blaðamennskan er ekki löggilt fag og það hefur verið deilt hvort hún eigi að vera það eða ekki. En eins og ég sagði þaðan, þá við ætlum að ræða stöðu blaðamennskunar og það sem ég langar að byrja á að ræða við ykkur, það er ég ætla að segja litla dæmisögu. Kringu 2000 þá skrifaði ég stórt viðtal í Dagblað og fyrirsögnin ætluð var já, ég er nasisti. Og hún var tekin burt. Ég þurfti að breyta henni. Hún þótti ekki tæk. Fyrir 25 árum þá var nasisti svo stórt orð að fólk hefur sennilega, það var svona forræðishyggja á blaðinu hjá ritstjórunum, hann hefur sennilega hugsað sem svo að við getum ekki haft þetta orð í fyrirsögn, við getum ekki normaliserað það að einhver sé nasisti og sennilega hrættur smitunar áhrif samanber sjálfsmorða, sjálfsvíga, umræðu, það sem blaðamenn hafa ákveðna siðferðislega skyldur að tala í dag. En þetta var samþykkt af þeim sem þú tókst viðtal við, hann var samþykkur að þú notaðir. Hann var ekki spurður. Ok, en hann sagði þetta í viðtalinu. Já. Það eins og þú þekkir þá er eiginlega ekki viðmælandisræður fyrirsögnin. Nei. En mér fannst þetta rétta fyrirsögnin á þetta viðtal. En ég nefni þetta vegna þess að fyrir 25 árum þá var einhvers konar samfélagssáttmáli með það að sennilega hefði mjög fáir eða engir fjölmiðlar í Íslandi birt fyrirsögn eins og þessa sem ég þurfti að bakka með. En núna sjáum við orðið nasisti bara, ég segi nú ekki annarri hverju fyrirsögn, en það er svona, það hefur orðið mikil orðræðu breyting. Við höfum þokast mjög hratt frá einhverjum tíma sem að við heldum kannski að vera óbreytanlegur yfir í annan tíma og það hefur, núna á internetinu síðan þjóðernissinnar komu saman á Austurvelli helgina á stórum fundi, þá hef ég svona í mörgum kimum á internetinu séð umræðu það bara hvort fjölmiðlar eigi að segja frá svona fundi, hvernig þeir eigi að segja frá honum
Ólafur, þú ert á DFF, ég sá að þið eiginlega tókuð ræðu einhvers gæja sem flutti þarna ræðu og afbyggðu hana bara lið fyrir lið og í rauninni tættuð ræðuna í ykkur, svona sem einhvers konar varnarviðbragð. Þetta langar mig til þess að við byrjum á að ræða. Hvernig eigum að snúa okkur hvernig á blaðamennskan að snúa sér í heimi sem að breyta svona svakalega hratt þar sem við virðist vera hverfa úr svona alþjóðlegu umburðarlyndi yfir í bara böngarinn, bara samanber kosningu í Póllandi í nótt. Já. Nei, þetta ábyrgð fjölmiðla er auðvitað mikil. En hlutverkið ekkert auðvelt vegna þess að það er talað oft þessar bergmálshella sem menn er í og það er hver í sínum bergmálshelli og fólk upplýsingar sem það fær úr sínum bergmálshelli, það upplifir þær sem sannleikan, sem staðreyndir. Þannig að þó það sé farið og rakið lið fyrir lið þá er óvíst hvað það hefur mikil áhrif. Kannski þar sem það þyrfti helst að hafa áhrif. Akkurat, og þessi breyting sem þú nefnir að við trúum bara á það að okkar bergmálshellir hafi rétt fyrir sér, þetta er náttúrulega nátengt tæknibreytingunum, internetinu, algoritmunum og samfélagsmiðlunum og því, ekki satt? Algjörlega. Og ég var mjög ánægður með minn miðil helgina, hvernig hann tók á þessu. Stengirður, hvað finnst þér? Mér finnst þetta svo áhugaverð umræða vegna þess að það er svo margt sem hefur breyst í blaðamennsku, bæði bara hvað maður má segja, hvað maður má fjalla og bara það til dæmis að ég er blaðamaður á vikunni frá 1995 til 2006 og þá hætti ég, kem svo aftur þarna 2012 og þá tek ég við sem ritstjóri og breytingin sem hafði orðið bæði á bara efnistökum, efnisvali og hvað var leyfilegt, það var bara margar mílur frá því sem að ég hafði upplifað. Og meðal annars bara hvernig fjallað var kynbundið ofbeldi, hvernig fjallað var samkynhneigð, transfólk. Ég var til dæmis fyrst til þess að setja transkonu á forsíðu og ég var líka fyrst svona almennra tímarita til þess að setja sýnilega fatlaðar konur á forsíðu. Og það er svo margt svona sem er svo áhugavert og líka það bara til dæmis hvað blaðamaðurinn má og má ekki eins og setja sjálfan sig inn í greinar að þegar ég kem inn aftur inn á þetta kvennatímarit þá er það orðið bara viðtekið að hægt sé að skrifa og var bara þótti fínt í öllum erlendum kvennatímaritum að blaðamaður skrifaði eigin upplifun til dæmis af einhverjum námskeiðum eða eitthvað svoleiðis. Þetta bara mátti ekki þegar ég byrjaði í blaðamennsku 1989 og ég man eftir að mér varð á að setja ég inn í einhvert viðtal og þá kemur ritstjórinn minn og bankar svona á borðið og segja don't be cute eins og Bretarnir segja, sagðan, taktu þetta út. Og þú veist, og við vorum alltaf með, þú veist, miðilinn sem svona front fyrir okkur. Við á lifðu núna eða við á vikunni gerðum þetta eða sögðum þetta, aldrei ég. Þetta eru svona áhugaverðar breytingar. En líka eins og Ólafur segir, ég tek alveg undir það, maður er svona ofta velta fyrir sér hvort að boðskapurinn nær augum og eyrun þeirra sem helst þurfa á honum að halda. Og þetta sem steymir hlutverk fjölmiðla að taka svona staðreyndavillur, lið fyrir lið og benda fólki á það sem réttara og sannara reynist, það er náttúrulega svo ofboðslega mikilvægt og þess vegna þurfum við þessa ritstýrðu fjölmiðla. Já, en eftir sittur spurningin, eiga fjölmiðlar að fjalla allt eða eiga þeir að einhverju leyti að ritskoða sig með liti til þess hvaða áhrif geti orðið af umfjöllun. Þetta er svona klassískt
klassískt úrlausnarefni, svarið kannski svolítið mismunandi eftir tímum eins og þú varst að fara yfir. Hvað finnst þér, Lárus? Þetta náttúrulega var áhugaverð pæling þar að segja hvernig samfélagið hefur áhrif á fjölmiðla og fjölmiðlar hafa áhrif á samfélagið. Þetta er náttúrulega endalaus víxlverkun. Akkurat. Fjölmiðla skapa ekki samfélag. Það væri frekar að segja að samfélag skapa fjölmiðla en samt sem hafa fjölmiðlar áhrif. Þannig að það skiptir máli hvernig þeir hafa sig, hvað þeir skrifa og hvað þeir og þá kemur inn á diskussjón sem náttúrulega sem þið hafa sjálf átt hér í þessum þáttum áður, það að segja hvað er hlutverk fréttamannsins, hvað er hlutverk blaðamannsins. Fyrir mína parta er ekki til nein uppskrift af því að öðru leyti heldur en því að blaðamaður eða fréttamaður á bara að vera heiðarlegur, sannur sjálfum sér. Hann getur ekki alltaf haft rétt fyrir sér, frekar heldur en nokkur annar, en ef hann er heiðarlegur gagnvart sjálfum sér og sínum eigin gildum, að þá getum við gengið að því, svo er ykkur annar sem hefur önnur gildi og þá getum við gengið að því, en við getum ekki gefið neina forskriftir. Þetta er mótið kannast maður við þetta með, ég man að ég var einhvern tíma í heimsviki í Stockholmsháskóla og þá vorum við að ræða hvað ætti að banna að segja og hvað, þú veist, málfrelsi og þetta. Og þá var talað um það með nasismann að þú veist, mörkin gætu kannski legið í því er verið að hvetja til ofbeldis. Nú á tímum er þetta með að hvetja til ofbeldis orðið ótrúlega vítt svið. Það er að segja það er talið ofbeldi ef þú móðgar einhvern eða særir einhvern. Það er ekki líkalegt ofbeldi lengur sem er skilgreiningi, þannig að þetta er bara fljótandi kerald sem við erum á og sem að fjölmiðlar eru á og það geldur bara að halda sjó hver samkvæmt sinni samvisku, held ég. Já, mér líður svolítið eins og þessi algjör ögurstund uppi og heimurinn eins og við höfum þekktan að við séum að sjá hann liðast í sundur. Samanber þetta með böngarinn og þjóðernishyggjuna og hvernig við erum að, í staðis að vera einheild, hvernig við erum að klofna upp í mjög margar deildir. Mér finnst þetta með hópinn sem hittist helgina, þetta er hópur sem að hefði falið sig í kimum internetsins ekkert fyrir mörgum árum og þegar ég vann síðast á Fréttablaðinu þá vorum við stundum að velta fyrir okkur að fjalla um svona sellur. Það var oftar en ekki, þetta eru bara einhverju vitlýsingar og nei, bara þú veist eitthvað svona. Þar var alveg forræðið sigja í gangi. En núna eru þeir komnir út og þeir eru farin að halda mjög stóran samstöðufund með fánaborginni, íslensku fánaborginni, og nú sjáum við greinar frá þingmönnum sem að finnst að það sé verðan að misnota íslenska fánan í þá sundrungar þegar íslenski fánan eigi að vera sameiningatákn. Og mér finnst fjölmiðlar, af því að rekstrarstaða þeirra er svo vond fyrir utan Ríkisútvarpið, þá finnst mér fjölmiðlar standa mjög höllum fæti til þess að í raunin lýsa þeim veruleika sem að nú er jafnvel á hverfanda hveli. Er það ekki sérstakt áhyggjefni, Ólafur? Auðvitað er staða fjölmiðla sérstakt áhyggjefni. Þá er ég að tala náttúrulega eins og þú aðrir fjölmiðlar en Ríkisútvarpið, ef við horfum hingað til lands. Þessir fjölmiðlastyrkir sem hafa verið, þeir gera eitthvað gagn, en það er ekki gott heldur að vera með eitthvað svona styrkjakerfi. Auðvitað er stórt vandamál og það er kannski, það hefði verið miklu betra ef að það hefði verið brugðist við því miklu fyrr að til dæmis að taka RÚV af auglýsingamarkaði og láta einkareknu miðlana sitja að þeim markaði. Mér skilst að það sé orðið þannig að nú megi búast við að mjög stór hluti af þeim auglýsingatekjum sem að fara ekki til RÚV, verður það tekið af auglýsingamarkaði, það muni þá fara á þessa samfélagsmiðla, muni ekki fara á ritstýrða íslenska fjölmiðla. Það er áhyggjefni. Já,
önnur hver króna af íslensku auglýsingafé, hún rennur til erlendra efnisveitna sem stendur. Já, þetta sko það bara svo ótal margt sem að hefur breyst og breyst svo rosalega mikið. En eins og Lárus var að segja að fjölmiðlar geta haft svo gríðarleg áhrif á umræðina og ekki bara á hvernig við ræðum einhver tiltekin málefni, heldur bara líka hvaða málefni á dagskrá, hvaða málefni almennt verið að ræða. Og það líka að verða svo mikið áhyggjufni út af þessum auglýsingamarkaði, til dæmis þessi kostun og hvernig alls konar kostun að laumast inn í efni. Það verið að taka viðtöl við einhverja tiltekna aðila til þess í raun og veru að kynna einhverja vöru og það ekki merkt sem kynning. Og það náttúrulega það sem til dæmis líka verið að tala varðandi áhrifavalda og það efni sem að þeir að setja fram, að það ekki alltaf skil þar, hvort að verið að auglýsa eitthvað tiltekið eða ekki. Og mér finnst þetta líka svo stórt áhyggjefni vegna þess að auðvitað grípa fjölmiðlar til ýmissa ráða til þess einfaldlega að lifa af. Og þess vegna held ég að við þurfum alvarlega að hyggja að því og skoða hvernig við ætlum að tryggja framtíð fjölmiðla og hvernig við ætlum að búa að blaðamennsku í framtíðinni. Og það náttúrulega mikið verið að gera á vegum blaðamannafélagsins núna einmitt í að ræða þessa fagmennsku og blaðamannstarfið sem fag og það auðvitað stendur svolítið sérstakt líka vegna þess að það ekki einhver tiltekin nám sem þú getur eða einhver tiltekin gráða sem þú getur krafist og sagt sumir fara og læra blaðamennsku en það ekkert skilyrði fyrir því að fá starfi í blaðamennsku af því að við þurfum svo margháttaða þekkingu inn í blaðamannstarfi þannig að hvers konar gráða getur í raun og veru nýst. Ég man eftir ritstjórn þar sem við vorum kannski 15-20 á morgun ritstjórnafundi og það var loftskeytamaður, rafvirki, lögfræðingur, fiskverkunarkona. Þetta fannst mér frábær ritstjórn. Bara fólk kom úr, þetta var eins og við viljum sjá Alþingi Íslendinga samansett, bara úr öllum áttum. En þetta hefur nú breyst ansi mikið núna og þetta svona orðið svolítið einsleitari típa og þetta eru yngri blaðamenn því hinn reyndari voru annarkoð dreknir eða hættu sjálfur. Þeir voru dýri fyrir fjölmiðlana. Það eitt af því sem að skiptir máli núna þegar við erum að ræða gæði blaðamennsku og fjölmiðla á ögurstund að íslenski fjölmiðlar ekkert mjög vel í stakk búnir til þess að takast á við þetta verkefni. Það mjög mikil reynsla farið út. Það mjög mikil freistnivandi fyrir tiltekna fjölmiðla að verða áhangendur tiltekina sjónarmiða og breytast sér einhverju leyti í áróðurs fjölmiðil vegna þess að þar gæti verið peningamón og þetta sko, það sem mjög verst að við erum bara ekkert að ræða þetta sem skildi og yfirburðastaða RÚV svo gjörsamlega óþólandi að ég skil ekki hvernig við leyfum þessu ástandi að líðast dag frá degi að flestir fjölmiðlar á Íslandi séu að lepja dauðan og skel og við vitum ekkert hvaða einkarekni fjölmiðl verði í gangi á morgun á sama tíma og Ríkisútvarpið fær alla sína peninga. Ert þú með einhverja skoðun á þessu, Lárus? Já, ég er með fullt að skoðun þessu. Sko, það sem að vantar áður en ég fer inn í Ríkisútvarpið og þetta sem að það sem vantar í þessa umræðu eins og í flest önnur málefni sem rætt á Íslandi, það einhvers konar grunn diskussjón hvað sé æskilegt. Hvernig sjáum við einhvers konar ideal framtíð fyrir okkur? Við vorum gerðum einhver þjóðfund sem hafði þetta sem prinsip að reyna að finna einhvers konar framtíð sem væri æskileg. Og síðan þegar maður komin einhvers konar svona gróf landakorti yfir hvað framtíð væri æskilegt, að þá væri hægt á grundvelli þess að finna eitthvað sem hjálpaði okkur á þeirri leið þangað. Sko, núna segir fólk það á að taka auglýsingar taka burt auglýsingar úr Ríkisútvarpinu, það á að styrkja frjálsa miðla
eða eins og Ólafur í það, þá ekki að styrkja frjálsa miðla vegna þess að styrkir ekki rétta málið. Sko spurningin hvað eiginlega viljum við? Hvernig viljum við hafa fjölmiðlaumhverfi? Og hvernig sjáum við í framhald af því þegar við vitum hvernig við viljum að fjölmiðlastarfi og hvaða tilgangið er þjóni, þegar við höfum svarað því nokkurn veginn, þá getum við farið að segja ok, þetta myndi hjálpa í þá átt, þetta myndi vinna á móti því og svo framvegis. Ég held að sko það sem að ég hef gegnum tíðina, ég hef nú ekki verið aktífur í 10-15 ára en lengi vel að því að ég var líka að gera sjónvarpsefni og svona og það vantaði svo áþreifanlega íslenskt efni, þá barðist ég heilmikið fyrir sko Ríkisútvarpinu, af því það var eini miðill sem að hafði einhvers konar burði. Oft á tíðum ekki nógu mikið vilja en ekki aðrir höfðu ekki burði til að framleiða bitastætt íslenskt leikið efni. Vilji ekki samræmi við fé, heyrim að stundum RÚV? Já, það má alveg sko diskutera hvernig peningunum er varið þar og svona, en málið er það að þessi samanburður sem er oft í gangi er náttúrulega mjög sko, eiginlega mjög fáránlega ósanngjarn, vegna þess að ef við tökum samstöðuna til dæmis, sem er frábært fyrirbrigði og þjónar alveg ákveðnum tilgangi, en samstöðin framleiðir ákveðið tegunda efni. Ríkisútvarpið framleiðir ekki svoleiðis efni. Ríkisútvarpið, ef maður er mjög grófur, þá segir maður Ríkisútvarpið framleiðir pródúserað efni. Sko, ég var með útvarpsþátt með Ingólfi Margeirssyni sumarið 75. Við gerðum, hann hét Hálftíminn og var hálftíma langur. Við unnum hvern einasta þátt í heila viku. Það voru svona milli 40 og 150 klipp í hverjum þætti. Tóku viðtöl út allt. Tóku fyrir málefni eins og ritskoðun á Íslandi og sakhæfni, hvað er það? Og alls konar svona hluti. Þetta er pródúserað efni, svona efni getur Ríkisútvarpið og nánast engin annar gert. Og það ætti kannski að einblína á það. Það sem að hefur vantað og ég rak áróðu fyrir því í sjónvarpinu fyrir daufum eyrum þegar ég var svona aðeins eitthvað aðstofað og fyrir ekki mjög löngu síðan að taka upp svona þætti eins og þið eru með hérna. Þá hafði ég sem fyrirmynd franska þáttin Apostróf. Það sem að 4-5 einstaklingar, menn og konur, sitja í þægilegum stólum kringum og tala saman í 1,5-2 tíma einhverja bók eða einhverja hugmynd og þetta var vinsælasta efni í Frakklandi. Sko, þannig að það var gríðarleg þörf fyrir þetta lengra samtal, þetta dýpra samtala sem fólk getur farið sínar eigin leiðir og ekki eitthvað fréttamaður sem leiðir samtalið mjög stíft sko. Þannig að sko við erum að tala hvers konar efni viljum við fá svona efni eins og á samstöðinni. Við viljum líka fá efni sem eins og RÚV getur pródúserað. Við getum kritiserað RÚV fyrir að gera ekki nógu mikið að þessu, gera þetta ekki nógu vel. Við getum líka, ég er ekki því og allir ekki að fara í það, en við getum líka tekið einstakar þætti á samstöðinu og sagt þetta er nú ekki nógu sniðugt, þetta er ekki nógu interessant. Ég meina það er bara með alla hluti þannig. Já, en stóri munurinn á því að samt sko gagnrýna einkarekin lítinn fjölmiðil eins og samstöðina eða Ríkisútvarpið er að þú getur í rauninni ekkert haft stóra skoðun á því hvort samstöðin er vondur eða góður fjölmiðill af því að hún kemur þér ekkert við nema þú kjósi sjálfur að styrkja samstöðina en við erum jú öll að borga Ríkisútvarpið þannig að við höfum rétt á Auðvitað getum við haft skoðun á samstöðinni eins og hverju öðru. Já, en hún skiptir engu máli. Skoðunin? Já, þið viljið hlustendur, eða ekki? Jú, en sem sagt samt, ertu ekki sammála því Ólafur að Ríkisútvarpið hefur aðra stöð? Ég er sammála því. Ég horfði í gærkvöldi í gærkvöldi frekar á laugardagskvöldi, þetta verið gærkvöldi þá var þáttur Ása í bæ sem hafði verið settur saman, þetta var RÚV hafði verið settur saman 2014 þar var sýnt úr gömlum þætti sem Árni Gunnarsson heitinn fréttamaður stýrði, þar sátu saman í settinu, í þægilegum stólum Jónas Árnason, Jónas stýrimaður og Ási bæ og röbbuðu saman bara allt og ekkert
bara eins og í franska þættinum og þetta var frá 1975 eitthvað svo leiðis ég saknaði aldrei svona þáttagerðar hjá RÚV Já, sko, það eru margir sem sakna samhengisins, ég ætla bara að segja það, vitsins, inntaksins, meiri mennsku og viðrar sínar RÚV og allur þessi endurflutningur endalaust maður bara spyr sig hvernig fóruð að því að búa til allt þetta efni með miklu færri starfsmenn fyrir áratugum, íslenskt efni, skapandi efni frá morgni til kvölds þannig að þau eru ekki heldur að búa til sátt við almenning í ljósi þess. Í dag gerir RÚV í raun og veru ekkert nema bara að það fer meir og menna hálft árið í þetta Eurovision. Já, svo það. Það virðist vera það eina sem að RÚV gerir. Og það þegar Eurovision sesonið byrjar, þá slekki á RÚV og ég kveiki ekki aftur fyrir eftir að þessu lokið. Sko, ég tek ekki þátt í svona, sko, vegna þess að fullt af góðu efni í ríkisútvarpinu. Sjálfsögðu, þau fá 10 milljarða. Já. Við fengum 6 milljónir. Samstöðin fekk 6 milljónir á opinberu fé. Þeir eru með 10 milljarða. Ef að deila 6 milljónum í 10 milljarða. Já, þetta er ekki bara eitthvað disko, þess að við getum talað að það er bæði slæmi hlutir og góði hlutir. Já, ég er alveg saman með því, en það er ómikið disko. En það er hins vegar allt í lagi, þó það séu bæði góðir og slæmi hlutir vegna þess að það er náttúrulega bara svo misjafn smekkur mannana. En mér langar svo að koma að því sem að Lárus var að tala þennan grunn sem við byggjum á og þessa sýn sem við viljum hafa á hvernig við gerum hlutina og ég tel að Ólafur hafi einmitt verið að taka undir það að það þarf á því að halda, við þurfum að hafa skýrari sýn og þetta er akkurat það sem að mér finnst svo uggvænlegt í heiminum í dag að mér finnst við vera búin að missa sjónar á einhvern veginn og tökin á hvað lýðræði snýst og þessar og þessar hugsjónir frelsi og mannréttindi og mannvirðingu þetta er eins og þetta, margt af þessu sé einfallega hugtök sem fólk bara skilur ekki lengur og öll þessi umræða þetta vók og vókisma og hvað það sé út eða það sé inn eða hvað það sé slæmt eða það sé gott þetta finnst mér vera deilur keisarna skegg vegna þess að þegar allt kemur til alls þá snýst þetta auðvitað fyrst og fremst það að við sköpum samfélag þar sem að öllum getur liðið vel og fólk ber virðingu hvert fyrir öðru og mér finnst að öll umræða réttindi snúist núna að fólk að krefjast þess að það fái í gegn sín réttindi. Það er aldrei talað hvernig á ég að virða réttindi annara eða að koma til móts við aðra, hjálpa þeim, styðja þá og sýna í verki að ég sé manneska sem vil gefa eitthvað til samfélagsins. Og lýðræðið er vissulega gallað og það eru til margir og stórir gallar á því og við fáum það sjálfsagt aldrei til þess að ganga fullkomlega upp. En hins vegar það besta stjórnarfar sem að við höfum skapað hingað til í heiminum og mér finnst alveg óskaplega mikilvægt að við stöndum vörðum það. Og það er einmitt þetta sem þú ert að tala líka með nasismann og þennan fund sem að var hérna helgina. Þarna er einmitt dæmi að verið er að standa vörð einhver skrítin gildi og einhvers konar fáránlega túlkun á lýðræði og eigin frelsi. Já. Varðandi Ríkisútvarpið þá er ég mikill aðdáandi hugmyndarinnar Ríkisútvarp, svo það sé sagt. Ég tel að við þurfum almannaútvarp. Ég er ekki ánægður með frammistöðu Ríkisútvarpsins. Ég er ekki ánægður með frammistöðu starfsmanna Ríkisútvarpsins. Mér finnst að því ég hef sjálfur unnið hjá Ríkisútvarpinu, verið fréttamaður þar. Það er í rauninni eina fréttamennsku starfið á Íslandi þar sem þú ert engum lögmálum háður. Þú ert ekki verið hræddur við auglýsendur, þú ert ekki verið hræddur við markaðslögmál og þú ert með gríðarlega stóra fréttastofu þér að baki. Þannig að þú var mjög mikinn stuðning. Þannig að þú þarft ekkert að kikna þegar þú flytur réttu fréttin og öflin ráðast á þig. Þá ertu með svo sterkt bakland.
þetta finnst mér að sé mikilvægt að ég nefni í því samhengi þegar ég gagnrýni stjórnun Ríkisútvarpsins. Mér finnst þau ekki vera að spyrja réttu spurningana, mér finnst þau ekki nógu beitt, mér finnst þau bara hrætt allt og varfærin, mér finnst þau ekki vera að sanna það á hverjum degi að við þurfum sterkt almannaútvarp. Mér finnst þau ekki hafa sýnt nógu vöndu vinnubröð oft á tíðum. Miða við hvaða peningalegt afl þarna að baki? Nei, ég get alveg tekið undir það og það leiðir hugan að þessi, við getum farið í 2 áttir núna. Fyrst ætla ég að spyrja ykkur hvað ykkur finnist af því að þú varst að tala blaðamannafélagið. Nú var ég á félagsfundi blaðamannafélagsins í síðustu viku þar sem var verið að ræða leiðir til lausnar rekstrarvanda fjölmiðla og þeir sem að vilja skoða þessar tillögur geta farið inn á press.is og þar eru þær tillögur sem að 70 manna starfshópur hefur skilað af sér hófst með vinnu í mars á þessu ári og margt áhugavert þar. En ein tillagan sem var kynnt á fundunum á þriðjudaginn, ég fór á þennan félagsfund, blaðamannafélagsins, var að svona til þess að ná aukinni sátt þessa yfirburðastöðu og forréttindastöðu Ríkisútvarpsins og hvernig Ríkisútvarpið jafnvel það má færa rök fyrir því að það sé að sjúga lífið úr einkareknum miðli vegna ítaka Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði. Þetta eru algjörir harkarar sko. Þeir djöflast í auglýsendum til þess að sjúga upp lifibrauð annarra fjölmiðla. En ein leiðin til þess að reyna að skapa sátt á milli mannsins og mín sem er að vinna hér í harkinu á einkareknum fjölmiðli og líst ekkert á mismunin sem er á stöðu Ríkisútvarpsins og einkarekinna miðla. Ein leiðin sem að hefur verið nefnd núna hjá blaðamannafélaginu í tillögum og úrbótum er að einkareknir miðlar fái hluta af auglýsingatekjum Ríkisútvarpsins. Og nú kunna sumir að bara glotta og segja að þetta verður nú seint. En ef við bara svona ræðum þetta aðeins, þetta er minnskosti sko lýsir því að það er heildýpið þarna á milli og það er einhver vilji til þess að hvað maður að segja ávarpa þetta með öðrum hættin áður. Sko, ég menntaði mig og starfaði lengst af í Svíþjóð og mér hefur alltaf fundist hörmulegt að ekki síst fyrir jólin að horfa á íslenska sjónvarpið yfir fullt af auglýsingum og þannig að ég hef gert mig grein fyrir því líka auðvitað eins og allir að sérstaklega þegar að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn eins og hann hefur yfirleitt alltaf verið þá er vonlaust að ríkisvaldið láti eins og í Skandinavíu láti nógu mikla peninga rakna til þessa ríkisfjölmiðils til þess að hann geti rækt sitt hlutverk almennilega. Þannig að þetta hefur verið svona einhvers konar svona jafnvægislist á milli þess að halda úti nógu mikillist og öflugri starfsemi annars vegar og hins vegar að auglýsingarnar yrðu þá að fjármagna það. Þannig ég hefði alveg fyrir löngu síðan ef að í ideal heimi þá hefði ég bara viljað losna við allar auglýsingar og Ríkisútvarpinu En að einkamiðlar fái hluta teknana, hvernig líst þér á það? Ágætlega, þú veist, ég held að en það myndi aftur þýða þetta að spurningi fyrir Ríkisútvarpsins eru þið tilbúin að bæta Ríkisútvarpinu upp þessar tekjur og nú erum við að tala Ríkisútvarp sem að ég get alveg verið sammálað þér að þarf að bæta alveg helling það þarf að gera betur þar þó að sé margt vel gert að þá þarf að gera betur en þannig að við erum þarna í einhvers konar ástandi þar sem að getur sagt ok, síðan er ennþá flóknara það umhverfi sem við erum lent í með Facebook og Google og allt þetta þar sem að eins og margir segja þá fara þessi peningar þó að fólk hætti að auglýsa á Ríkisútvarpinu þá fara þeir ekkert beint til þessar frjálsu fjölmiðla sem er að kannski einhver hluti en mér finnst þetta ágætis hugmynd og allavega finnst mér mjög gott komið fram til þess að fólk ræða sammála. Hvað segir þú? Já, sko, svo náttúrulega þú varst að tala um það hvernig Ríkisútvarpið
sogar upp auglýsingamarkaðinn. Ég set alveg spurningamerki við það hvort að Ríkisútvarpið á að vera að keppa við einkamiðla það til dæmis að sýna frá öllum íþróttaviðburðum og þar fram eftir götturum. Það nú kannski mestu auglýsingarnar sko hjá sem að sko koma inn eru tengdar þá einhverjum svona HM í fótbolta eða einhverju svoleiðis eða HM í handbolta. Ég bara þekki það og veit að einkamiðlar hafa lent í því að í kringum slíka atburði að þá í raun og veru þá þurrkar Ríkisútvarpið upp allan auglýsingamarkaðinn, stórir auglýsendur, þeir hafa ekkert budget í að auglýsa annar staðar en á þessum viðburðum. Þarna erum við að tala viðburði sem að kalla á línulega dagskrá, sem alls ekki allt efni kallar á. Þessi þáttur hérna, hann kallar ekkert á línulega dagskrá, alls ekki. En það eru svona þessar beinu útsendingar frá íþróttaviðburðum til dæmis. Þetta er alveg kjör vettvangur fyrir auglýsingar. Og ég bara velti fyrir mér sko, er Ríkisútvarpið að gera endilega það sem við viljum að Ríkisútvarp sé að gera? Er þeir að gera kannski fullt af hlutum sem að við viljum ekkert endilega? Það held ég. Að Ríkisútvarp. Ég held að þau hafa alveg mist sjónar á hlutverk. Þessi síðasta skoðun, ég get alveg tekið undir hana, eitt rannamála, mér finnst það að vera gild rök sko, sem að sumir hafa sagt að það, sko, þar maður að borga einhverjum einkaaðilum fyrir að fá að horfa á Ísland spila landsleik sko, ég meina, mér finnst það alveg valið spurning. En sko varðandi það hvort að það er að taka hluta af auglýsingatekjum Ríkisútvarpsins og dreifa því til einkarekinna fjölmiðla, þetta er út af fyrir sig svolítið skondin og skemmtileg hugmynd, en það sem ég bara velti fyrir mér, hvernig ætti framkvæmdin að vera? Þá ertu að opna bara Pandoru box af vandamálum, því að hver er þá verður þess að fá einhvern hluta af auglýsingatekjum Ríkisútvarpsins, hvernig á að meta það, hverjir geta sótt og allt þetta, og það er alveg sama vandamálið og við erum með varðandi fjölmiðlastyrkina í dag, eins og bara lítill fjölmiðl eins og ég rek, við erum 6 manneskjur sem að höfum að einhverju leiti atvinnu af þessum litla miðli. Ég get til dæmis ekki sótt fjölmiðlastyrk af því ég þarf að vera með 3 starfsmenn á fullum launum og ég næ því ekki alveg en næstum því og það er ýmislegt fleira svona sem kemur þarna inn í að við svona stöndum þá frammi fyrir að við erum að skapa fleiri vandamál en við leysum með því að ætla að gera þetta svona. Að þú segir þetta þá spurist ég einmitt fyrir á þessum fundi hvernig geti framkvæmt þessa orðið og þá var svarið okkar að koma með hugmyndirnar og við erum bara að koma hér með hugmyndirnar, þyrla upp hugmyndum, annar að sjá framkvæmdina. Ég tek undir það sem þú segir að það er ekki alveg augljóst hvernig Þetta er náttúrulega vandamáli er fyrirliggjandi, það er að segja það eru fjölmiðlastyrkir og spurningin er hvernig þeim er útdeilt. Og endalega ef þessi peningar kæmu sem ég hef svo sem ekki mikla skoðun á hvort er þetta að koma akkurat það að þá bara bætist það í einhvern pott sem að vandamálið er nákvæmlega sama sem áður en það sem er finnst hjálplegt og svo er akkurat þetta sko eins og með þennan litla miðil minn sko að ef ég fengi styrk þá gæti ég fjölga starfsmönnum, þá gæti ég gert meira heldur en ég er að gera í dag og þú veist þannig að þetta eiginlega býtur alltaf í skottið á sér sko að þú veist hvenar er maður verðugur og hvenar er maður þú veist hvenar er best að útluta til einhverjum skona styrk til þess að eflan það eru 2 mál sem ég langar að ræða minnstkosti áður en við klárum þessa umræðu. Það fyrra er líka frétta með skilst Viðskiptablaðsins í síðustu viku sem að hélt í fram að Ásta Lóa Þórsdóttir fráfarandi ráðherra
Konan sem sagði af sér eftir frétturúf fortíð hennar. Viðskiptablaðið sagði að Ásta Lóa hefði ákveðið að tala aldrei oftar við fréttastofu Ríkisútvarpsins. Ég skrifaði pistil á Samstöðuna á grunni þess og svo þegar ég heyriði það frá fulltrúum flokksfólksins að þetta væri sennilega ekki satt. Hún hefði aldrei sagt að hún ætlaði aldrei að tala við Ríkisútvarpið framar, hún bara væri að kæla Ríkisútvarpið sem stendur vegna þess að hún ósátt við fréttaflutningin og þá skrifaði ég fyrirvara inn í mína grein þar sem ég hélt því til haga að ég hefði kannski farið þarna eftir villuljósi en eftir satt spurningin og pælingin sem ég hafði átt upp í hausnum á sjálfum mér þegar ég skrifaði þessa grein. Getur þingmaður bara ákveðið núna okkar tímum að ræða ekki við fréttastofu Ríkisútvarpsins, spurning sem við hefðum alltaf svarað nei fyrir 20, 30, 40 árum en núna eru kannski komin önnur viðmið. Mér langar til þess að fá ykkar skoðun á þessu. Byrjum á þér, Lars. Já, ég satt að segja, veit ekki alveg hvað, maður getur skilið bæði sjónarmiðin, opinber þjóðkjörin manneskja sem að almenningur hefur trúað fyrir einhvers konar starfi á þjóðþinginu eða að á svo manneskja ekki að standa skil gagnvart þjóðinni og eitt farvegur fyrir slík skil eru náttúrulega fjölmiðlar. Lýðræðisleg skildanar að tala við. Já, nákvæmlega. Spurningin er svo ef maður fer í blæbrigði getur viðkomandi valið sér fjölmiðil. Núna skilst mér að þeir meira og meira bara dæli út einhvers konar fréttatilkynningum og telja að það sé nóg sem er náttúrulega augljóslega ekki. Þetta er mjög gott að nefna þetta. Ráðamenn og viðskiptamenn margir, þeir svara ekki fyrirspurnum fjölmiðla, heldur skrifa á samfélagsmiðla þeirra eigin útgáfu af sannleikanum og síðan taka fjölmiðlar það upp sem svar, sem viðbragð. Þetta er ekki blaðamennska. Eitt stórmáli í þessu finnst mér að vera hvernig fréttamenn, ekki bara RÚV heldur bara öllum fjölmiðlum, eru meira að minna eins og liggja eins og hundar fyrir framan þessa stjórnmálamenn. Það er bara ekki gengið á eftir svörum, það er spurt og það er svarað út í hött og þá bara tekið næsta spurning. Já, meðal annars vegna þess að fréttamenn Ríkisútvarpsins þeir líta á sig sem framlengingu á valdinu en ekki aðhald sem á að spyrja erfiðustu spurningan. Þetta er ekki bara þar, en þetta náttúrulega ætti bara að taka þá í kurs í þessu ef þeir hafi ekki, þetta er náttúrulega bara þetta er meðvitað. Þessi gamla saga Magnús Magnússon frá BBC og ég held að þetta sé meðvitað að spyrja ekki réttu spurningu. Hann var fréttamaður áður heldur en hann byrjaði með Mastermind á BBC, Magnús Magnússon og hann var með George Brown ráðherra í viðtali og hann spurði Brown það var svona í setti einhvers konar spurði hann einhverjar spurningar og Brown gerði þess eins og stjórnmálamenn gera, bara tók einhverjar slaufur í kringum og svaraði ekki og þá sagði Magnús að ég þarf bara að spyrja þessar spurningar svo ég endurtek hana bara hér er hún og hinn tók aftur svona slaufur og þá spurði hann spurningarna formar og löst bara spurði spurningarna plain and simple aftur og þá stóð George Brown upp og gekk út úr stúdíónu og þá snýri Magnús sér að kamerun og sagði this was Mr. Brown. Mjög gott. En ég held átakafælni fréttamanna Ríkisútvarpsins komi í veg fyrir að spyrji réttu og gagnlegustu spurningarna. Þau kvarta mikið undan því hvað þau fái yfir sig miklar haturskusur, jafnvel frá valdamiklu fólki þegar þau vinna sína. Og ég segi þá, ok, ef það er svona mikið vandamál, skiptið þau vinnu. Þetta er hluti af vinnunni. Það er að fá á sig hatur og það er að hafa skráp til þess að þola árásir. Þetta var eins og þú lýstir á að þetta er stórfréttastofa, hún á að bakka upp sitt fólk og standa við bakið það. Já, hún gerir það alveg og stundum hefur mér fundist fréttastofa RÚV og yfirmenn þar, sérstaklega í seinni tíð, standa kannski of með óvönduðum fréttaflutningi. Já, það veitist þannig. Og neita kannski að horfa á að eitthvað
megi betur fara. Eins og þetta lógumál? Ástildar lógumálið mér finnst það gott dæmi svoleiðis. Þar fannst mér algjörlega óásættanleg vinnubrögð. Ég sammála og það hefði ekkert með hugrekki að gera. Ekki neitt. Nei, og sjálfstæði. Þarna bara var verið að flytja og maður vill ekki trúa því en það leit út eins og væri bara vísvitandi verið að afflytja fréttir. Þetta var bara einhver svona sensasjón, þetta var bara svona eins og nú komum við í, það hérna ungt fólk hérna, þú veist, hún var leiðbeinandi og hann eitthvað, skilur eitthvað bara, þú veist, eitthvað svona klámblaðamennska. Það var svona DFF hérna í gamla daga? Já, það var svona vissum tímabilum í sögu DFF, þá hafa verið afstundu svona vinnubrögð þar. En já, ég sammála þessu, en sko, Ólafur, getur Ásta Lóa, þrátt fyrir að hún sé, ég vil segja eðlilega, ósátt við vinnubrögð Ríkisútvarpsins, gæti hún ákveðið að tala aldrei oftar við fréttastofu Ríkisútvarpsins? Já, ég held að hún gæti alveg gert það. Ég held að það sé ekkit sem að bannar fólk að gera það. Ef það leggst illa í kjósendur, þá munir þeir væntanlega kveða upp sinn dóm það. Þannig að ég held að það er ekkert siðferðilegt eða neitt svoleiðis sem að eftir að koma í veg fyrir það að stjórnmálamaður, kjörinn fulltrúi neita að tala við eitthvað tiltekinn fjölmiðil eða fjölmiðlamann. Ég man það, þetta er nú ekki alveg nýtt, ég man fyrir 35 árum eða svo. Þá var fréttamaður á RÚV sem hét Ólafur Arnarsson, þá var fjármálaráðherra í landinu sem hét Ólafur Ragnar Grímsson. Fjármálaráðherrann mislíkaði fréttaflutningur minn og neitaði að tala við mig. Við höfum oft talað saman síðan og ég náði nú tali á honum í tengslu þessa frétt sem ég var að vinna, en ég þurfti að hafa dálítið fyrir því. Ég þurfti að vera með tökumann þar sem hann kom í mark ég held í Reykjavíkumaraþoni. Já. En þetta er ekki alveg einfalt mál vegna þess að sko, til dæmis forsætisráðherra sem handvelur sér viðmælendur og hundsar kannski suma miðla vegna þess að þeir hafa unni vinnuna sína og hafa verið að spyrja hann krefjandi spurningana, réttu spurningana. Það má ekki heldur vera þannig að sko, stjórnmálamenn velji sér bara þá fjölmiðla sem að þeir líta svo á að séu þeim handhægir, ef maður getur sagt sem svo leiðitamir, mun ekki spyrja erfiðu spurningana. Þetta verður að einhverju leyti, er það ekki, Ólafur, að gera með einhverja skyldur? Jú, sko, ég ef þú ert fann að tala um ráðherra, forsætisráðherra, þá held ég nú að það séu kannski ríkari skyldur á þeim. Þessi munur á þingmannaráðherra? Já, ég held það, þó að í svona samt í prinsipinu þá sé það bara kjósenda að kveðu sinn dóm hvort að viðkomandi þingmaður eða ráðherra hafi gert rétt. Þannig að fjölmiðlinn eigi bara upplýsa það ef einhver er að boykotta þig, ef einhver að hundsa þig, þá bara upplýsi fjölmiðlinn það og það er landsmann að taka afstöðu til þess. Þetta hljóta verður því að það er engin lög sem að banna viðkomandi að gera þetta. Nei, þetta er samt einhver samfélagssáttmáli sem hefur byggst upp á rosalega löngu tíma. Þannig að það er eiginlega kjósenda sem að taka. Ég get ekki alveg tekið undir þetta sko, því að ég get tekið undir það að þingmanni að mínum hætti beru þetta engin skylda til að ræða sín einkamál við einhvern fjölmiðil og hann getur alveg sett mörk hvað það varðar og neitað að tala við einhverja miðla vegna þess að þeir vilji tala um einhver einkamál eða velta upp einhverju sem í raun og veru kemur almenningi ekki við. En stjórnmálamaður getur náttúrulega aldrei neitað að tala við fjölmiðla opinber mál og það sem hann er að gera í sínu starfi fyrir þjóðina. Er ekki almannaútvarpið líka á svona sérstökum stað hann? Einmitt. Hann ætti ekki að gera það en hann getur gert það. En við höfum alveg dæmi úr Bandaríkjunum að sá sem er við stjórnvölinn þar, hann boykottar ákveðna fjölmiðla bara þegar honum dettur það í hug og ef að þeir hafa talað með einhverjum hætti sem hann kann ekki við að þá eru þeir útilokaðir og jafnvel útilokaðir frá blaðamannafundum í Hvíta húsinu. Og ég veit ekki hvort við viljum fara þangað, ég er ekki að segja það, en hins vegar þá varðandi mál Ásthildar Lóu að ég get alveg tekið undir það kannski var
Ríkisútvarpið of fljótt á stað með þessa frétt og hefði kannski mátt vinna hana betur og skoða hana betur. En hins vegar þá stendur enn að það fer tvennum sögum af þessu sambjandi og þessum samskiptum. Þessi barnsfaðir hennar, hann heldur því ennþá fram að hann hafi verið 15 ára gamall þegar þeirra samband hófst. Hann heldur því líka fram að hún hafi haft þá stöðu innan þessa hóps sem þau voru í, að hann hafi litið á hana sem leiðbeinanda eða leiðtoga hópsins og við getum auðvitað ekkert komist hjá því og hann hefur rétt á að segja sína sögu og það sjónarmið. Ég hef heyrt allt aðra sögu frá honum. Nú, jæja, hann sagði þetta var haft eftir honum á Vísi held ég. Að hann hefði litið á hana. Ég tek undir með þér, ég heyrði allt aðra sögur. Þetta skils mér að sé það sem þessi fyrirverandi tengdamáður hans hefur verið að halda fram. En af því þú nefndir Trump, það einmitt það ástæða fyrir því að mér finnst rétt að við ræðum þetta. Að allt sem gerist í Bandaríkjunum getur gerst hér og við höfum náttúrulega séð alveg hrikalega hættulega þróun í fjölmiðlaheiminu þar. Ég ætla að ljúka þættinum á því að þakka þér fyrir að senda mér myndband með viðtali við bandarískan fjölmiðlamann sem heitir Ezra Klein og í spjallinu við hann koma fram nákvæmlega sem álitaefni og við stöndum fram fyrir hér á Íslandi. Hann segir að við eigum að fara að í stað þess að stytta efnið meir og meir, þá eigum við að lengja tíman sem fer í umræðefni. Það veltir upp alltaf úreltum efnistökum Kastljós, finnst mér. Að þar erum við með einhverja 6-8 mínútur, 2 menn að rífast í morfískeppni, ekkert innihald, búm, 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 skilur ekki neitt eftir. Almannaútvarpið á að fara á dýptina. Þessi gæi segir við höfum að lengja umræðina, ekki stytta hana. Hann segir líka að hann sé óviss það hvort hann myndi ráðleggja ungu fólki að fara í blaðamennsku í dag vegna þess að það sé svo lítið eftir á blaðamennskunni. Það er það sem við ættum að vera að tala alla daga hér og við ættum að tala hlutverk fjölmiðla sem á tyllidögum kallað fjórða valdið og hornsteinn lýðræðis. Það pissaði yfir hann, þannig hornsteinn lýðræðis á hverjum degi og það er enginn að velta því fyrir sér hvað verður þennan svokallaða hornsteinn lýðræðis. Það eru sömu áhyggjur í Bandaríkjunum en það sem ég hjó eftir og kannski vakti mesta athygli hjá mér persónulega, það var það sem að segja gervigreindina. Hún ekki gagnleg í blaðamennsku vegna þess að hún tekur ekki mið af samhengi og öðru slíku, segir hann. Mér langar aðeins að fá þig til þess að bregðast því. Já, það sem hann segir finnst mér, hann sjálfur segist hann vera algjör lestrar fíkilnanast. Hann hámar í sig bækur endalaust alls konar svona efni sem tengjast þjóðfélagsmálum og því sem hann að gera. Já. Og hann segir með því að lesa bók ég kannski 7 tíma að lesa bókina. Já. Á meðan ég að gera endalaust einhverja tengingar sjálfur. Já. Skrifa niður það sem skiptir máli. Já. Og ég að gera nýjar tengingar sem ekki endilega í bókinni en upplýsingar að koma bókinni. Gervigreindin, ef ég bið hana að segja mér hvað í þessari bók, taktu saman á 3 síðum hvað þessi bók er. Þá kemur hún með einhverja svona kannski basic upplýsingar sem að hjálpar honum ekki að finna þau samhengi sem hann, sem orginal blaðamaður og hann vill koma með sinn vinkil, sinna dýpt í fréttaflutningin og gervigreindin getur aldrei hjálpað hann við það. Akkurat. Og með því hann líka að segja að blaðamennska persónulegt fag. Já. Hver og einn tekur sitt know-how, sína reynslu, býr til sitt samhengi. Þetta ekki eins og hverjum færibandavinna. Þetta rosalega mikilvægt og ég get alveg verið ósamála til dæmis honum sem að mér finnst annars mjög sniður og skemmtilegu karakter Jakob Bjarmar sem að segja bara, við bara afgreiðum málin bara, bara lesendandi sem ákveða hvað við höfum að skrifa og svona en mér finnst bara, fyrir hann þá bara fínt, skilur, hann hefur þessa skoðun, hann vinnur samkvæmt þessu prinsipi, ljómandi, skilur, ég vil bara ekki gera þetta almennu prinsipi, skilur, síðan hafa aðrir einhvers konar, ég meina það sem að
það kannski nýr þáttur sko, en eins og í örstöldu máli sko, þá þetta þannig að það verið að tala að þessi norrænu samfélög hafi náð hvað lengst að mörgu leyti, allavega höfðu það fyrir kannski 20 ára síðan. Og það eru nokkrar megin ástæði fyrir því. Ég held að sko, það hefur verið skrifað bókum hvað lýðháskólarnir hafði mikið að segja, menntuðu fólki í því að stinna grasrótar pólitísku starfi, fundarsköp og allt þetta. En það sem ég held að hafi haft enn meira að segja, það þessi ríkisfjölmiðlar sem höfðu bara sem missjón að mennta fólk, bæði hvað var upplýsingar og ég mynda frá því að ég krakki þá þú veist erindi, það daglegt mál og það alls konar hluti sem og það músík, verið að reyna að toga mig inn í svona meira avanseraða músík og allt mögulega svoleiðis og ég held að þetta svona það sem kalla fólkbildung, skilur að það og svo bara hverfur það og það var ákveðin samfella líka þetta sko ég get trasaði með þetta eða talaði með þetta endalaust það var ákveðin á vinnustad kaffistofinni þá þegar það var bara einn fjölmiðill þá var talaði þáttin sem var í gær skilur núna fólk sem að sko hlusta aldrei á annað heldur en eitthvað FM 9, eitthvað, ég veit ekki hvað skilur og það bara hefur ekki hugmyndun neinar fréttir veit ekkert hvað skilur hvað til umræðu og svo framvegis að þannig við erum svona marg þjóðin fragmenterast í alls konar búta og við erum að sjá þetta annað umræðu það annað umræðu en mjög aktuelt sko, Jakobi Bjarnari til varnar, þá tekur hann mörg af bestu viðtölunum. Hann frábær, hann bara frábær blaðamaður, það veist ég ekkert. Akkurat. Heyrðu, en þá nú komið að leiða lókum og ég með þess að farin aðeins yfir tíman, en ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma og reyna að svara mörgum af þessum risastóru spurningum. Auðvitað allt og stóra spurningar, allt og margar stóra spurningar til þess að reyna að fá einhver svör, en allavega maður verður að reyna og það eru einhverjir kaplar, einhverjir bútar úr þessu spjalli okkar sem að kannski lifa í hugum hlustenda og áhorfenda. Eitthvað sem þú vilt segja lokum, Steingerður? Nei, ég held ekki. Það sem að Lárus var að segja var svo sterkt að mér finnst að það er bara standa sem loka á Akkurat. Óli? Nei, engu við það bæta. Kæra þakkir öll þrjú fyrir komuna. Ég heiti Björn Þorláksson og við höldum hér áfram með rauðaborðið eftir andartak, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Nú ætlum við að slá á þráðinn til Jerúsalem þar sem að Qusay O'De, palestískur Íslendingur, dvelur. Blessaður Qusay. Sæll. Herðu, ég verð bara að byrja á því að spyrja frétta. Hvernig meturðu stöðuna í Palestínu? Ég myndi segja bara að hún alveg eins. Það er ekkert nýtt. Já, hún bara eiginlega alveg eins. Það er ekkert að batna. Það versnaði fyrir hvað Það heldur áfram þjóðamorðið, það heldur áfram hungursneyð á Gaza. Já, og það bætist bara við. Það er þessi lígar að palestínumenn eða Hamas að neita vilja ekki semja. Og þá fái aukin svona skotmark á fólki í Gaza. Var það svona raunverulegur möguleiki á að það yrði samið vopnahlé? Það var á einhvern tímapunkti en svo það var samningur og því var samþyktur og svo breyttu því aftur og þeir vilja samningur segir að það er engin skuldbindingum þjóðmorðið myndi hætta og þá náttúrulega Palestínumenn samþykkja það ekki. Þannig að á svona seinni stigum samningana þá jók Ísraels stjórn raunverulega við sínar kröfur að fá að halda áfram með þjóðamorðið. Já, þau hafa núna meira svona stuðning frá Vesturlöndum þetta er eiginlega orðið glata hjá þeim, það trúir þeim enginn og það sést alveg fólk ekkert
heimst og það ekkit, þeir geta ekki blett þeim lengur, en það samt þeir horfa á þetta sem grænt ljós að halda áfram. Þannig að Ísraels stjórn metur svona afstöðu stjórnvalda í Evrópu og náttúrulega kannski sérstaklega í Bandaríkjunum svo að þau hafi stuðning á því að halda áfram. Já, alltaf þegar það kemur eitthvað svona og þá hoppar fjölmiðla og annað og segir bara, já, Hamas vill ekki semja og það bara í stórum stöðum út allan heim sem ekki rétt, það ekkert að semja þeir vilja ekki hleypa inn mat og vilja ekki hætta stríð og það eina sem Hamas að biðja Nú höfum við að ræða hérna við rauðaborðið að það sé þrýstingur frá almenningi á Vesturlöndum sé orðin svo mikill að það megi heyra svona örlítinn blæbrigðamun á afstöðu stjórnvalda eins og hér Starmer og svona. Ekki það að hann sé afgerandi, heldur sé eins og að stjórnvöld á Vesturlöndum eða í Evrópu sérstaklega finnist að þau þurfi með einhverjum hætti að tala gegn þjóðamorðinu. Það ekki svo að þessi breyting sé það mikil að hún skiptir öfulega nokkru máli þegar það kemur til Palestínu. Nei, eins og við rættum áður. Það alveg rétt, það breyttur tónn út allan heim og sérstaklega í Evrópu með að segja að Þýskaland farin að tala ópenbært og gagnrýna Ísrael svona þannig sé. Það löngu búið að segja það og búið að sanna að það að tala og gagnrýna og mótmæla, það ekki nóg. Það þarf að fylgja aðgerðir. Það að eina sem myndi leysa málið. Og þá aðgerðir almennings? Og stjórnvalda. En hvað það sem að palestínumenn að biðja almenning í Evrópu að gera? Það sniðganga, það almenningin, já, það fyrst og fremst að halda stuðningin við palestínumenn og sniðganga. Þetta snýst allt peninga hjá þeim. Að kröfur almennings ættu að snúast gagnvart stjórnvöldum í sínu heimalandi ættu að snúast sniðgöngu við öll samskipti við Ísrael. Já, sniðganga, það náttúrulega slíta stjórnsamband og setja banna og viðskipti og bara allt saman á Ísrael. Það eina sem að fara að virka, og ég náttúrulega, hernaðar aðgerðir, það náttúrulega það lungu tímabært. Við veitum það enginn að fara í neinu svoleiðis. En það minnsta að slíta stjórnsambandi við Ísrael og setja viðskiptabanna á það. En ríkisstjórn Netanyahu, stendur hún traust í Ísrael? Maður heyrir það stundum virkar sem svona hálfgerð óskhyggja að stuðningu við hann innan Ísrael muni bresta og það kunni að leiða til einhverja lausnar. Telurðu að það sé svona draumsýn eða hvort að það sé raunverulegt að afstaða almennings í Ísraels verði þannig að Netanyahu njóti ekki traust til þess að halda áfram þjóðarmorðinu? Og þessi ríkisstjórn með Netanyahu og fleiri lungu fallið. Það fjall í rauninni alveg frá upphaf þjóðarmorði. En það ekki, það ekki að fara að gerast og það ekki þökk Ísraela, það ekki að við Ísrael vilja að stoppa þjóðarmorði. Það margt annað, það því trista honum ekki náttúrulega og hann myndi aldrei vinna neina kosninga. Ekki í dag og ekki á morgun heldur, en almenningin í Ísrael ekki að mótmæla honum vegna okkar, ekki vegna þjóðarmorð, heldur hvað hann að gera fyrir Ísrael. Það að segja Ísrael orðið bara útskufu út allan heim
Ísraelar treysta sér ekki til að ferðast, treysta sér ekki til að tala hebrísku til dæmis út allan heim og þeir eru hægt að finna fyrir öryggi allsstaðar. En það ekki samt afleiðing af baráttu almennings á Vesturlöndum gegn þjóðamorðinu að það veldur því að Ísraelsmenn sem að kannski styðja Netanyahu heima fyrir eiga í erfiðleikum eða ferðast og þar með kannski grefst undan stuðningnum við ríkisstjórnina og hennar stefnu? Jú, það bara almenningin að þakka. Þetta ekkit slæmt, ég meina, það hljómar eins og mjög slæmt að tala svona og segja að þú veist, þeir finna ekki fyrir öryggi og það eiginlega bara mjög gott af því þú átt ekki að taka þátt í þjóðarmorði og vera gerandi og svo bara taka sér frí af að drepa börnin og fara í ferðalög og finnst það og það bara eins og ekkert sé. Það eigi að vera afleiðingar af gjörðum fólks og það sérstaklega kannski við stuðning við þjóðamorð. Það sjálfsögur. Stuðning og þáttaka. Það ekki, það eiginlega engin Ísraeli sem bara að styðja. Það allir þáttakendur. Meinar þá út af svona almennri herskyldu? Almenni herskyldu og stuðning við þetta. Það býður enginn að stoppa stríðið eða þjóðamorði. Það eina sem þau vilja eða útrýma Hamas og strjúka Gaza af kortið og fá fangana sína tilbaka. Það nefnir enginn börnin sem að þjást og deyja af þorsta og hungri á Gaza. Sem eru kannski ekki Hamas liðar börnin. Hamas liðar ekki, nei, auðvitað eru börnin, 99% af Gaza búar eru ekki Hamas og við veitum það all, þessi umræða svo þreytt að allir að Hamas, ég meina ef það væri ekki fyrir Hamas, það væri eitthvað annað baráttumenn. Við erum undir hernámi og það allir að berjast gegn því. Þannig að krafan að útrýma Hamas eiginlega krafa að útrýma allri andstöðu við hernámið og það út frá sjónarhóli Palestínumanna eiginlega það sama og að útrýma Palestínumönnum. Sjónarhóli Palestínumanna eða bara hugsandi menn. Ef þú ert kúaður undir hernámi eða undir hvaða kúun sem þú átt að berjast. Það sama hvernig, þú átt að berjast. Það ekki bara að þú mátt berjast, þú átt að gera. En þú talar áðan öryggi Ísraelsmanna erlendis, að þeir finna fyrir óöryggi. Hefur óöryggi Palestínumanna í Palestínu og Ísrael nokkuð tíma verið meira heldur en núna? Óöryggi? Nei. Við erum í útrýmingahættu. Ég meina, maður lappar út í götu og maður sér bara unglinga Ísraela með hríðskotabussur og það allir vopnaðir og ekki bara vopnaðir, allir lappandi út í götu með bussuna bara hlaðna og tilbúna. Það veldur óöryggi fyrir okkur og við veitum að að við getum ekki sagt múkk eða andajafnvel, en við veitum líka að það segir okkur að þeim líður ekkit vel og þau finna ekki fyrir öryggi sjálfur, annars væri þetta ekki svona. Á þetta við öll svæði eða þetta sérstaklega það sem mikill fjöldi Palestínumanna og Ísraelsmanna eins og náttúrulega allavega hlutu af Jerúsalem, heldur þetta sé bara út allt Ísrael og út allan Vesturbakka, það sem að fólk það sem að Ísraelsmenn eiginlega ganga vopnaðir göturnar með eiginlega viðurkenningu frá stjórnvöldum að þeir megi skjóta Palestínumenn ef að þeir telja sér ógnað? Jú, þetta alls það, náttúrulega miklu meira hér í Jerúsalem þar sem
Palestínumenn og Vesturbakkann, þú veist, þeir fara allt, en fyrir tilvíðunum þá fór ég til Tel Aviv í gær og það var eiginlega eins, þú veist, þú sér vopn allstaðar, þú sást vopn allstaðar alltaf, en núna er þetta í miklu meira magni og það er einhvern veginn, þú veist, þau eru alltaf viðbúin og þetta fer ekki framhjá neinu, þú veist, það er eitthvað, það er eins og stríðsástand allstar og sem ekki, þú veist, það er ekki engin átök hér í Jerúsalem þannig sé eða Tel Aviv eða neinstar, en þeir eru bara vopnaðir og bara eins og þau voru bara í átakasvæði og maður heyrir meira og meira af svona morðum og skothríðum innan Ísraela, þú veist, það er verið að bæði fyrir mistök eða bara þú veist, ég meina ef þú ert snarklikkar og vopnar og þú fer að rífast við nágranni eða mammaðinn eða konaðinn, þá dreipur það og það er að gerast í miklu mæli innan Ísrael núna. En þetta ástandið ekki eiginlega hryllileg púðurtunna að þú lýsir því þannig að þegar fólk verður fyrir kúuna þá rís það upp? Er ekki bara tímaspursmál hvenær Palestínumenn á Vesturbakkanum í Jerúsalem og inn í Ísrael bregðist við þessu ástandi? Jú, þetta er, þú veist, það getur ekki verið svona mikið lengur, þú veist, kúin er alveg í hámarki, það er bara, þú getur varla að anda, þú getur ekkert gert neitt, þú getur ekkert keyrt eins og þú ert vanur að keyra, þú getur ekkert fara að versla, það er engin vinna að fá, þú veist, þetta er hryllileg ástand og fólk þolir það ekki til lengdar og við hefum séð þetta oft áður, en núna er þetta miklu verra heldur aldrei áður. Eins og þú þekkir að þá eru margir sem að horfa á þetta ástand og fylla svona vonleysi, fyrst þetta að vera að deila sem er áratugagömul og erfitt að sjá eða nokkra lausn og það er nú bara skiljanlegt á það sem að horfa á það er engin sýnileg lausn. Það er svo langar með að spyrja að í vikunni að þá komu fréttir af því að HSI, Handknattleikssambands Íslands, hafi rift samningi við Rapid, greiðslumiðlunarfyrirtæki sem er í eigu Ísraelsmanns. Já. Finnst þér þetta skipta máli eða í ljósi hörmulegu stöðu, er þetta svona svo lítið að það breyti engu? Ég vil langa bara vita hvernig það horfir við þér. Það breytir öllu, það breytir öllu, það er fólk sem segja að þú veist þetta skiptir engu máli, þetta er svo lítil og það gerir ekki neitt, þetta breytir öllu, þú veist, þetta snýst peninga og vald, þú veist, ef það væri ekki peninga, það væri ekki þjóðarmorð núna, ef það væri ekki græðgi, það væri ekki hernám, þetta snýst það hjá þeim og hvert einasta litla eða stóra svona sigur, ég kalla það bara sigur, það skiptir gríðarlega máli, bæði fjárhagslega og andlega. Þannig það er mikilvægt að almenningur haldi áfram að gera allt sem í þeim finnst vera mögulegt til þess að hafa áhrif á stjórnvöld og stofnanir samfélagsins til þess að sniðganga Ísrael. Jú, það er eina viti og þú veist, og það er ekkert sem er allt og lítil og það skiptir engu máli, þú veist, ég meina ef þú sleppur að kaupa hárnæring frá Marokkan ól, það skiptir máli, bæði fjárhagslega og andlega og þú vilt ekki láta stempla á þig að þú hefur stutt þjóðarmorð. Það er ekki bara til að bjarga börnin á Gaza núna, heldur bara þáttakann þín í því. Kúsa, má ég að spyrja þig hvað ætlar að vera lengi í Jerúsalem eða ert á leiðinni heim til Íslands? Herri, ég verð eitthvað lengur ég er að berjast fyrir því að endurnýja dvalarleyfi mitt heima sem er Palestína og það er gert í gegnum Ísraela eða hjá Ísraela
og ég fæ það ekki endur nýtt strax, þannig ég var hérna í nokkra mánuði. Þannig að þú ert að berjast fyrir því, þú ert með tvöfaldar ríkisborgararétt í Palestínu og Íslandi, þú ert að berjast fyrir því að fá að heimsækja föðurlandið þitt. Hvað sagðirðu? Þú ert með ríkisborgararétt á Íslandi en líka í Palestínu? Nei, ég ríkisfangslaust fyrir utan hérna á Íslandi. Ég fæddist og alin upp og mun örugglega deyja þannig að ég er bara með tímabundið dvalarleyfi frá Ísraelum hérna í Palestínu. Sem íslensku ríkisborgari? Sem Palestínumaður. Ísland er bara auka atriði, þú veist, ég og pabbi minn og allir sem búa hérna í Jerúsalem eru ríkisfangslaust. Þau eru ekki með ríkisfang. Þau eru bara með tímabundið dvalarleyfi. En þú ert íslensku ríkisborgari? Ef ég missi það. Þú ert íslensku ríkisborgari, ekki? Jó, en ef ég missi dvalarleyfi mitt hér, þá kemst ég örugglega ekki til Palestínu aftur, ekki eins og í heimsókn. Því þeir með alveg neita mig eingöngu til Palestínu ef ég er bara Íslandingur að koma í heimsókn. Já. Og þeir gera það, sko, sérstaklega fyrir Palestínumenn sem hafa mist þessi dvalarleyfi eða Palestínumenn sem búa úti og er með önnur ríkisfang, þá bara þeir neita þeim að koma inn. Og ég vil það ekki. Já, en sem íslensku ríkisborgari þá getur þú komið þarna sem túristi og fengið að dvelja í 3 mánuði eða svo, eða hvað? Það er að segja ef þeir hleypa mig inn. Okay. Það er einmitt það sem ég var að segja, að þeir geta neita mig að koma inn og frænka mín er í sama stöðu og ég, en hún var búin að missa dvalarleyfið sitt, hún býr í Þýskalandi og hún er með ríkisborgararétt þar og hún kom svipum tíma og ég og ætlar að koma að heimsækja mamma sín og pappa og hún fekk ekkert að fara inn og það gerist allt og oft. Og það á við mikinn fjölda palestínumanna sem hefur flúið að þau geta ekki komið heim til landsins. Það er í rauninni ekki mikinn fjölda, þetta er bara allir palestínumenn sem flúði eða búa erlendis og er ekki með dvalarleyfi hér. Þeir fá ekkert að koma inn nema með sérstakt leyfi. Já. Og hernámi er ekkert að fara að hleypa okkur inn. Því þeir vilja útrýma okkur, þeir vilja losna við fólki sem hér nú þegar. Hvað þá fólki sem úti og vilja snúa heim. Þetta snýst líka það að fá réttin okkar til að snúa heim. Já, og þess vegna er ég líka að spyrja þig til þess að svona átta mig á hver staðan. Þannig að þú ertu með dvalarleyfi núna eða er það runnið út og þú ert að reyna að fá endurnýjun? Það er ekki runna út, það er að renna út, það rennar út í september en ég ákvað að koma aðeins fyrr til að endurnýja og klára þetta af því ég svo sem vissi að myndi ekki vera ekkert mál. Ég er eiginlega bara fastur hér og ég sakna börnin mín og Ísland og vinnan og allt saman. Já. En ég elska Palestínu. Já, þú mátt ekki missa Palestínu. Herðu, Kúsa, ég bara óskaði góðs gengis og ég fæ kannski að slá að þráðinn til þín aftur að fylgjast með. Já, takk fyrir. Herðu, kæra þakkir. Takk. Herðu, þetta var símtal til Jerúsalem en við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið. Við erum að reyna að skilja þennan heim sem sérkennilegur. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, við ætlum að núna ræða Vók og anti-Vók við Bjarka Þór Grönfeldt sem stjórnmála sálfræðingur og við höfum nú spjallað saman áður svona
ég veit ekki hvað að kalla þetta svona, einu fjöllum við incel, þannig að þetta er svona fyrirbrigði inn í nútíma stjórnmálum. Og ég vil endilega tala um woke og anti-woke, en svona atburðir helgarinnar, ég sé það að það hrist mjög upp í fólki fund sem að hét Ísland þvert á flokka á Austurvelli. Það var annar fundur reyndar á Ingólfstorgi. Það sem að margir hafa upplifað það að svona hörð útlendingandúð, svona rasismi, hafi svolítið svona komið út úr skápnum endanlega á Íslandi. Hvernig slóð þessi fundur þig? Sko, fyrir það fyrsta, mér varst það nafn mjög áhugavert, Ísland þvert á flokka. Þannig eru menn að taka sér, finnst mér mjög mikið kennuvald og líklega völd langt umfram það sem að þangað það sem er umverulega ná með því að taka upp þetta nafn, þvert á flokka, því að ég ætla allavega að vona að undirbúningur þessar fundar hafi ekki verið þverpólitískur í þeim skilningi að þar hafi komið að fjöldi, aðilar sem að starfa í fjölda stjórnmálaflokka. En ég svona reyndi aðeins að fylgjast með þessu eftir besta megni og las þarna ræðuna aðalræðumanninum, Brynjari Barkarsinni minnum hann heiti, sem var mjög áhugavert, fannst mér, af því að þarna fannst mér vera svolítið augljóst, sko, þetta er innflutt orðræða, fyrst og fremst af X, sýnist mér, ég er einn af held ég frekar svona fáum í kringum mig sem er ennþá inn á þeim miðli, maður sér að þarna er þessari orðræðu ítt mjög ákaft af fólki. Og hver er hún? Þemað er mjög mikið að ná Íslandi tilbaka, að það sé stjórnleys á landamærunum, hatur múslima og íslenskri menningu og mjög mikið vísað í glóbalista, gildin okkar, Íslandssöguna, sjálfstæðisbaráttu Íslendinga og þarna fer kannski ekki endilega fyrir svona mjög núanseruðum skilningi á Íslandssögunni endilega. En mér finnst vera svolítið augljóst að þarna það sem að kyndir undir þetta er þessi orðræða sem er ýtt að fólki á X í algoritmanum þar sem ýtir fólki í átt að polariserandi efni, alveg sama þótt þú sértir unni hinum megin á hlið polariseringarinnar. Og svo held ég líka að það sé að gerast hér sem hefur gerst í ýmsum löndum og hefur kannski ekki mikið verið talað um að hlutur Facebook-grúpa í þessum. Það eru alls konar Facebook-grúpur sem kannski fara undir radarinn ef þú ert ekki kannski djúpt á internetinu, en það spila alveg heilmikinn þátt í þessari radikaliseringu. Ertu að tala um að þetta sé sagt, orðræða sem eigi uppruna sinn bara erlendis sem hafi borið á strendur hér? Eða er þetta svona þessi eðli bara algoritmans og X-ins og Facebook að þau safni saman fólki sem eru líkra skoðunar og þar verði þessar hugmyndir bara til? Sko hugmyndirnar þær verða til að mörguliti þarna, en það sem að mér fannst svolítið ábærandi var að þarna var verið að flytja inn samsæriskenningar sem hafa grasserað mjög mikið í Evrópu, eins og til dæmis hugmyndunum Great Reset, að sé gangi einhvers konar samsæri fyrst og fremst í Evrópusambandinu, það sem að séu einhverjar svona illar elítur sem að vinni að því að skipta út hvítu fólki. Það er að segja að vinna að því að flytja inn nýtt fólk til þess að grafa undan stöðuleika í samfélagunum, þannig að þau hrynji og svo er byggt upp eitthvað nýtt svona, sem er þá var kallað í gamla dagar New World Order. Sem að með vilja elítunar sem að hittist í Davos og Brussel. Já, sem er á einhvern hátt sko bæði kommunistar, af því að það er einhvern veginn merkimiði sem að miðveldi hengja á fólk sko, sem þú vilt að sé litið á sem alvont. Það eru innflytjendur, múslimar, kommunistar, Evrópusambandið, globalistar og Má ég aðeins spyrja globalista, því að maður heyrir það svolítið í umræðu svona ameríska hægrið, að þar eru svona menn eins og Steve Bannon og svona tala gegn alþjóðavæddum kapitalisma og þá manni stundu sagt að þetta raunverulega svona hundablístur, þetta þýðir eiginlega bara gyðingar. Já, akkurat, þetta er antisemitist samsæri í grunninn sko, þetta er þessi hugmyndun hinn mikla enduræsing, Great Reset eða það er svona kemur Soros oft sögur sem er gyðingur. Akkurat. Og þetta er mikið til talpunta náttúrulega beint frá Bannon sem var
var hann ekki helst ráðgjafið Trump fyrra kjörtímabilinu? Já, í svona skamma stund reyndar. Og hann talar svolítið núna eins og hann sé að tala fyrir hönd svona maka byltingarinnar. Hann sé svona hluti af svona þeirri bylgju sem að kom Trump til valda. En hann vil nú ekki alveg svona samsama sig við öllu sem að Trump gerir, allavega ekki meðan að Elon Musk var þarna með áhrifavaldur. Nei, og Bannon hefur náttúrulega talað fyrir því sko að Trump fær inn á einhverju leyti svona vinstri sinnari retorík í efnahagsmálum sem hann hefur ekki gert og það eru náttúrulega vinslit á milli þeirra að tekja við mann rétt fyrir einhverjum árum síðan. Og já, ég veit ekki, þetta náttúrulega, ég hlustaði nú á samstöðin í gær og þá heyrði ég að voru umræður þetta hvort að, sem maður hefur heyrt svona vísa til að vinstrið eigi að fara að tala til svona menningarlegara íhaldsamra kjósenda á vinstrivægnum. Það kom nú maskinukönnun bara núna í morgun á afstöða sem var flokkað spurt afstöðu til fjölda hælisleitenda og það flokkaði eða skipta eftir flokkum. Og það náttúrulega ekki hægt að býta úr nálinni með þetta ennþá en ég fæ ekki betur síðan á þeirri tölun það séu tiltrúlega fáir sem þessi kenning myndi virka og það að segja að það séu vinstri menn sem að eru gegn þessu til ekki gegn innflytjendum. Já, það vegna þess að flokkarnir vinstramegin hafa ekki verið með svona trumpíska eða söru veganknekt stefnu í innflytjendamálum. Þessun eru þeir kjósendur hjá miðflokknum eða eitthvað annars staðar myndu líklega þeir sem vilja vinstrið taki upp svona íhaldsstefnu í innflytjendamálum og svona einkamálum sem segja að svona kommuníska hreyfing hafi aldrei verið frjálslynd og ekki að vera það. Einmitt, og en það bara spurning, hvernig þetta allt saman fer, ég meina við hóttum við svorum bara til Bretlands, það svo margt að breytast þar líka, íhaldsflokkurinn eiginlega hrunin, ef þú skoðanakannir, maður veit ekki hvort hann nái sér aftur en reform algjörlega búið að éta hann upp sko, og spýta hann út ótugðum og en svo Keir Starmer farin að tala að Bretland megi ekki verða eyja ókunnugra, Island of Strangers. Þannig að, og það hann er dæmi leiðtóga sem hefur snúist mjög í þessum málaflokki til þess að reyna að afla sér fylgis en kannir bendi ekki til þess að það sé að virka í hans tilfelli. Nei, sem oft vísa líka til danskra jafnaðarmanna, danskra sósíaldemókrata, sem hafi tekið upp stefnu danska þjóðarflokksins. Hvað myndirðu telja að það afl sem að birtist á Austurvelli í gær sé stórt á Íslandi? Ég bara hreinlega veit það ekki en það komi nú samt á óvart að sjá þennan fjölda, hann var nokkur. Og það verið hætti svona fundin áður og þetta var mun fjölmennar en áður. Já, einmitt. Sko, það sem að ég hugsa að væri, fyrsta viðbragði finnst mér að við eigum að taka utan fólkið sem þessum mótmælum er beint að, það er að segja hælisleitendum og flóttafólki og fyrst og fremst fólki sem eru af öðru litarhafti en við því ég held að það hljóta að vera gífurlega sárt að sjá svona framkom og hlusta á þá retorík sem að þá orðræðu sem þar var viðhöfð og mér finnst sko aftur að þessum þessari innfluttu orðræðu. Mér finnst það svolítið sárt og erfitt að sjá ef þetta í alvörinu að fara ná fót að festa sig í sessi og annars mér tekið eftir sem að menn er að reyna að flytja inn er orðræðan lækkandi fæðingartíðni. Mér finnst þar vera svona mjög kannski sérkennilegur tónn út af því að ef þú skoðar bara tölur út allan heim, það sem að fæðingartíðni er að lækka allstaðar í hennum iðnvættaheimi og líklega er það einhvers konar bara afleiðing af þjóðfélagsþróun síðustu áratuga, mjög erfitt að breyta því, það eru nokkur lönd sem hafa reynt þetta, ég meina Ungverjaland er kannski dæmi sem er næst okkur sem hefur verið að fara í markvissar aðgerðir til þess að auka fæðingartíðni en ekki gengið. Ekki gengið og ég meina, þú veist, ég held að það gangi bara mjög takmörkuð leit að bera fé
á fólk. Það eru bara miklu fleiri og flóknari þættir þarna að baki, en það undirliggjandi í þessu sko að því að við erum að sjálfsögða að hugsa vel um börn, hugsa vel um barnafjölskyldu, það er nú bara Það er náttúrulega ömurlegt samfélag sem að fólk vill ekki fæða börnin í. En það svo er eiginlega uppgjöf algjör samfélagin okkar, segjum að við erum þannig samfélag að fólk vill eiginlega ekki fæða börnin í samfélagi, það er eitthvað ótrúlegt mein í þeirri þjóðarsál. Algjörlega, en samt sjáum við að sko fæðingatíðin er til með hærri í Bandaríkjunum en í Svíþjóð og ég held að það sem er gert líka í þessari umræðu er að það er undirtótn alltaf sko að útlendingum að fjölga, okkur að fækka og við þurfum að draga úr fjölda innflytjenda og fjölga okkur og það er bara þetta er sem Le Pen segir þetta, Meloni segir þetta er víða í hægrinu já, þetta er það og vísar til einhver svona hálfgjörs nativisma og einhverjar held ég nostalgíu eftir kannski fortíð sem aldrei var En þetta er notað og ég minna að þetta var rætti á pontunni á Þingi Snorri Másson, við mikið talaðum þetta og víða við vorum eitthvað ræðið þetta í gær og ég var að reyna að endursegja það sem hvernig þetta tvennt færi saman að þá, mér heyrðist Snorri Másson vera að halda því fram að við þurfum að hafa færri innflytjendur til þess að kæmi ekki svona falsk öryggistilfinning á því til þess að við færum að eignast fleiri börn til þess að vinna verkin sem að útlendingarnir að sinna sem þá var líklega að við myndum fæða börn til þess að verða herbyrgisþernur á hótelum og það er byggingarbransan á meðan við flytjum inn fólk til þess að sinna þessu störfum að þá er ekki hvatinn hjá okkur til að eignast börn er þetta ekki betur en svona? Já, ég held að þessi lógík bara hreinlega gangi ekki upp en á sama tíma sko ef að menn hafa sérstakar ágjör á tungumálinu sem að ég ber virðingu fyrir að þá hefur bara skorta stjórnvöld að bara þor til þess að standa raunverulega með tungumálinu því ég held að vandamálið sé ekki afgreiðsla í verslunum það er það að sé hægt að bara raunverulega veita þeim fjármunum sem þarf til þess að viðhalda þessu litla tungumáli sem að veitir ekki af að gera Eru talandi svona hvata til fólks og kannski náttúrulega einhver beint að konum að eignast fleiri börn af því að þegar þessi umræða kom fyrir einhverjum árum síðan að þá fór ég og leitaði logandi ljósi af árangri af svona aðgerðum og eins og þú segir að þá er erfitt að finna það í nútímanum og náttúrulega grófasta svona stefnan var í Þriðja ríkinu hún bara heldur ekki árangur þar og niðurstaðan var eiginlega svo að eina breytingi sem varði í fjölgun Þjóðverja það voru börn sem voru rænd í austri og flutt heim til fjölskyldna sem SS-manna og annað slíkt ég bara tekja þetta sem dæmi að hugmyndunum að stjórnvöld geti sko snúið þessu við með einhverjum svona aðgerðum að jafnvel ríktustu aðgerðir í Þriðja ríkinu það fjölgaði raunverulega ekki fæðingum þýskra mæðra. Já, og mér skilst líka á þessum rannsóknum sem hafa verið gerðar á þeim tilvikum sem þetta verið reynt í nútímanum og þá verið þetta sína verið þetta skil einhverjum takmörkum árangur rétt í byrjun þegar þessar nýju stefnur eru eða þessar stefnur eru nýjar og eitthvað nýja brum á því en svo gengur þetta tilbaka. En eftir sem áður, ef ég má aðeins dvelja við þetta að þá höfum við séð fjallað það á undanföllum áratugum svona breytingar sem hafa orðið þú þekkir það að hafa byrjað að tala þetta svona eftir aldamót að við erum kannski að fá fyrstu kynslóðina út á vinnumarkað sem upplifið það að hún myndi hafa það mögulega efnaðslega verr en foreldrar sínir og innan nýfrjálshyggjunar þá var slökkt á svona velferðarríkis tilfærslum sem að voru frá þeim sem eru betursettir, sem oft fólk sem búið að vera lengur á vinnumarkaði, búið að eignast húsnæði og annað slíkt og það voru fluttir inn í gegnum skattapeningar til barnafjölskyldna sem að fengu þá stuðning til náms, stuðning til þess að komast inn á húsnæðismarkað með vaxtabótum, fengu barnabætur og annað slíkt, að það hefur verið slökkt á þessu og það hægt að sjá það að barna foreldrakynslóðir í dag hefur það efnaðslega hlutfallslega
lakar heldur var fyrir 20 árum og 40 árum. Þannig að eftir sem áður þá sjáum við breytingar sem eru, og ég þekki það bara hér við að tala við fólk hérna, að fá fólk sem af foreldrakynslóðinni til þess að koma hingað. Maður heyrir það bara að þetta fólk sem ótrúlega upptekið og bara í hamstursjóli að halda sínu lífi á floti. Þannig að eftir sem áður þótt að þú vil kannski blása á það sem að Snorri segir, að þá ertu ekki að blása á það að við ættum að bæta lífskjör foreldrakynslóðan og barnafjölskylda. Nei, og ég held að það sé það er raunveruleg bara stéttaskiptingin á Íslandi náttúrulega ræðist fyrst og fremst eins og allan að þetta blæs við mér af stöðu fólks á húsnæðismarkaði. Það er bara hvenær kemistu inn og áttu bakland til að ígir stéttaskiptinguna. Já, gera það, og það er raunveruleg kynslóða svona gremja þarna bakvið að því að á bakvið fólki sem kemst ekki inn á húsnæðismarkaði þá yfirleitt einhvers konar bakland sem verður þá að styðja við það á meðan þú sérð foreldra einmitt horfa upp á það að uppkomið börn ekki komist inn á húsnæðismarkað, og þarna það í rauninni komið einhverju leyti komin aftur á húskynslóðan eins og var í gamla daga. Það bygguð 3 kynslóðir heima í einu húsi. Já, og við þekkjum það líka frá Bandaríkjunum þar sem að foreldrarnir að taka húsnæðislán til þess að fjármagna mentu barnanna og annað slíkt, að það er náttúrulega kerfi sem að leiði til þess að foreldrar sem ekki eiga húsnæði geti ekki farið í nám í Bandaríkjunum, en á Íslandi geti ekki keypt húsnæði. Herðu, en það er búið að vera mikið talað woke hérna undanfarið og kannski svona anti-woke. Myndirðu segja að þetta veri einflött umræða eða á þetta rætur í svona íslensku raunveruleika? Ég heyri stundum svona verið að tala um að þetta sem verið að andmæla í Bandaríkjunum svona einhverja ýkta útgáfu á einhverjum wokeisma. Í sjálfum sé ekki kannski hægt að finna svona þessi skýru dæmi á Íslandi sambærilegt. Woke er svona eitt af þessum hugtökum sem einhvern veginn allir eru sammálum að sé til, en engin sammálum hvað felist nákvæmlega í því. En ég held að woke hafi svona fyrst og fremst þjónað á Íslandi sem einhvers konar smjörklípa eða merkimiði sem að fyrst og fremst hægri sinnaðir áhrifavaldar hafa notað til þess að bara fá klikk, og því að það bara það selur. Maður er fylgst út af því að við mannfólkið, við erum hópa óð, við skiptum inn félagslega heimi allstaðar, öllu fólki í einhverja hópa. Það eru innri hóparnir og ytri hóparnir, og svona þeir sem og þetta ávið ávið okkur öll, en þeir sem eru svona íhaldsamari hægri sinnaðir í stjórnmálaskoðunum, þeir eru fljótar að grípa svona til varna fyrir innri hópin heldur en þeir sem eru frjálslyndari og vinstri sinnaðri. Og allt sem við erum rosalega næm fyrir því þegar fólk er ólíkt okkur, og það er hægt að grípa grípur á athyglina manns mjög fljótt leið og þeir bent á hvað einhver annar sé ómögulegur. Og það er það sem því að maður hefur nú svona reynt að fylgjast með podcastunum alveg sérstaklega, og mér hefur fundist vera svona skerpast á þessum línum undanfarið, og oft bara hreinum ágóða sjónarmiðum. Og ég held að það sé alveg frekar alveg eðlilegt að fólk fari í einhvers konar vörn til að verða svona hraðar þjóðfélagsbreytingar, en þær hafa líka verið ýktar, held ég. Ef þú skoðar bara til dæmis tölurnar því það var nú mikið rætt hælisleitendur í þessum mótmælum að umsóknum alþjóðlega vernd hefur nú til að fækka hér alveg gríðarlega. En það var gerð könnun, og það kom sem þú varst að veitna í að meirihluti fólks finnst koma of mikið af flóttamönnum minna. Og það var ekki þannig fyrir 5 árum eða 10 árum. Nei, og það er sýnir alveg fjöldi rannsókna það frá fjöldalöndum að við ofmetum stærðir minnihlutahópa eða svona ytri hópa, að eins og í Bretlandi þar mann eftir einni rannsókna sem að hóparnir, almenningur, mat, stærð, múslima, transfólks, alls konar minnihlutahópa miklu stærri heldur en
er í raunveruleikanum og þetta svona gegnum gangandi að bæði völd áhrif og stærðir minnihlutahópa eru ofmetnar og það ekkert skrítið það svo alveg þegar 60% af þjóðinni bara með ranga skynjun á samfélaginu en ég meina ranga skynjun ekki, þetta náttúrulega orðræðan sem hefur verið haldið að fólki líka, þannig að það ekkert skrítið að síðast inn líka Varðandi, þú ert að tala svona eins og það sé til vinsældafallið. Ég tók eftir í það kom maður sem heitir Gad Saad. Ég held að, ég veit ekki alveg hvernig það borið fram, ég þekki ekki hennar mann, en hann var fluttur inn af einhverjum svona anti-vókistum. Og ég tók eftir svona mikillir löngun þeirra til þess að búa til úlfúð þessa hingakomu hans, eins og fólk ætla að fara að mótmæla því, hann mætti ekki koma. En ég sá enga taka undir það, þannig að þetta var eiginlega svolítið sneipuför hjá þeim að búa til eitthvað svona úlfúð í kringum þessa heimsókn því að allir var eiginlega sama það fóru bara hitti þarna einmitt eins og það tala podcastara, ég held að hann hafi hitt þarna Snorra Másson og Frosta Logason og félaga en þessi vilji til þess að búa til svona úlfúð í kringum að þessi sem eru með svona antivókið að það séu svona að þessu að berjast móti einhverjum gríðarlegu öflum að þetta verið svolítið innbyggt inn í svona stemminguna þeir vilja þetta líta þannig út en til dæmis í þessari heimsókna þá held ég að bara ég hef ekki heyrt neitt lyft upp augabrún eins með yfir að koma þessa manns Nei, menn þetta náttúrulega ekkert annan fórnarlambs hugafar sem það sem að þeir myndum vantilega gagnrýna sem að er hvað þá kallað vók Já, að byrja á því að tala að ég hef ekki málfrelsi Ég hef ekki málfrelsi, allir að móti mér. Ég veit ekki, ég verð að viðurkenna, ég hef ekki kynnt mér hugmyndir þessa manns, en ég kannski geri það núna. En mér finnst samt þegar við erum að tala vóka, það sé ekki alveg hægt að skauta fram í öðru en að skauta fram í því að tala góða fólkið og vonda fólkið. Ég finnst þetta vera vók einhvers konar, þetta er nýtt hugtak, eða nýtt orði yfir það sem var mjög lengi kallað góða fólkið í umræðunni sem er bara gott og gilt íslenskt hugtak og mér finnst engin ástæða til þess að skipta því út en það segir eitthvað samt þessa hópaskiptingu að þetta minnir að hafa verið Elliði Vignisson sem kom fram með þetta hugtak fyrst Já, fyrir held ég svona allavega 10 árum síðan Jakob Jarnar segir að ég hef gert þetta Já, og það er í grein sem ég skrifaði í tengslu við forsetakosningarnar 1996 að þá notaði ég einmitt góða fólki í þessu skilningi að það væri svona dygðaskreitingar fólk sem var alltaf að tala fyrir einhverju en kannski gerði ekki mikið Jakob Jarnar sem er nú svona anti-vók megin í lífinu hann komið sér verið á mig eftir mann En það er akkurat þetta samt sem hefur verið svona vinstrinsvinnu gagnrýni á vókhugtakið að þetta séu meiri merkimeðar heldur en raunverulegar aðgerðir og það held ég ofta þessi fínni klúbbur sem að telur sig að eiga mannúðarmálin og er svona að strjúka sig með þeim án þess að þeir sem að hafa sortabind í samfélaginu þeir standa veikt eða eru fátækir hafi nokkurn ávinninga fyrir baráttu Já En varðandi nú hefur maður heyrt vók í Bandaríkjunum, þar hefur verið meiri eins og slaufanir og annað slíkt, þar hefur verið meiri átök á háskólakampusum, þar sem hefur verið púaði niður ræðumenn og annað slíkt, sem að ég held að sé hluti af þessu sem er verið að gagnrýna. En maður sér ekki svo mikil merki þetta á Íslandi nema að það hafa verið svona slaufanir á þeim sem hafa verið ásakaðir kynferðisofbeldi. Já. En ég kannast ekki alveg við svona að menn hafa verið hrópaðir niður af úr pontum í fundum í háskólunum eða í einhverjum félagsamtökum. En í Bandaríkjunum verður til þetta svona antivók sem er að berjast gegn og tala málfrelsi og annað slíkt. En að sumuleyti virðist vera eins og antivók hafi flust til Íslands án þess að vókið hafi flutt til Íslands. Hvernig má það vera? Ég held að hluti af þessu sé að Ísland var og er náttúrulega ennþá
mjög einslegt samfélag. En það samt sem áður sko liðin til að við einhvern veginn deilum sama raunveruleika sem að sko Spaugstofan túlkaði atburði vikunar á laugardagskvöldum og svo var langt áramótaskaup það sem var þessi svona sami spegill fyrir allt þjóðfélagið og það náttúrulega að þú getur tekið inn sko það breytingar á fjölmiðlaumhverfinu og svo kemur netið og náttúrulega meiri fjölmenning. Þannig að og ég held að þessi anti-woke-stefna sem þú talar sem hefur verið flutt inn, hún er viðbragð held ég við þessu að einhverju leyti og það að segja að allan viðbragðinu við því að við eigum ekki að það þurfi ekki að fara tilbaka í þessum öfnum. Ég held að þetta sé að mörguleiti einhver svona nostalgía eftir einsleitari fortíð sem var kannski ekki eitt sannleikur en það voru færri sannleikar, held ég. Það inn í því svolítið kvarta yfir því að nú megi ekki segja ljóskubrandara eitthvað svona, þetta verður raunverulega Já, nú vókið dött, þannig að það má segja þá aftur. Nú það. Upplifirðu það að nú sé við nefnt þarna Frosti og Snorri að núna hafi þeir svona hljómgrunn á meðan að þeir sem að vilja segja þetta nú við hæfi að þeir hafi minni hljómgrunn. Antivókið búið að vinna? Sko, nú bara þegar stórt spurt, sko, við getum sagt að það hafi unnist einhver ákveðin sigur í því að það hefur náttúrulega augljóslega eins og þú vísar í áðan viðhorf almennings hafa breyst en fyrst og fremst í einu málefni, það að segja afstöðunni til útlendinga. Ég veit ekki alveg hvort hann hafi breyst í afstöðu til annarra mála, það væri bara þyrfti einfaldlega að kanna það. En eins og ég segi, ég held að Því heldur fram að þessi bakslag í frelsisbaráttu samkynhneigðra, það bakslag í kvennabaráttunni. Sko, já, og því ég held að það sé alveg tímalaust að það sé maður finnur alveg fyrir þessum svona það er undiralda í umræðinni en ég held samt ekki að það sé að lýsa fyrir einhverjum sigri þar sko eins og ekki enn allavega. Nei. Sumir kemur þetta óvart að það var svona einhver stemming í okkar heimshluta að samfélagið okkar væri að þróast í átt til markmið ætti að vera aukin jöfnuður, markmið ætti að vera mannhelgi allra, markmið ætti að vera að ólíkt fólk ætti að hafa rödd, að við ættum að hleypa því í gegn frelsisbaráttu kvenna, svartra í Bandaríkjunum, fatlaðra, samkynhneigðra, alls konar hópa. En síðan einhvern veginn virðist hafa orðið til þannig að hluti af hópnum segir bara Nei, veistu það, mér langar ekki þangað. Mér langar frekar að vera, þú veist, nærði sem þetta var áður og ég sem er hvítur miðaldra karlmaður, að ég hef alltaf haft tiltekin svona réttindi og mér finnst að ég vegur bara að halda þeim og það bara eiginlega anstöðu við stöðu mín að fara að gefa það eftir. Þvert á móti ef ég hef eitthvað vald í samfélaginu þá á ég að nota það. Það það sem er manninum eðlilegt. Er þetta ekki svona eitthvað svona eins og sé svona breyting á hugafæri sem að það sem að þótti vera sjálfsagður ávinningur allra, allt inni kemur í ljós að nei, það bara ekki alltaf til að fara ákvað. Sko það er náttúrulega þekkt viðbragð að hópum getur fundist þeir vera að missa stöðu sína með einhverjum hætti og það kallar náttúrulega mjög oft fram þetta varnar viðbragð og svo verður þetta svo finnst mér þetta líka stigmagnast bara í kjölfari á þessari innfluttu orðræðu því að maður til dæmis sér sko þegar maður les til dæmis mikið á þessum póstum á X og svo hlustum á ræðurnar Austurvelli að þetta eru þetta er orðaforði af netinu, það er einhver gremju tilfinning sem býr innra með mörgum sem þau kannski kom ekki orði á en fara svo á netið og sjá þar skrifaðar út á ensku og svo er þetta flutt yfir í félagsheiminn og maður finnur ótt af fólki þegar það er að orða hugsun í fyrsta skipti á íslensku að þá ég held að þetta sé oft á tíðu mjög þunnt
út og hreinlega því að því við rættum með samsæriskenningar áðan, það þarf oft ekki að blása mikið á þær til þessar hugafærið hreinni. En svona skiptir ekki máli hvað sagt eins og að þú nefndir hérna að vera að skipta út fólki og ég meina það svona ótti í Bandaríkjunum að það sé bara stutt í það að hvítir verði í minnihluta og annað slíkt. Og svo heyrir maður fólk að reyna að flytja þetta inn hingað og ég held að það veri bara þingmaður sem að hann var bara ekki góðan vasareikni, hann var búin að reikna út að þetta væri bara rétt handa við hornið að Íslendingar eru í minnihluta eða upprunnar eða þú veist þeir sem ættir að rekja til Íslands marga ætliði eru í minnihluta en þeir eru bent á að þetta er bara vitlaust þetta á sér enga stoð samt heldur þetta áfram fólki sem var Austurvelli í gær þau trúðu þessu. Já, en ég held líka að þegar það tala um að Íslendingar verði minnihluta þá ertu náttúrulega að setja kannski svona þrengstu linsuna á það líka, hvað það að vera Íslendingur? Það sem í báða ætliði geta rakið ætti sína til Íslands. Já, bara ægilega svona helst eitthvað slíkt Ég veit ekki. En Ég endi í Dönum og svona hinn og þessu í minni ætt. Já, nákvæmlega. Og það kannski sleppur. En svo sér maður samt, ég er svo sem ekkert mjög gamall en ég man mjög eftir því þegar ég var krakki þá voru heilmiklir fordómar í garð Pólverja. Og ég get ekki votta fyrir hvort þeir hafa raunverulega minkað en manni finnst að fara minna fyrir þeim að því að það víglínin hefur þó bara fæst. Og líka fólk frá Eystrasaltslöndunum það tala um mafíu, eistnesku mafíuna, lettnesku mafíuna. Maður heyrir miklu minna þetta núna, Já. Herðu, en eftir sem áður þá erum við í samfélagi þar sem eru gríðarlega átök þetta menningarstríð sem við kannski horfum á til Bandaríkjanna og fannst að vera skrítin pólitík einhver leyti hún komin hingað og hún klífur líka samfélögin það voru kosningar í Póllandi í gær þar klofningur á milli borga og dreifðari byggða þar eru klofningur milli kynslóða en þar líka afgerandi klofningur milli kynja það sem að karlarnir veriðast vera að færast til ytra hægrisins á meðan konurnar eru frekar að færa sig inn að vinstrinu samfélag sem þannig þetta er náttúrulega eitthvað ótrúlegt mein í samfélaginu. Já, þannig samfélag gengur náttúrulega ekki upp til lengri tíma litið en þetta er alveg rétt að rannsóknir sýna það að það er að vera svona gleiðnuna milli kynjanna út um allan heim. Já. Og kallarnir að verða svona íhaldsamari og konurnar annarkot bara svipum staða voru eða þá aðeins frjálslyndari. Og ég held að það sé því miður þannig að það er allan að vera sannfærendur rök fyrir því að tæknin sé að færa fólk í sundur. Við erum minna félagslynd, fyrir minna út á meðal fólks, kynnumst þar að leiðandi færra fólki og ekki eins ólíku fólki. Lokust inn í eigin kyni, eigin hugmynda og eimi inn á netinu. Já. Þannig þetta orðið kallaklefi og kvennaklefi. Já, og það við verðum einhvern veginn bara að sjá hvernig við býtum úr nálinni með það. En ég held að sé alveg á hreinu að tæknin er að tæknin á hluti í þessu. Já. Herðu Bjarki, takk fyrir að koma hingað og ræða um þessi mál sem eru áhugaverð. Við erum líka svona að reyna að finna leið hvernig við höfum að fjalla þetta. Þetta er hvernig við höfum að fjalla til dæmis gærdaginn. Það sem var þessi fundur á Austurvelli. Það var líka fundur á Ingólfstorgi sem að No Borders héldu. Og mér fannst svolítið athyglisvert að mér fannst hann vera svona frekar þröngur. Það var ekki svona welcoming eins og maður segir, það var sletti hann fór fram á ensku til dæmis og það voru bakvið stóð No Borders, No Nation og ég býst við að þeir sem að vilja ekki að rasismi grassir í íslensku samfélagi séu miklu fjölmennari heldur en þau sem að vilja fara undir þennan hóp. Nei, og svo það náttúrulega bara tíma líka til að skipuleika sig, þetta er náttúrulega nýtt, eins og við rættum áðan, þessi mikli fjöldi, það kannski hafi ekki verið, menn hefur kannski ekki talið þörf á svona skipuleika gagnmótmæli fyrir einhverju síðan, En þið upplifir að það sé mikilvægt að búa til eitthvað svona farveg fyrir þá sem að vilja búa í samfélagi þar sem að svona rasismi magnast ekki upp þar sem og við vitum það alveg að það var hellinga fólki sem að býr sem að horfir á fundin á Austurvelli í gær
og hefur ástæðu til að óttast. Nefnilega bara 100% öryggisógn og hatursorðan sem þarna heyrðist ánáttúrulega bara á ekki að hreinlega líðast, en ég held að það sé þá besta viðbragðið væri að hreyfingar skipulöðu sig og held ég sérfund, samstöðufund sem að má þó vera þvert á flokka gjarnan. Já, það var ganga frá Hallgrímskirkju niður á Austurvöll, ég held fyrir kannski 12 árum út af atburðum sem voru í samfélaginu, þar sem að var ráðist af feðgum frá Kúbu held ég, sem var augljóslega kynþátta tengt, og þá mætti gríðarlegur fjöldi Íslendinga sem að voru genguð með tönnu það við viljum ekki svona í samfélaginu. Við viljum ekki að samfélagið þróist út í að hluti af samfélaginu standi ógn af öðrum íbúum. Og ætla að sé ekki bara í framhaldið sem við rættum áðan, þá bara sérstaklega mikilvægt að við kallarnir tökum þátt líka, að þessi klofningur skili sér ekki áfram í þessa baráttu, sko. Herðu, Bjarki, takk fyrir að koma og ræða þessi mikilvæg mál. Takk fyrir mig. Og við ætlum að ræða svona svipumál og þessi mál meira í þessu þætti, en við ætlum líka að halda því áfram næstu daga. En framundan er næsti kafli í leita okkar að einhverjum skilning á heiminum. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin Magdalena Lukasiak. Hún er ljósmynda rannsóknarblaðamaður, ef það er nú rétt svona þýðing. Þú ert líka, má segja að þú sért einhvers konar svona hinsegin flóttamaður. Já, við getum segja það. Ég er líka aktivista og það er allt rétt sem þú sagði. Já. En ég ætla að segja, ég var að læra að tala íslensku bara sjálf. Svo eftir heyra ég gera eitthvað mistök, bara það er ég sem læri sjálf að tala íslensku, en allt sem þú sagði er rétt. En núna ég búin að klára að vinna verkefni sem mér finnst er mjög mikilvægt fyrir allt hinsegin fólkið. Ég var að vinna 3 ár í þessu. Ég er búin að taka myndirnar og líka spjalla við fólk sem eru í queer scene á Íslandi. Og allir sem eru í verkefni eru frá Íslandi. Já. Og allt sem þau var að sagði er líka mikilvægt. Þetta er svo mikilvægt frétt úr þetta sem þau sagði. Þau eru ekki bara dúkkunar með varalit og dansarar. Þau eru dansa og syngja og gera alls konar. Það er burlesk show, það er drag show og alls konar sem við getum sýna á Kiki, líka í Tjarnabíó, í alls konar stað sem er, við getum segja, svona nightlife í Reykjavík. Já. Þetta er sem sagt, þú ert að fara að opna sýningu á morgun í Nullinu í Bankastræti, þar sem eru ljósmyndir sem þú ert búin að taka yfir þessi 3 ár af þessari svona, næturlífs queer, er ekki queer bara eiginlega þýtt sem hinsegin eða? Já. Svona hinsegin senunni þá, og þú ert baksviðs og eins og þú sagðir mér, sko, þá er þetta, sýningin heitir Family Portrait. Hvað heitir hún? Family Portrait, getur sýnt kannski spjaldið? Já, ég ætla að sýna plakatið sem fyrir þá sem er að horfa okkur í sjónvarpi, kannski bara beint fram? Beint fram, svo. Já. Svo þetta er krisartista sem heitir persóna hennar í drag. Þetta er öðruvísi nafn þegar hún er úr sjóið. En ég er búin að tala með fólk sem eru í sýningu og spyrja alls konar spurningar vera queer. Svona hinsegin. Ég er frá Pólandi og það er
rosalega erfitt að lifa hér. Það mjög katólísk og mjög homofóbisk land. Já. Og ég get segja, ég á stóru fjölskyldu og ég fekk engan stuðning hjá þau. Svo ég var bara alene í Pólandi, ég var ekki glöð. Og það var forseti kosningar núna og alla fjölskylda mína var að kjósa svona neonazist manneskju. Nýnasískan kandidát. En þetta rosalega sorglegt. En þegar ég var að tala með fólkið sem eru í sýningu, sem eru í verkefni, þau voru líka með svona sögu eins og ég. Er þetta merkt allt sem sagt svona flótta fólk að þessu leitinu, þar að segja ekki endilega flótta fólk heldur, fólk sem kemur vill ekki lengur verið í sínu heimalandi? Já, stundum þau voru bara að flytja til Ísland og til dæmis það einn persóna sem Ugandu, hún trans og þegar hún kemst úr skápnum, hún verður bara að drepast í Ugandu. Og núna hún búin að flytja til Íslands og hún mjög glad hér og hún bara æðislegt kona sem getur bara anda núna eins og ég. En þessi fólk sem ég var að tala mest, sem ég var að tala með, þau voru ekki tengjast vel með svona fjölskyldu blóð. Já, blóðfjölskyldu eða svona. Svo við erum núna saman í fjölskyldu sem við valjum. Og það rosalega stórt stuðning til að hafa svona feeling. Til að vera ekki alene lengi. En mér finnst þessu verkefni var líka, við getum segja, eitthvað sér meðferð til að fara í burtu með trauma sem ég var í Pólandi. Móðir mín sagði ég bara brenna upp í helviti og þetta var sorglegt til að heyra þetta hjá mamma. Og núna sumir móður hjá Drag Queens eru líka búin bjóða mér að vera í fjölskyldu sem þau eru með. Og mér finnst fólk sem var að tala við mig þessu verkefni eru líka með svona tilfinningar eins og ég. Margir sem eru núna svona listafólk, þetta líka sér meðferð fyrir þau. Þau getur dansa, þau getur syngja, hafa hljóð, hafa röð. Ekki vera bara í skápnum og segja bara ég bara lítla mús sem ég queer og ég bara sita í skápnum og ég gera ekki neitt. Nei, þetta okkar. Þú lýstir í texta sem fylgir sýningunni að hvað þetta læknandi, hvað það eiginlega það sem að þú dregur út úr, þessum kjarna út úr þessum samtölum, að raunverulega allir þessir sem að þú myndar og sem eru í þessari fjölskyldu sem þú segir, þessari fjölskyldu hérna á Íslandi, þá þegar sameiginlega að finnast það hafa verið læknandi að koma fram, að vera einmitt með svona einhvern, þessi leikgleði svona. Já, við getum segja það. Þetta við erum blanda saman gleði og líka alls konar sem sorglegt fyrir okkur. En við erum saman í þessu. Ég var að fylgjast með þau í 3 ár, bæði á sviðið og líka í backstage. Og líka, núna við erum vinir, núna við erum fjölskylda. En ég svo spennt til að sýna fólkið þessu verkefni og líka til að kannski hjálpa fólk að skila hvað að vera queer. En þeir eru margir sem með mikið svona talent. Hvað þýðir talent á íslensku? Hæfileika? Já.
það alls konar fólk sem getur sína allt, en þegar ég var að tala með Íslendingar sem eru ekki svona hring, þau heyrir ekkert aldrei þetta sem í gangi á sviðinu. Nei. En þetta þannig þú ert það ekki sama sem merki á milli þess að vera hinsegin og vera á sviði, þar að segja þetta ákveðin hópur, þau sem þú ert að taka viðtöl við, eiga þau öll sameiginlegt að vera í sér í fjölskyldu, en eiga þau líka öll sameiginlegt að vera að koma fram, vera sem sagt performerar? Já, þau eru alls konar, þau eru burlesk dansarar, þau eru dragdrottningar og það líka svæði fyrir, ég get segja það svæði fyrir allt fólk sem eru kannski með svona tilfinning til að vera sparka úr society, til dæmis as workers, sem þetta ekki í lagi á Íslandi. Og það líka stór hópurinn sem að vinna í svona vinnu. En þetta ekki bara sýning til að sýna myndirnar. Við óskrum líka, það vantar meira aðstoð fyrir fólk sem vil vinna svona. Það val fyrir fólk. Við erum lífa í demokratísk landi. Svo við erum líka í smá stríð með allingi og alls konar fólk sem laga lög, til að hafa svona basic human rights. Og 3 ár áður ég var að tala með einn manneskju, ég held að þetta var Mighty Bear, og hann sagði núna við þurfum að styttjast meira transfólk. Þau vantar núna meira aðstöð, og þetta var 3 ár síðan. Og núna við sjáum hvað í gangi í jörðinu. Já. Það er virkilega aðför, sótt að transfólki náttúrulega. En þannig að þessi svona heimildavinna, eins og þú vinnur sem heimildaljósmyndari, ekki bara ljósmyndari, ekki tískuljósmyndari sem sagt, heldur heimildaljósmyndari og rannsóknarblaðamaður raunverulega. Er þetta það sem að þér finnst, ertu raunverulega að koma því framverða að þetta þessi sjó sé ekki bara svona showbusiness og skraut og eitthvað sem fólk svona tekur sem eitthvað bara trúðaskap, heldur þetta að skoða raunverulega, þú ert að sýna okkur einlega dýpri merkingun í þessari tjáningu, Einmitt, það líka ótrúlega gaman að vera í svona sjóið. Við hlæjum svo mikið, þetta bara æðislegt til að koma á föstudag eða sunnudag, laugardag kvöld til að hafa gaman. Fá smá eitthvað til að drekka og vera saman með vinir og vera glöð. Og það líka plás fyrir okkar til að sýna við gerum þetta og það rosalega skemmtilegt og það líka leið til að sýna við erum eitthvað meira við getum gera eitthvað meira en til dæmis ef dragdrottning í svona alls konar búningar það heitir dragpersona og þegar þessa persona úr make-upið og alls konar. Það öðruvísi manneskja. Stundum feimin, stundum með erfið tilfinningar. Ég var að tala með fólk sem var búlið og fór yfir rosalega erfið reynslu. Já. Þannig að þetta minnir þá bara raunverulega á þegar að verða að vinna með eins og sviðslistir og til dæmis brúðuleikus og alls konar með börnum sem hafa orðið fyrir áföllum að þá einhvern veginn ná menn einhverju fjarlægð og geta tjáð með þessari grímu eða eitthvað svoleiðis. Svo þessi sjóið ekki fyrir börn. Nei. En í hinsegin dagar
það líka námskeið fyrir börn. Drottningar eiginlega alls konar gaman ég segja þetta, svona alls konar námskeið fyrir börn til að dansa og syngja. Það til dæmis gógustar sem eru í hákarlbúning og syngja hákarllagið og það líka hula hoop námskeið sem Bobby Michel að gera. Svo við getum líka sína krakkanum, herðu, við erum allt saman hér. Það enginn til að vera feimin Það sem kannski einmitt, þetta viðurkennt, þessi svona leið líta á listina sem terapíu í tengslum við börn, en oft bara í tengslum við börn sem eru búið að stimpla sem eitthvað erfið, í staðan fyrir að líta það sem kannski þið eru að segja að þetta er gott fyrir öll börn og gott fyrir allar manneskjur bara. Þetta góð leið til þess að tjá sína reynslu og er það ekki fá þína rödd bara? Alveg rétt. Ég var að tala líka með fólk sem eru núna 21 ár. En þau var að segja líka hvað var í gangi þegar þau voru unglingar. Það var rosalega erfitt fyrir þau. Og þau fann líka stuðning í samtökin 78. Og núna þau eru lífa lífið sitt eftir svona topp aðgerð og alls konar það líka myndir fólk sem var í þessum mál. Og mér finnst það líka verkefni sem getið hjálpa fólk. En ert þú sjálf í, þú segir að þið hittist, ferð þú upp á svið? Nei, ég var að horfa með myndavélin minn og ég að nota myndavélin til að sýna fólk mikilvægt mál. Ég líka að skrifa fyrir Gay Iceland stundum, líka mikilvægt hluti sem ég vil fólk til að veita, til að lesa, til að læra og til að skila okkar. En nú nefnir þú að byrja þetta fyrir 3 árum og fundi fyrir þessu að fólk sem kom hingað til Íslands fundi fyrir miklum létti og fundi fyrir miklum svona, bara sameiningarkrafti. En hvað með ástandi núna? Finnst þér, núna voru bara mótmæli á Austurvelli og það búið að vera alls konar svona raddir sem að kannski hafa sýnt okkur að á Íslandi svolítið átök núna meira en við kannski áttum okkur á og það sem mjög mikið verið að tala niður fjölbreytileikan og tala niður bara hinseginleika og allt sem ekki í ykkur svona ákveðnu normi. Finnir þú fyrir þessari breytingu? Já, ég held að ég segja já, þegar ég búin að flytja til Íslands. Ísland svona regnbogapunktur í Evrópu. Og ég vissi það þegar ég búin að flytja hér. En núna, þegar ég bygg hér 9 ár, ég sé eitthvað líka til að vinna meira til dæmis transfólk. Og mér finnst Arna Magna Dangs sem gerði Ljósvíkingar. Hún var að gera líka rosalega stórt verkefni og vinna fyrir fólk til að skila hver trans. Og við vorum í kaffihús þegar myndaband var sýnt í RÚV. Og gamli fólk var að koma til Arna og bara segja að hún var rosalega flott. Og svo ég byrjaði að gráta. Ég sá ekkert en ég held að það engin svona fólk í Pólandi. Til að koma og klappa þú veist og segja svona við. Þannig að þótt að það sé svona, þú segir að fjölskylda þín í Pólandi hafi farið og kosið forsetaefni sem var
kendur við nýnasisma eða, já, og þótt að á Íslandi menn byrjar að vera svolítið að tjá, svona eitthvað sem mætti kalla sem fasíska raddir eða svolítið, þá finnst þér samt vera auðvitað mikill munur á og mikill von á Íslandi. En þetta í gangi líka í Frakklandi, í Pólandi og í alls konar stað í Evrópu. Ég ekki tala Bandaríkjó út af því þetta bara aðra saga sem bara sirkus. Ég skil ekki, hann bara trúður sem sem trúður. En ég finnst það mikilvægt til að gera svona sýningar og gera svona verkefni til að vera sýnilegt. En þú segir að þú notar nú orðið trúður Trump, en margir myndu nú nota orðið einmitt trúður svona búrlesk og svona, en þú segir að þú talar einhvers staðar að þetta glimmer, en þetta líka blóð, þetta fjallar þetta mjög mikil alvara þarna. Já, ég búin að nafna þessu verkefni svona og því svona undir húðin líka sorg. Sorg. Þetta nokkrar og ég held að margir fólk sem ég var að tala með voru í svo langt ferð til að vera í svona staðin sem þau Til dæmis einu manneskju, hann sagði drag bara save my life. Og því hann getur bara gleyma allt sem var í gangi heima eða í skólanum. Hann var að mála, sitja make-up og vera bara, þú veist. En ég fór að hugsa einmitt tenginguna, söguna á milli leikhúsins og hins eiginleikans og þessa leikhús. En það bara beinlínis tengsl á milli þá þess að stíga á svið og finna sína rödd og sína framkomu og sitt sjálfstraust og kannski bara lýðræðisins, má segja, ekki? Sem við kannski þurfum svolítið öll að pæla í núna. Já, ég held það. En ég held að fólk getur líka læra hjá okkur til að vera svona meira confident. Til að trúa í sig. Ég getur gera það. Ég með þetta. Já. Ég ekki alveg. Við erum saman. Og hvert segir, nú skulum við segja hlustendum og áhorfendum hvar sýningin sýningin í Nullinu sem í Bankastræti. Já, það rétt. En sýningur partur Reykjavík Fringe Festival. Okay. Sem líka fyrir fólk sem opið og vill sjá alls konar fólk frá út land. En já, svo það byrjast á morgun. Allir velkomnir til að fara í vefsíðuna og sjá programmið. Stundum sjóið það Reykjavík Fringe. Já. Býtu nú og þá hægt að ég sé það ekki alveg, jú, líklega það bara undir Visit Reykjavík, já, Fringe Festival og þá hægt að sjá einmitt staðina sem líka hægt að fara kannski á einhver sjó, eins og þú nefndir Tjarnarbíó Já, það alls konar í gangi í Tjarnarbíó, í Kjallarinn á Kiki og út allt, líka í Smakkleysu svona plata ekki plata DJ Já, okay, já, þetta bara út allt en þú hvetur alla bara sem skilgræna sig hinsegin og sem skilgræna sig ekki hinsegin og queer og ekki bara koma og
skoða og vera með. Já, og það líka veitingastöð, Bird, sem líka velkomnar stand-up artistar og það líka alls konar í gangi. Okay. Så mér finnst allir getur finna eitthvað fyrir sig í programmið. En núna opna sýningin á morgun, 3. júní, í Núllunni í Bankastræti og klukkan hvað opnun fyrir einhverja sem vilja kannski mæta? Við byrjum að opna klukkan 12 og það verður opið til 5:30. En það verður opið allan daginn frá klukkan til 7. júní. Já. Líka frá 12 til 5:30. Ok. En svo eftir það, þetta nú frá 3. til 7. júní, þá tekur myndirnar, hvað þetta marga myndir cirka sem orð með? Ég held að það cirka 170 myndirnar. Og draumið mitt til að gera myndabók með all textan sem ég með. Okay. Og mér vantar penning og það við langar að gera svona artbók. Eitthvað sem fólk getur hafa og hafa eitthvað mikilvægt í hendurnar sínar. Svo það næsti step fyrir mig til að gera myndabók og líka fara með þessu sýningu útlandi. Það fyrir mér finnst líka gaman til að sýna útlandi. Þeir eru svo margir listafólk í svona lítið landi á Íslandi, í Reykjavík. En það er draumið mitt og það planið mitt. Þannig að þér finnst þér að hafa svona pólitískt vægi eða svona samfélagslegt vægi að vera listakona, en þú skilgreinaði líka sem þú ert ljósmyndari, listakona, þú ert líka ljósmyndarannsókna blaðakona. Þú hefur unnið sem blaðakona eða hvað? Já, ég var blaðakona í Pólandi 7 ár. Ég var að vinna í sjónvarpi 7 ár. Og ég var að líka læra í háskólan til að vera ljósmyndari og blaðakona. Okay. Svo ég er líka rosalega glad. Ég getur núna að gera það líka á Íslandi núna. En ég veit, þegar ég tala á íslensku, ég gera mistök. Þú tala mjög góð íslensku. Takk fyrir. Og ég smá stressuð núna til að hafa svona allt vitalið á íslensku. Já. En ég gerði það. Það tekur smá tíma og ég hér. Ég tala á íslensku. Ég vinna með Íslendingar. Ég tala núna meira út af því ég veit allir að tala á ensku, en ég smá stolt, þú veist, til að líka nota svona tungumálið. En verkefnið sem við erum tala alltaf sína aftur plakatið. Family Portrait Exhibition. Já, og líka mikið pólitísk. Það ekki út af engu sem að menn segja skili við sína blóðfjölskyldu, sín blóðbönd og bindast sem sagt annari fjölskyldu. Það gleði í því en það líka einmitt sorg. Já, en ég óska öllum sem líka stundum í svona erfitt tíma til að finna sína fólk, til að vera saman. En ég ætla að segja, þeir eru ekki alveg. Við erum hér. Nú flott. Og líka sem þú kemur frá Pólandi, finnur þú fyrir auknum rasisma á Íslandi? Það erfitt spurning út af því ég get ekki segja í 100%. Þegar ég spotta stundum svona, fólk að segja, nei, það bara grín. Eða þegar ég var að tala ekki svo gott á íslensku, þau var bara
svona, hvað ég byrði þetta, svona reið við mig. Já. Og því þetta var eftir 1 mánuði þegar ég búin að flytja. Þetta rosalega erfitt tungmál til að læra. En já, ég get segja það. Það stundum erfitt tíma til að vera útlendingur. En þú fíla þetta allaf. Ég get segja þetta beint. Að þú vera allaf útlendingur. Fyrir mig það rætt í lagi. Ég sem ég Ég fann hér fjölskyldu, ég fann hér ást og ég hér líka til að gefa stuðning fyrir fólk sem vantar röð. Takk fyrir komuna og takk fyrir að segja okkur frá þessu magnaða verkefni. Ég hlakka til að lesa, ég var að byrja að lesa nokkra texta og þeir eru mjög snerta mann, djúpt og allar þessar sögur og þannig að það verður gaman að sjá líka fleiri myndir. Já, það líka smá búklet í sýningu. Ég selja þetta bara fyrir 500 krónur, það ekki dyrt. Þetta líka bara, þú veist, til að hafa smá penning til að gera svona bók. Já. En í svona smá búklet eru allar sögunar sem ég heyrði hjá fólk í verkefninu. Svo verður velkomin. Já, kæra þakki, það verður einmitt gaman að sjá þann bækling, skoða hann betur. Ber ég nafnið þitt rétt fram, Magdalena Lukasiak. Já, vel gert, flott hjá. Þakka fyrir ljósmynda rannsókna blaðakona og listakona. Kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu og segja okkur frá þessu verkefni, þessari rannsókninni og sýningunni sem opnar í 0 á morgun og við hvetjum bara hlustendur og áhorfendur til þess að fara á sýninguna og fara og kíkja á þetta Fringe Festival í Reykjavík núna sem að hefjast. Við ljúkum Rauðaborðinu með þessu spjalli. Ég heiti Oddný Eir og þakka þér, Magdalena, fyrir að koma og ég þakka Pétur Fjellsteð fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar og við þökkum öllum viðmælendum okkar í kvöld og náttúrulega hlustendum og áhorfendum þökkum við kærlega fyrir að vera með okkur bara og gera þetta að vettvangi og við líka biðjum auðvitað ykkur að vera duglega að segja frá að við erum í útvarpinu, það ekki allir sem vita það, 89,1. Mörgum finnst gott að hlusta á okkur í bílnum og svo erum við í sjónvarpi Símans á Rás 5 og svo erum við á YouTube og öllum helstu hlaðvarpstöðum og svo síðan okkar samstöðin.is, þar eru helstu klippur og þar má líka íta á hnapp sem heitir áskrift ef þið viljið vera svo góð að styrkja okkur, gerast áskrifendur og renna stóðum enn frekar undir þessa dagskrárgerð okkar hérna. Við erum að búa til vettvang, opinnar, gagnrýnar, samræðu. Þar við gefum sem flestum röddum tækifæri til að koma fram og líka bara styrkja sína rödd og til þess þurfum við líka að styrkja okkur og þannig að það hægt að gerast áskrifandi fyrir 2750 og gerast líka hlutaðeigandi í Alþýðufélaginu, það svona félagið sem eiginlega rekur samstöðina. Svoleiðis að þá þetta svona bara eiginlega hlutafélag svona óháðra hlustenda og áhorfenda sem eiga þessa stöð og þannig fjölmiðil. En við höfum þetta ekki meira sinni í kvöld, kæra þakkir og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.